Já, velkomin að Rauðuborðinu á 50. miðjan þorra. Klukkan var 8 og hér hefur við haft fréttir, höfum við þannig í haust og í sumar, en við höfum búin að sitja á salt vegna þess að það óljóst hvernig ríkisstjórnin ætlar að standa að stuðningi við einkarekna fjölmiðla sem að samstöðin sannarlega er. Með við það tillögu sem að Logi kynnt daginn að þá er samstöðin frá eini fjölmiðli sem að uppfyllir ekki nýja reglur. Þannig að við erum svona að leita að fjárhagslegum grundvelli. Kemur ljós hvort að við finnum nógu sterkan til þess að halda út í fréttunum. En hérna er komin fréttafólk, Laufey Líndal Ólafsdóttir og Sigurður Ómar Sigurðsson. Verið velkomin. Takk. Er þetta stór fréttadagur sem við erum að fara út úr? Já, Valdimar bæjarstjóri í Hafnarfirði er í huga frambúð til varaformanns Framsóknarflokksins. Sko, það var í vandræði með að fá fólk til þess að hafa áhuga á formannskjörinu. Þú myndi ekki reyna að selja okkur varaformannin. Nei, en þetta er bara eina... En hafið getið því hvað er erfitt að fá fólk til þess að vera spennt fyrir formannskjörinu í Framsókn? Það var alltaf erfið fæðing, það er búið lengi á leiðinni að eitthvað fólk að bjóða sig fram, þannig að það eru tvær af það. Já, einmitt, það er svona Ingi Mér finnst enginn svona spenntur fyrir þessu. Svo önnur er þingflokksformaður og hinn er varaformaður og það er saka hvor aður hafi ekki sinnt flokknum og vel eitthvað, þetta er bara eitthvað. Það hljómar ekki. Þú myndir vilja sækja svona eitthvað utanaðkomandi? Nei. Þeir gerðu það 2009. Já, sóttu Sigmund Davíð. Á Sigmund Davíð og... Á eitthvað eyðibýli í Austurlandi. Já, þannig að þeir átti kannski... Banku upp á eyðibýlinu aftur, hvað það sé eitthvað? Ég vil ekki þessu, ég er reyndar í Framsóknarflokknum. En ég ætla ekki að hafa negin áhrif að reyna að hafa áhrif í þessu formannskjöri. Nema Valdimar fara formann. Svona, heyrðu nei, hvað er það? Jú, það er náttúrulega vopnakaup Íslendinga. Já, það er stórfrétt. Milljarður, já. Það verið gerða kannanir, ekki nýlega. Það sé ekki alltaf svona 1,5 árs gamla kannanir. Viltu að Íslendingar kaupi vopn? Og mér minnir að verið 72% nei. Já. Og þetta finnst mér bara enn eitt dæmi það að stjórnmálafólk á Íslandi er að þjóna ykkur öðru heldur í þjóðinni. Já. Og bara Þorgerður mætir á fundi með einhverju öðru utanríkisráður og finnu fyrir svona að svona vera að ganga á hana, leggja eitthvað að vera með og eitthvað svona og bara til að fitta inn í hópin þá hendur hann milljarði í þetta sem að við getum náttúrulega hent milljarði í aðstoða Úkraínumenn, ekki það því en ekki með að kaupa vopn af Donald Trump. Ég veit ekki neitt sem að finnst þetta góð hugmynd, sko. Nei, samt er þetta gert. Já. Þetta er bara einhvern veginn svona ákvarðanir á ekki bara einhver einn ráð að geta tekið. Nei, mér finnst ekki. Mér finnst þið að fara að gera mikla umræði í samfélaginu. Í gær skrifaði Inga Sæland undir það, hún ætlar að styrkja íþróttastarfið 1,8 milljarð. Hvað er það að fara í kosningar eða? Já, þetta sé bara búið. Nei, það er bæði til afrekstars og líka til fargjalda fyrir félög utan á landi sem eru að sækja hingað og eitthvað svona. En það var 1,8. Það er komin 2,8 þá með opna milljarðinum, það var komin 2,8 á 2 dögum. Og milljarður eru sko 1000 milljónir. Já. Það er ekki gleyma því. Það er nú fyndið þegar þeir fóru fyrst á fund hjá Orkuveitin í bestaflokknum, Jón Gnarr og Sigurður Blöndal, ég veit ekki hvort það voru fleiri, og þá var staða hitadeilina var alveg kapút, algjörlega allt á hausnum. Og þeir sitja þarna sem að helstu stjórnendurnir er að setja svona reikna dæmi upp á töflu og þeir sitja þarna og svo enda með annað segir svona, heyrðu fyrir ekki, hvað eru mörg 0 í milljarði? Fyrsta skipti sem að ég skrifaði milljarður í frétt, það var aðalfundur SÍS, líklega 1986 eða eitthvað starfum þegar Guðjón var kominn. Já, ég veit, þetta er 88. Þá var þetta uppi Bifröst sem er núna verið mikið í fréttum. Og þá var verið að tala tapið á verslunardeild sambandsins sem með minnir að hafi verið 1,2 milljarðar. Sem var fátítt. Ég hef aldrei skrifað þetta. Já, einstæmi þá. Ég hef aldrei skrifað þetta orðið í fréttir. Og við höfum aldrei náð hvernig það var skamst af þetta. Nú voru byrjað aðeins að koma svona MA-punktur.
Og ég held að ég maður skrifa 1,2 milljarðar sem að eru svona marga milljónir, ég held að maður hafi gert það sko. Já, þurft að skýra það. Það mann er ekki utanum svona stórar upphæðir sko. Nei, það er nefnilega, þess vegna er ég að segja þetta sem 1000 milljarðar, því að fólk heldur sem þetta sé miljón og svo komið milljarður, það er sko. Já, það er svolítið með langt bíl á milli. Já, það er rosa langt. Já, þessi 3-0 sem bætast við eru stór. Já, það eru það. Það var önnur frétt sem var mjög áhugaverð, sem gengur svona þvert á. Það var að háskólaráð var að samþykkja hækka skráningargjald í háskólan upp í 100 skall. Ég man ekki betur en að það hafi verið frétt bara fyrir kannski 1,5 ári. Það sem að háskólanum var bannað að rukka meira í skráningargjald en sem að nemur kostnaðinu við að skrá, sem er bara 20 skall max sko. Það var þetta eitthvað 60.000 og þau mátti ekki rukka þetta svona mikið. Þannig ég er alltaf verið með sko hvað hefur breyst? Hvað hefur breyst? Því að þetta skiptir miklu máli að svona aðgengi að menntun og heilbrigðisþjónustu. Ég var eitthvað að skrifa inn á Facebook að ég hefði borgað 38 skall eftir að hafa farið á bráðamóttökuna í gær. Þetta er svívirðilegt. Það sem ég kynnti hér að eins og ég ætlaði að vera með Trump-tíman en ég hljóp og settist í stólinn. Og ég sé bara viðbröðin á því að sko fólk vill þetta ekki. Nei, hver vill þetta? Hvað heldur sé margt fólk sem á ekki 38 skall? Ég held að sé 20%. Það er þarna spurningin sem er áttu fyrir óvæntum útgjöldum og þá er ég miðað við svona verð á þurrkara held ég. Sem ég held er svona 80 skall í dag. Þannig að þetta er svona innan við það. Þannig að það er kannski ekki rétt að segja, en í svarið já, eigi ekki fyrir óvæntum útgjöldum, held ég sé 25%. Þannig ég leiði mér að segja að það væri svona 20% sem að ætti erfiðleikum með að mæta þetta. Heilbrigðisþjónustu, það sem að 20% þeirra sem að þurfa á hann að halda, þetta kemur bara búm, bara högg sko. Ég var alveg fram á sumar að jafna með þessu. Hugsa sko 20% af fólki. Það er nú gaman að vita því þeir náttúrulega stofna sko kröfur í heimabanka ef fólk getur ekki borgað staðnum og hvað allir mikið því innheimtist ekki. Svo þá er það bara sent í innheimtu. Já, kannski það. Ég held reyndar sko það má ekki senda inn sko í innheimtu fyrir, nei. Ekki handrukar. Það er bannað, nei. Það sem ég var að benda á í þessari færslu minni var að það er ekki svo langt síðan að hugmyndin var svo að við erum með samtryggingakerfi gennum ríkið. Þannig að við borgum öll skatta og á móti þá höfum við ókeypis heilbrigðisþjónustu, ókeypis menntaþjónustu, ókeypis vegakerfi og ýmislega svona grunnþætti. Og við höfum sækjum peningana inn, þannig við tökum mest frá þeim sem eru mest aflögufærir, minnst frá hinum. Einhvers staðar á leiðinni, nei, við tökum alltaf mikið frá þessum ríku, þannig að við erum að lækka skattana af þeim. Og hvað gerum við þá í staðinn? Getum við ekki rukka sjúklingana þegar þeir koma veikir inn á bráðamóttökuna? Það kom svona margir á því þetta sko. Var þetta ekkert lagt fyrir þjóðina hvort það vildi þetta? Ef þetta hefur lagt fyrir þjóðina þá svo, nei, við viljum hafa gamla kerfið. Eða ekki? Í viðbröðum þessari færslu þinni þá að maður sem var örugglega á Spáni frekar en Portugal. Aldrei borga krónu. Aldrei borga krónu. Nei, minna það er nú mikið kvartaði yfir NHS í Bretlandi sko. Það er ókeypis. En þegar ég bjó þar, þá borgaði ég aldrei, svo kom ég einmitt til Íslands og þá allt í einu þurfti ég alltaf að fara að borga bara fyrir að hitta heimilislækni og þetta voru mikið viðbrigði sko. Því þetta var ókeypis áður en ég flutti út. Danmörku borgar ekki, Spáni borgar ekki. Í Bretlandi borgar ekki. Af hverju við að hafa þetta? Það er bara fáránlegt. Við erum bara Bandaríkin stundum. Allavega í svona málum, sko. Við erum að nálgast það. Þá er þetta orðið... Það er ekki fyrir alla. Það var einn sem skrifaði á færslulega mína. Það sem er ókeypis að fólk sækir í það bara og byrjar að hamstra. Já, þannig að maður fyrir að fara til. Og við varum öll í gifsi bara að við varum ókeypis. Bara ég fekk þetta ókeypis. Og ég er á blóðþynningalyfjum og ég fekk alveg bara heila pakka sko á blóðþynningalyfjum. Það sem fólk geta eftir í hug sko. En Davíð Oddsson sagði þetta þegar hann var spurður út í biðröð fyrir utan mæðrastýrsnefndi fyrir inn í jólin. Já, því að það er svo gaman að hanga þar líka sko. Já, hann sagði það sko. Það sem er ókeypis, þar myndast biðröð. Þetta er svona, ég veit ekki akkur hann erum við að taka dæmi þar sem að þið voru að tala um vopnin á þann.
þetta með gjaldtökunni í heilbrigðisþjónustu, þjónum var aldrei spurð af þessu og það vissu allir hún vildi þetta ekki. Samt þetta bara þjösnast einhvern veginn í gegn, hægt og bítandi. Þangað til það verður normalíserað og menn bara fara að halda þetta sem skynsalegt. Og þetta bara ekki skynsalegt. Sama held ég að gera þessi með vopnin, að bara byrja að kaupa vopn, könnun, bara 72% bara alls ekki, bara 5% með þessu. Haldið áfram, og bara svo smátt og smátt, þá bara venjust við erum bara svo froskandir. Vopn ekki, við höfum við hætta því núna. Og það svolítið sem að tengist svo kannski í svona hnígnum bandarísks samfélags, að þegar þú þjösnar í gegn einhverjum ákvörðunum og þær verða, að þá erfið að snúa ofan á því. Þannig að sko sigurinn að komast í valda, tróða ykkur í gegn, og það bara erfitt að vinda ofan í því eftir það. Já, mitt. Þetta svona krakkar. Já. Þetta samfélag okkar. Já, mitt. Við ætlum að vera með ýmislegt efni hérna í þættinum. Björn Þorláks, hann ætlar að hitta Guðmund Andra Tórsson hérna í lok þáttarins að tala íslenskuna. Við höfum verið með svona þráð í því og Björn hefur hitt svona mæta menn og rætt í rólugu spjalli stöðu íslenskunar. Var með Þórunn Eldjárn og var viðtal sem vakti mikla athygli. Og þeir ætla að tala við Guðmund Andra sem nú... Það kemur ekki tómum kórna þar. Nei, hann náttúrulega rithöfundur og skáld, allir maður myndi segja það. Hann var ekki á ljóðabók síðast. Já. Og svo náttúrulega semur hann tónlist og syngur, hann söngvari. Hann líka pislahöfundur. Einn af svona mikil virkustu pislahöfundunum svona á síður árum, það ekki? Já. Hann skrifaði oft í blöð sem ég var með í kannan dag. Já. Það voru gaman að hlusta á þá tvo að tala íslenskunar. Þú ætlar að tala strandminjar? Já, það hérna skemmtilegt mál. Nei, það ekki skemmtilegt mál. Tilefni hérna bara hvarf Reynisfjöru. Já. Sem bara fór í sjóinn. Og Eyþór Eðvarsson heiti maður sem einstaklega áhugasamur verndun strandminja. Hvað ætlar það ekki? Ætlar það að fara út í sjóinn og sækja Reynisfjöru aftur? Nei, vernda það eitthvað þessu. Já, því að þetta náttúrulega mjög sérstakur atvinnuháttur sem var þannig þegar bátar bara komu upp í varir og settir upp og þarna var oft erfitt og menn druknuðu þarna bara báttu koldi í lendingunni og svona þetta kunni ekki að synda en hann sagði einu sinni við mig, ég ætti að byrja að fara og skoða Gufuskólavör af því að það nú verið 10 vetrarvertíðir hérna í Breiðafirði og ég fór að skoða og mér finnst þetta alveg mjög merkilegt það sem eftir að þessu mjög merkilegt, maður sér söguna svolítið og núna þetta þá bara alveg klárt mál að við séum að við erum að missa þessari minjar, ég veit ekki hvernig við hefum átt að bjarga þeim eitthvað, ég veit það ekki. Reynisfjöru, það ekki við hefum ekki náð að bjarga Reynisfjöru, það er rosa helja rafn sem það var ekki það eru náttúrulega svona fyrir það sem að þeirra vorum á árabátum að þá var þetta oft mjög svona utarlega en svo þegar vélbátandi koma þá færist þetta innar við fjörðin oft þetta minjar sem eru raunverulega fjarri það sem að byggðin í dag, eða ekki? Núna? Jú, það hérna það bara eins og til Gufuskólavör sem svolítið fjarri sjávarplássunum sem innar á nesinu en svo hann líka hann súfirðingur og þeir eru búin að gera svona skála, landnámsskála, svona víkingaskála og hann hérna... Súanda? Á Súanda? Eða Súðavík? Nei, Súanda. Súanda? Já. Og meira þeir eru búin að taka þeir eru með skála og þeir eru búin að gera það langeldur inn í honum og þeir hann vígði hann í fyrra og þá komu þau hjónin hérna, Sigurður Pétursson og Ólína Þorvarðardóttir og þeir settu svona við eldinn þá þetta er alveg frábært horfðu öll í eldinn og Ólína fór að kveða og Sigurður Pétursson sagði söguna af þessu. Bæði frábært sagnafólk, Ólína og Sigurður. Já. En svo það þetta að þetta mjög merkilegt mál í sjálfsög. Við eigum mjög mikið af fornminjum en þarna hefur við svona dregið fæturnar svolítið. Við hefum
ekki staðið okkur nógu vel til að vernda þessa atvinnusögu okkar. Herðu, ég ætla að fá hérna Unni Ösp Stefánsdóttur sem að leika Sölku uppi í Borgarfirði í Landnámssetrinu á Söguloftinu og mann hennar, Björn Thors, sem leikstýrinni. Þetta langar mér mikið að sjá, ég ætla að fara þarna. Já, ég ætla að tala við Sölku og þessa uppfærslu og einleiki og frásanarleikhús og kannski svona hjón sem eru að vinna saman og þetta, ég býst við að þetta verður bara mjög skemmtilegt samtal. Er ekki þriðja eða fjóruða stykki sem þessi er uppsæð? Þriðja þau voru með Saknaðar ilm, þar sem að hún lék og hann leikstýri upp úr bókum Elsabetar og svo Vert Úlfur sem hann lék sem að var ég hef bara sýnt alveg allt þetta hefur verið sýnt ótrúlega oft sko, bara gekk að bara Vert Úlfur gekk ekki bara í 1,5 ár eða eitthvað. Já, ég held að. Margir séð það og ég kíkti á miðasöluna að það eru sýningar á Sölku sko langt fram á vor, mikið uppselt. En ef þú ætlar að fara þá ættir að ég er að bara djúkur. Hún kom hérna Auður Jóns sem er barnabarnalæknis og fór með son sinn á þetta. Ég fór með dóttur mína. Þannig ég eiginlega hvet fólk til þess að fara með svona unglinginn á þetta líka. Það er bara líka skemmtilega svona leiðinni heim. Að fá svona kynslóða spjall út úr þessu. Því að þetta er mjög, hvað segir maður, svona ágengt leikrit. Þetta á svo mikið erindi í dag. Það er eiginlega ótrúlegt að rennur upp fyrir manni. Hvað þetta er ferskt og hvað Laxness, hvernig hann er að fjalla þetta. Þetta er eiginlega nútímalegri heldur en að er verið að fjalla þessi mál í dag. Því hann fer alveg inn í sál þess sem að veit en gerir ekki, þess sem að fremur ódæðið og þess sem að verður fyrir því. Bara stórkostlegt sálræn greining sem er þarna í gangi. Ég er búin að láta að er 25 ára gamall í fjölskyldinni sem að ég er búin að gera að Laxness aðdáanda og hann er ég vil bjóða honum með að hann byrjaði á sjálfstæði fólki og svo er hann í Sölkuvorku núna. Þetta er góðan tíma að keyra upp í Borgarfjörð og það er svo rosalega langt síðan ég las þessa bók Nei, og maður ávist að lesa hana á ýmsum aldurskeiði hún er allt önnur bók þegar maður lesa hana sem táningur eða þegar maður lesa hana sem rumt gamalminni Herðu, reynsluboltarnir Já, ég ætla að fá til mín Ernu Bjarnadóttir fyrrum varaþingmann Miðflokksins Þorsteinn Sæmundsson sem er nú fyrrum þingmaður og núna varaþingmaður. Það gefur þetta stundum inn á þing. Já. Og svo Guðmundur Þórn Ragnarsson sem er fyrir formaður VFM við störfum alvegnumanna. Og Guðmundur er mjög áhersamur lífeyrissjóði og Nei, ekki að hlæja því. Ég er bara, þetta rétt úr fætinum bara að læknisráði. Ég var ekki að hlæja sko. Við munum örugglega ræða þessa vísitölutengingu, launatengingu, ellilauna og tengingu eftirlauna og örorkulífeyris við laun. Já, ég er alveg viss að þetta fólk hefur mikið það að segja. Já, það er ekki fólk bara mikið allt að segja. Þetta er fólk sem að verður ekkert orðlust. Nei, þetta er það sem kallar að vera skoðanaríkur, er það til sem hugtak? Já, það er bara... Það var engar skoðanaríkur maður. Já, það er mjög gott. Það er uppáhaldsfólkið okkar Við þurfum á þeim að halda Já. Skoðanaríkar. Við þrýmumst ekki án svoleiðis fólks. Ég veit ekki hvort að Ólafur Þór Harðarson er skoðanaríkur en hún finnst gaman að segja frá. Já. Hann þarf að koma til Björns Þorláks eftir að tala einmitt Framsóknarflokkinn. Kannski finnur hann spennuna í þessu sem við erum eitthvað neginn alltaf að dæsa yfir. Já, ég veit hana. Nefna þetta með Valdimar. Skúpuðu því. Þannig að það kemur á eftir yfirferði við það. Þetta er náttúrulega sumuleyti skrítið að þetta skuli ekki vera meiri umræð þetta. Já. Því að Framsóknarflokkurinn er náttúrulega 100 ára gamall. Rúmlega það. Þarna inni er eitthvað sem eins og nýtt samvinnuhugsjón sem á nýfrjálsíutímanum þá var náttúrulega
nenni fólki ekki að hlusta á en samt sko stórmerkileg sko. Þetta hreyfing sem byggði upp náttúrulega Bifröst sem í fréttunum núna og það var þannig að við þurfum að hafa okkar eigin skóla þess að við getum ekki tekið fólk út úr verslunarskólanum sem læri bara kapitalíska viðskiptahætti. Við verðum að búa til eitthvað sérstaka nám fyrir þá sem til þess að reka sko samvinnuhreyfingu. Þannig að þau byggu til sín eigin skóla og þeir voru náttúrulega með kaupfélag út um allt. Þeir voru stóri aðilar í því að byggja upp sjávarútveg á Íslandi. Enga fjármagn var sáralítið í sjávarútvegi. Það var bara allir ríki og Einar ríki og Einar Guðfinnsson og einstaka kallar. Langmest voru þetta bæjarútgerðir og samvinnuútgerðir sem var byggður rifu Ísland upp. Og alls konar hluti sem að tengjast sko svo Framsóknarflokksins. Og suminleitt eitthvað skrítið við það. Kannski við erum að taka þetta til okkar að við höfum ekki náð að fjalla betur þetta. Að auðvitað eigum við að nýta tækifærið og ræða svolítið sko til dæmis bara þurfum við á Framsóknarflokknum að halda kannski. Stundum er það sagt. Flokkar eru bara tæki. Við höfum að henda þeim sko, þetta er sama nafn en ekki sami flokkur. Það er til dæmis Steingrímur Hermannsson var svona stjórnmálafóringi og fólk var virðingu fyrir honum. Mikill áhrifamaður í 10 ár, Óli Jó þar á undan. Já. Og þannig að þetta er mjög breytt allt saman. Þetta er mikil ábyrgð að leiða. Hann verður sko, flokkurinn verður ef hann yfir 110 ára næsta ári sko. Það er ekki allt, þú veist, að vera gamalt. Það er til að bíla Esperantofélag á Íslandi. En það er þótt þessi gamalt, það var ekki svona burðarstólpi í samfélaginu. Nei, ég er að tala það. Eða mýr? Á öllum þessum 110 árum þá hafa þetta verið, og það er kannski ekki bara nógu öflugir, sko, forsvarsmenn fyrir flokki núna, þó þeir hafi verið að þegar við vorum að skrifa pólitíkinni í daglega, sko. Svo er þetta kannski að ef flokkar eru bara verkværi, þú ert búin að vera hníf í eina öld, alltaf að brýnan, hann er orðin bara einhver nál, það er ekkert eftir að þessu. Þá setur við nýtt egg á, nota skaftið. Þetta er eins og hamarinn að safa. Akkur, Framsókn er svolítið þannig. Við hefum að tala við frambjóðunar og spyrja hvor er skaftið og hvor er egginn. Þetta er það sem við ætlum að bjóða upp á kvöld. Ekki annað. Nei, þetta er fínt. Já, þetta er glæsilegt. Ég held þessi bara fínt þáttur framöndur. Best að fara að vinda okkur í þetta bara. Já. Takk ykkur fyrir að staldra hérna við með mér. Og Pétri Fjellsteinn fyrir að taka upp og þú tókst nú uppslattað í dag. Já. Þú ert beggja veginn myndavennar. Ég er búin að horfa á öll þessi viðtöl og geta staðfest að þetta er mjög góðu þáttur. Já. Laufey getur nefnilega verið báðum megin við myndavennina. Já. Ekki samtímis ekki samtímis sko. Nei, það er fínt maður. Við ætlum að slöpin hérna auglýsingum en áður en að við hleypum auglýsingum að þá ætla ég að minna á allt sem við sjáum hér og heyrið í samstöðuna er í boði áskrifenda. Það er sá hluti áhorfenda og áhorfenda sem hafa telja samstöðu skipti máli í íslensku samfélagi og leggja til hennar áskriftagjald. Þú getur gert það sama ef þú vilt. Þá getur ferðið inn á samstöðun.is, það er knappur sem ástendur áskrift. Það getur skráðið fyrir grunnáskriftir sem er 2.750 krónur. Máttborgum er vilt og þeir sem er kjósi getur látið áskriftina að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið en þeir mynd Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Við ætlum að skjóta hérna inn smá auglýsingum og svo ætlar Ólafur Þ. Harðarsson að æsa okkur upp fyrir formannskjöri í Framsóknar sem verður á laugardaginn. Það geta allir sýnt góðvild öllum og það ekki bara geta heldur á fólk að sýna öllum og öllu góðvild og það er engin vandi sko. Ég heiti Edda Björgvinsdóttir og ég trú á góðvild. Vantaði nýja flík, komdu í skemmtilegasta fatamarkaðin í borginni í Bólholti 6, fatamarkaður Vorsturnunar, opinn frá 1 til 4, laugardaga og sunnudaga. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Þú ert að hlusta á samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Við erum í útvarpinu á FM 89
101. Já, það slagur framöndan helgina í pólitíkinni, formannsslagur í Framsóknarflokknum. Nokkuð liðið, síðan urðu tíðindi á þeirri vígstöð. Sigurður Ingi Jóhannsson tók við formannsembætti eftir að, flokkurinn bylti Sigmundi Davíð sem formanni. Það var árið 2016. Hann var kjörinn í október það ár, nýr formaður á flokksþingi eftir hneyksli Sigmundar Davíðs sem var þar ósannindi Vindris, Álandsskjól, Panamaskjól. Sigurður Ingi hlaut þá 52% atkvæða. Nei, fyrirgefðu, hann hlaut 52,6% atkvæða. Sigmundur var með 46,8%, þannig að það var naumt frekar á milli þeirra. Og Lilja Dögg Alfreðsdóttir fekk 3 atkvæði í kjörinu. Hinn sama Lilja Dögg og nú vill verða formaður og keppir þar við Ingibjörgu Ísaksen. Ég ætla að það ekkert mjög langt síðan Sigurður Ingi tilkynnti að hann ætlaði að hætta, með minna að það veri í október í fyrra, og margir bíða spenntir eftir því hvor þeirra, ef þær verða bara 2 í kjöri, sem það sennilega verður, muni bera sigur í bítum. Framsóknarflokkurinn eiginlega í útrýmingarhættu samkvæmt þeim könnunum sem við höfum fylgja hans á landsvísu, og margir sem ég hef talað við inn í Framsóknarflokknum segja að nýr formaður fái bara það verkefni að blása lífi í þessa stórmerku stofnun sem hefur verið gríðar valdamikil, eins og enginn veit betur en Ólafur Þ. Harðarson, prófessor. Vertu velkomin til okkar. Takk. Hvor þeirra heldur að vinni? Ég held að ég hef engar upplýsingar sem geta neitt hjálpa mér til að spá fyrir það. Ég hef ekki svona innanbúður upplýsingar þaðan, hins vegar þá bendir ýmislegt til þess að þetta geti orðið nokkuð harður slagur. Það hafi verið einhverja fréttir það, eins og yfirleitt alltaf þegar kosið á flokksþingi eða landsfundi, að í einstökum aðildarfélögum séu armarnir að svona raða sínu fólki inn í sem fulltrúum á flokksþingi, en skilja úti einhverja sem að styðja hinn frambjóðandi en hafa verið virkir í félögunum. En þetta ekkert nýtt. Þetta hefur verið svona, ég held í rauninni kannski að ég sá í einhverju blaði í dag að einhver var að segja að línurnar eða fylkingar væru ekki jafn skýrar eins og stundum áður. Ég veit það líka. Og ég veit svo sem ekkert það, en ég gæti vel trúa því að við séum kannski með 3 hópa, og ég veit ekki hvað þeir eru stórir. Einn bara þá svona harðir stuðningsmenn Lilju, og maður veit að það hafi ýmsir verið að gefa stuðning við hana, og mjög lengi hefur Guðni Ágústsson talað fyrir því að hún verði næsti formaður Framsóknarflokksins. Svo eru líka harðir stuðningsmenn Ingibjargar, og þeir hafa líka verið að skrifa. En síðan það sem gæti kannski ráðið úrslitum þá 3. hópurinn, og það hópur sem að kæmi mér ekki óvart að það sé hópur sem að fyrst og fremst að hugsa. Núna Framsóknarflokkurinn í mestu kreppu sem að hann hefur verið nokkuð tíman í 110 ára sögu sinni, og þeir spurji einfallega hvor þessara 2 kandidata líklegri til að geta rétt Framsóknarflokkin við. En eins og ég segi, ég veit ekki hvað þessir hópar eru stórir. Ég veit ekki hver svörin í þessum 3. hóp, hvort þeir séu líklegri til þess að veðja á Lilju eða Ingibjörgu. Þannig að þetta bara í augnablikinu ákaflega spennandi. Já, mjög spennandi. Og engan veginn augljóst finnst mér ég greina innan og Framsóknarflokknum hvernig þetta fer. Ég held að það sé mat þeirra sem muni greiða atkvæði. Þetta getur orðið mjög jafnt. Já. Það eru svona, Vísir í dag með svona smáumfjöllunum þetta tala væringar og deilur og ungliðarhreyfingar blandast þar inn í og flokksfélög og eitthvað svona. En það allt mjög hefðbundið. Já, það allt mjög hefðbundið. Ég heyrði til marks hitan í málinu að Lilja hefði áætlað, og sennilega hefur sá fundur farið fram, þótt ég viti það ekki alveg, eitthvað svona hún með kynningu fyrir norðan
í kjördæmi Ingibjargar og kampavín og eitthvað og það hafi þótt algjör óhæfa að hún væri að nálgast heima höfn og heima víi hins frambjóðandans bara til marks hitann en þau hafa haldið þessu nokkuð vel hjá sér, við höfum ekki verið stundum nú svona ef það eru spenna og slagur sko, þá í sumum flokkum, ég nefni engin nöfn, þá fer nú einhvern veginn allt upp á yfirborðið en þau kunna það nú að halda þessu svolítið svona. Já, rannsóknarmennirnir yfirleitt og það sem ég hef nú séð dálítið af svona samræðum þeirra Lilju og Ingibjargar og það hefur allt verið á mjög kurteislegum og málefnalegum nótum. Sannarlega. Þannig að óupplýsandi sko. En hins vegar þá má kannski nefna að ég held að mér sýnist þetta verða sá formaður sem nú verður kosin verði 17. formaðurinn, frekar en 18. í 110 ára sögu Framsóknarflokksins. Og þetta verður í fyrsta skipti sem að kona verður kjörin formaður flokksins. Það ein kona sem að hefur gegnt formannsembættinu áður, það hún Valgerður Sverrisdóttir. Það gerðist þegar flokkurinn var í mikilli krísu eftir sveitarstjórnarkosningarnar 2006 og alþingiskosningarnar 2007. Þá voru það gerðist það eftir sveitarstjórnarkosningarnar 2006 að Framsóknarflokkurinn fór mjög illa út úr þeim og í kjölfarið sagði Halldór Ásgrímsson sem að hafði þá verið sem sé í ríkisstjórn frá 1995 með Sjálfstæðisflokknum að þá sagði Halldór af sér formennskunni og þá tók Jón Sigurðsson sem var nú oft kenndur við Bifuröst sem var ekki á þingi, þá tók hann við formennskunni en hann var ekki nema í 1 ár því að í alþingiskosningunum 2007 þá náði Jón ekki inn á þing og sagði af sér formennskunni. Þá tók Guðni Ágústsson við og hann hélst í starfinu í 18 mánuði og ég var að kíkja á það aðeins áðan og Guðni sagði á þeim tíma að það þyrfti að byggja upp Framsóknarflokkinn frá þessum skelfilegu úrslitum 2006 og 2007. Hann hefði verið tilbúin í það verkefni en það hefði ekki verið einhugur inn í flokknum þær áherslur og stefnur sem að Guðni vildi leggja megin áherslu á. Þannig að 2008 þá sagði Guðni af sér ekki bara formennsku í Framsóknarflokknum heldur líka sagðan af sér þingmennsku. Þá gerist það að varaformaðurinn sem var Valgerður Sverrisdóttir, hún tekur við sem formaður og hún situr áfram til 2009 þegar að næst kemur flokksþing. Þá gefur Valgerður ekki kost á sér sem formaður og þá voru 3 í framboði og á sögulegu flokksþingi þar sem að Sigmundur Davíð var kosinn formaður. Fyrst Höskuldur Þórhallsson. Sigmundur var nú bara búin að vera í flokknum held ég í hálfan mánuð, eitthvað svoleiðis sko. En það var svo upp að koma á því flokksþingi að fyrst var tilkynnt að Höskuldur Akureyringur þingmaður hefði unnið en svo töldu þeir betur og þá kom í ljós að það var Sigmundur sem að hafði betur og hann verður síðan formaður alveg til 2016 þegar að hann felldur á flokksþingi eins og þú nefndir áðan. Já, og sko arfleifð Sigurðar Inga hún sem hefur staðið þá frá 2016 núna til 2026, 10 ára saga. Hvernig mun sagan minnast hans sem leiðtoga? Heldur að það sé hætt við því að við munum horfa til hans sem mannsinn sem klúðraði fylgi flokksins niður í bara öreindir? Já, það er hætta á því, sérstaklega ef að framhaldið verður í þá áttina að Framsóknarflokkurinn þurrkir úr þingi. Ég held að það sé að vísu frekar ólíklegt að það gerist, en eftir breytingarnar sem hafa orðið á flokkakerfinu þá maður nú ekki lengur öruggur með neitt af fjórflokkunum.
Vinstri græn náttúrulega dutt út af þingi 24, ég hafði ekki átt von á því. Nei. Vinstri sósíalistar höfðu þá verið á þinginu átt sem sé þingmenn alveg frá 1937. Samfylkingin var nálægt því að detta út af þingi 2016, fékk milli 5 og 6%. Og núna er Framsókn að mælast með svona, flokkurinn fékk tæpa 8% 24 en hefur verið að mælast með venjulega svona 5, 6, 7 og í einhverjum könnunum farið niður fyrir 5. Þannig að það gæti auðvitað verið að ef þróunin yrði súðan dikt út á þingi að þá fengi Sigurður Ingi þessi eftirmæli. En ég held nú að það sé ekki mjög sanngjarnt eftirmæli. Sigurður Ingi tekur við flokknum eftir að Framsóknarmenn höfðu sett Sigmund Davíð af, bæði fyrst sem forsætisráðherra út af Panamaskjölunum og síðan fer Sigurður Ingi í framboð gegn honum á flokksþingi og fellir hann eins og þú nefndir áðan og þá voru nú reyndar líka fylkingarnar að kvarta yfir því hvernig hin fylkingin hefði smalað. Síðan gerist það náttúrulega í framhaldinu að Sigmundur Davíð einfallega stofnar miðflokkin. Þannig að fyrstu kosningarnar sem að Sigurður Ingi fer í sem formaður eru 2017 og þá fær flokkurinn frekar slæma útreið ef ég man rétt 11, eitthvað í kringum 11%. En hinn nýji flokkur Sigmundar miðflokkurinn hann fær rétt 12%. Hins vegar þá gerist það í kosningunum 2021 að Framsóknarflokkurinn vinnur góðan sigur. Ekki bara best að kjósa Framsókn? Já, góðan sigur á seinni tíma mælikvarða með 17% ríflega, sem reyndar miklu minna heldur en flokkurinn hafði lengst að verið með í sögu sinni. En eftir að flokkarnir urðu svona margir og flestir eða margir flokkar minnkuðu að þá þótti bara 17% árið 2021 mjög góður árangur. Hann í Sigurður Ingi náttúrulega líka í sinni formannstíð, hann sem sé forsætisráðherra í skamman tíma. Hann þá einn af 7 forsætisráðherrum sem að Framsóknarflokkurinn hefur átt á þessum 110 árum. En hann náttúrulega mjög stutt forsætisráðherra. Síðan hins vegar heldur hann Framsóknarflokknum í ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur og svo Bjarna Benediktsson alveg frá 2017 til 2024 og það gildir nú sérstaklega kannski ekki síst bæði Sjálfstæðisflokkin og Framsóknarflokkin, þessa gömlu valdaflokka sem að eru vanir því að vera í ríkisstjórn, að þeirra flokksmenn, þeir leggja mjög mikið upp úr því að flokkurinn sé í ríkisstjórn. Þeir eru mjög stjórnsæknir eins og stundum sagt. Þannig að út frá því að halda flokknum í ríkisstjórn, þá getur Sigurður Ingi bara og Framsóknarmennirnir bara ágætlega við unnað. Hins vegar náttúrulega var þetta mikið áfall kosningarnar 24, síðustu kosningar, þegar að flokkurinn, þá undir forystu Sigurður Inga, fær í fyrsta skipti undir 10% atkvæða. Hann hafði í nokkur skipti á árunum eftir, á þessari öld verið með svona 10, 11, 12 en þetta í fyrsta skipti sem hann fer niður fyrir 10 og það reyndar hins vegar rétt að hafa í huga breytingar á flokkakerfinu. Það var nú þannig mjög lengi hér á síðustu öld að samanlagt voru þessi 2 gömlu aðal valdaflokkar landsins, Sjálfstæðisflokkurinn og Framsókn, samanlagt með kannski svona 2/3 atkvæðana. 2024 voru þeir rétt að komast rétt yfir 4 atkvæðina. Það náttúrulega allt önnur staða heldur en við hafðum áður
og það maður á náttúrulega ekki verið með sleggjudóma einstakar stjórnmálamenn sko, en ég myndi nú halda að sko svona Tíðar Sigurðar Ingar sem formanns, hann verði nú ekki kannski talin með allra öflugustu formönnum Framsóknarflokksins, en að hann hafi verið seigur formaður og í raunin á margan hátt staðið sig vel bæði sem formaður og ráðherra, þó að hann hins vegar endaði náttúrulega með því 24 að kjósendur voru gjörsamlega uppgefnir á þeirri ríkisstjórn og honum og Sjálfstæðisflokknum og Vinstri grænum, öllum stjórnarflokkunum var grimmilega refsað í þeim kostingum. Þeim var álíka grimmilega refsað eins og Jóhannustjórninni eða flokkunum þar að segja Vinstri grænum og Samfylkingunni hafði verið refsað í kosningunum 2013. Já, og manni líður stundum þegar maður ræðir við stuðningsmenn þessara 3 flokka sem voru í ríkisstjórn Katrínar og sem Bjarni endar svo með að sko allir flokkarnir hafi einhvern veginn tapað. Ég hef kallað þetta í mínum eigin huga bara limbóstjórnin vegna þess að það er eins og að enginn hafi náð því fram sem hann vildi og fór mjög mikil tími í, ég var að segja ekki neitt. Já, það er þetta bara nánast sko sjálfgefið. Já. Að ef að þú myndar ríkisstjórn þar sem inn í stjórninni eru flokkar sem eru eiginlega ekki sammála neitt. Nei. Eins og átti við Vinstri græn og Sjálfstæðisflokkin sérstaklega. Að þegar að þeir mynda ríkisstjórn, það er náttúrulega mjög óvenjulegt að þannig flokkar myndi ríkisstjórn. Bæði hér á landi, það gerðist að vísu í nýsköpunarstjórninni 44 til 47, en það var algjör undantekning. Hér í nágrannalöndunum gerist þetta mjög sjaldan að flokkar sem að eru, eða nánast aldrei, að flokkar sem eru svona langt hvor frá öðrum, segjum bara að hinn klassíski hægri flokkur og vinstri sósíalistaflokkurinn, að þeir nái saman í ríkisstjórn. Það er eiginlega fáhert. Megin reglan við stjórnarmyndanir í Vestur-Evrópu, í fjölflokkakerfunum þar, er að flokkar sem eru tiltölulega sammála á minnstakosti einhverri vít stjórnmálana mynda saman ríkisstjórn. Þetta var hins vegar ákaflega sundurleit ríkisstjórn hugmyndafræðilega. Hún var réttlætt á sínu tíma með því að það þyrfti að auka stöðugleika í íslenskum stjórnmálum. Það má segja að henni hafi tekist það, henni tókst að sitja í 7 ár og í rauninni þá, hún er líka eina ríkisstjórnin eftir hrun sem að tókst að vera endurkjörin í kosningum. Það var 2021 þegar að Framsókn vann þennan fína sigur. En við höfum nú farið rækilega í gegnum það í bókinni Lognmolla í Ólgusjó kosningarnum 21 meðal annars sem byggir á íslensku kosningarannsókninni og þar færum við nú eiginlega, mér finnst afar sannfærandi rök fyrir því að megin ástæðan fyrir því að fyrri stjórn Katrínar hélt velli 21, ein stjórna eftir hrun var fyrst og fremst COVID. Og COVID hafði líka þau áhrif á stjórnina á fyrra tímabilinu að þessi mikli hugmyndafræðilegi ágreiningur milli, sérstaklega Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins, hann kom eiginlega ekkert fram vegna þess að eina verkefnið sem að verið var að sinna var baráttan við COVID. Deilumálin voru bara, þau komu ekki fram. Og við sáum það líka með í kosningarannsókninni að eftir kosningar þá fékk þessi fyrri ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur betri eftirmæli, það voru fleiri sem voru ánægðir með hana heldur en nokkur önnur stjórn eftir hrun. Og þegar við spurðum sérstaklega hvernig hún hefði staðið sig í baráttunni gegn COVID, að þá voru tölurnar komnar upp í einhver 80-90% sem voru ánægðir. Þannig að það var gríðarleg ánægja. En ertu núna að koma En hins vegar það sem gerist eftir kosningarnir 21, þegar COVID er farið og það eru efnahagsvandræði og þá náttúrulega bullar aftur upp hinn hugmyndafræðilegi ágreiningur
sko, ég orðaði þetta einhvern tímann þannig, sko, að eftir 21, sko, þá fórum við aftur inn í pólitík eins og hún venjulega. Já. Og í pólitík eins og hún venjulega eru vinstri sósíalistar og helsti hægri flokkurinn, þeir eru ekki samskipa það sem þeir vilja gera. Nei, og hvað fannst landsmönnum eftir 24? Þá allt önnur einkunn sem það er aldeilis önnur einkunn að því leitun ef við skoðum hvernig kjósendur gáfu stjórnunum eftir hrun einkunn, þá sem sé var þá kom fyrri stjórn Katrínar Jakobsdóttur best út, en seinni stjórn Katrínar og svo Bjarnaði restina, hún kom verr út heldur nokkur önnur ríkisstjórn á þessu tímabili. Hún kom til dæmis miklu verr út heldur en ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur 2013, þó að aftur á móti tapið hjá Jóhönnu stjórninni hafi verið álíka mikið og hjá í prósentum talið eins og hjá stjórnarflokkunum 2024. Já, og í þessu samhengi hvarflar þá hugurinn til þess og hvort Sigurður Ingi mun ekki alveg njóta þess að þóttan héldi flokknum í ríkisstjórn, þá er þessi síðasta stjórn sem hann situr í alveg fádæma óvinnsæl og svona kannski vandséð að nokkur hafi grætt á að vera í þeirri ríkisstjórn. Já, það eru margir sem að telja að það hafi nú verið misráðið af þessum flokkum að halda stjórnarsamstarfinu áfram 2021, en það er auðvelt að vera vitur eftir á og það má líka segja að 2021 að það er svolítið önugt þegar að þú ert fyrsta ríkisstjórnin í 10-15 ár sem að fær endurnýjað umboð frá kjósendum að segja, heyrðu, já við fengum endurnýjað umboð frá kjósendum en við ætlum samt ekki að halda áfram. Þannig að þetta er ekkert einfalt. Nei, en eftir á að hyggja hefðu auðvitað ekki átt að halda þessu ríkisstjórn. En heldur þess ekki líklegt að þessi tilraunamennska muni kenna leiðtogum samtímans og framtíðarinnar að menn muni læra á þessari reynslu? Það er ekkert mjög líklegt að við teflum fram andstæðum pólum í ríkisstjórnir næstu ára, er það? Mér finnst það mjög ólíklegt að minnsta kosti á næstunni, sko. Við höfum náttúrulega í íslenskri pólitík ekki blokkir eins og við höfum í Skandinavíu, rauða blokk og bláa blokk, en hins vegar, sko, þá eru samt, sjáum við alveg að vinstri hægrist afstaða flokkana, hún hefur áhrif á stjórnarmyndanir. Já. Og til að mynda í augnablikinu er mjög ólíklegt að, ég meina það, maður sér ekki, sko, ef að vinstri græn Píratar eða sósíalistaflokkurinn kæmust inn á þing, að við virkar algjörlega fráleitt að þeir færi í stjórn með Sjálfstæðisflokknum eða með Miðflokknum. Í augnablikinu held ég að það væri afskaplega ólíklegt að Samfylkingin gæti hugsa sér alls ekki að vinna með Miðflokknum og sennilega ekki Sjálfstæðisflokknum heldur. Þannig að svona rosalega breið stjórn held ég að sé mjög ólíkleg. Það er hins vegar áhugavert að í Danmörku þá er núverandi ríkisstjórn, þar sem venjulega er annarkvort rauð eða blá stjórn, er núna svona stjórn yfir miðjuna, þar sem kratarnir eru með tveimur flokkum sem eru svona við miðjuna eða hægra með miðjuna, Venstri og Moderatana, flokk Lars Løkke, að þeir eru núna í ríkisstjórn og þeir hafa reyndar, allir þessir stjórnarflokkar hafa tapað mjög miklu fylgi í skoðanakönnunum. Løkke og Mette, þar að segja kratarnir og Moderatarnir hafa vísu fengið svolítið comeback núna allra síðustu dagana og það er fyrst og fremst út af því að margir Danir telja að Mette Frederiksen og Lars Løkke hafi staðið sér vel í rifrildinu við Trump og Bandaríkjamenn. Trump til hjálpar. Trump kemur þeim til hjálpar eins og hann hefur hjálpað mörgum miðju og vinstri flokkum í veröldinni á þessu síðara valdaskeiði sínu. Hérna Ólafur, mér langar að biðja að kannski verja með mér síðustu 10 mínútunum í spjalli okkar í sögu Framsóknarflokksins. Þetta var náttúrulega, ég ólst upp þá
þá, já, ef sjálfstæðisflokkurinn var alfa í stjórnmálunum, þá var Framsóknarflokkurinn omega. Já. Og einmitt þú réttilega kallar þá valdaflokkana. Framsóknarmenn voru náttúrulega, þeir voru ekki bara með miklu meira fylgi hérna áður eins og þú hefur rakið, heldur hérna þá gátu þeir unnið bæði til vinstri og hægri og hérna voru að mörgu leyti höfðu gríðarleg völd og áhrif. Geturðu hlaupið yfir þessa sögu í nokkrum orðum? Já, sko... Það er spurning hvar við byrjum. Við byrjum náttúrulega 1916 þegar að flokkurinn stofnaður. Hann reyndar fer ekki kosningar fyrir en 2019 því að hann var stofnaður inn á þinginu. Sko hann flokkurinn náttúrulega sko stofnaður sem flokkur landsbyggðarinnar, bændaflokkur, meðan að alþýðuflokkurinn og var flokkur verkalýðshreyfingarinnar og í rauninni skipulagslega tengdur Alþýðusambandi Íslands og sjálfstæðisflokkurinn var svona breiðfylking, fyrst íhaldsflokkurinn og svo sjálfstæðisflokkurinn voru svona breiðfylking borgarlega viðhorfa eins og stundum sagt, sko. Framsóknarflokkurinn verður strax tiltölulega stór flokkur á árunum frá 1919 og til 79, það er að segja í 60 ár, þá getum við sagt að hann hafi svona venjulega verið 25% flokkur. Og þar sem að sérstaklega á fyrri hluta þessa tímabil gerði það að verkum að hann var miklu sterkari heldur en kjörfylgi gaf til kynna, var að kjördæmaskipanin var gríðarlega óréttlát, þannig að Framsóknarflokkurinn fékk miklu fleiri þingmenn heldur en landsfylgi gaf tilefni til. Já. Og við getum fundið dæmi kosningar þar sem að Framsóknarflokkurinn var með kannski einhvers staðar 25% og sjálfstæðisflokkurinn með í kringum 40%. En Framsóknarflokkurinn fékk jafnmarga eða fleiri þingmenn. Já, það var bara þannig. Og í rauninni mesta misvægið kom nú eiginlega fram í kosningunum 1931 eftir þingrofi svo kallaða, þegar að Tryggvi Þórhallsson var formaður flokksins. Þá fékk flokkurinn 36% atkvæða og hefur aldrei fengið jafn mikið fylgi, ekki nálægt því. Og það kosningar voru nú meðal annars út af því að þessi þingrofi stafaði af því að alþýðuflokkur og sjálfstæðisflokkur höfðu komið sér saman að breyta þessari rosalega óréttlátu kjördæmaskipan en Framsóknarmennir voru móti og fengu mjög gott fylgi í landsbyggðinni. Maður skilur hversin það voru á móti. Algjörlega, en þessi 36%, þetta 36% fylgi á landsvísu skilaði flokknum 58% af þeim þingmönnum sem voru kosnir í þessum kosningum. Framsóknarflokkurinn fékk að vísu ekki hreinan meirihluta í báðum deildum þingsins vegna þess að þarna var bara kosið kjördæmakosnir þingmennina en á þessum tíma voru líka 6 landskjörnir þingmenn sem voru ekki kosnir í kosningunum 31 heldur sátu bara áfram og það gerði það að verkum, þeir gerði það að verkum að Framsókn hafði ekki hreinan meirihluta í efri deildinni. En þetta sýnir náttúrulega sko þegar maður segir frá þessu menn trúa þessu aldar sko, hvað þetta er rosalegt misvægi. Og þarna var engin stofnun utan landsteinina sem gerði athugasemdir við þetta, ekkert ÖSE eða eitthvað svona. Og þetta var náttúrulega á þessum tíma var náttúrulega sko kosningakerfið, ríkjastykkið í kosningakerfinu var nú hérna einminniskjördæmi og þar getur orðið mjög mikill munur á fylgi í kosningum og því sem að hérna styrknum á þingi. Þannig að til dæmis í Bretlandi getur 40% fylgi gjarnan gefið 60% þingmanna eitthvað svoleiðis sko. En þetta er miklu verra heldur en sko til að mynda reglan var í Bretlandi því að oftast í Bretlandi fekk nú sá flokkur sem fekk fleiri atkvæði að hann fekk líka fleiri þingmenn. Það var að vísu ekki alveg undantekningalöst en yfirleitt. En hérna var þessi skekkja alveg gríðarleg. En á þessu tímabili 60 ár þá er Framsóknarflokkurinn sem sé svona 25% flokkur. Eftir frá svona 83
til 2003 þá hann nokkuð stabíl í því með það að vera oftast svona 19% flokkur eða þar í kring, en eftir 2003, þar sé frá 2007 og áfram, þá hefur flokkurinn rokkað mjög mikið. Hann fékk auðvitað sína langbestu kosningu 2013 undir forystu Sigmundar Davíðs eftir Icesave-deilurnar og dómin, þarna Evrópudómin það, þá fékk flokkurinn 24%. Og það í rauninni langbesta útkoma sem hann hefur fengið. Svo nánast nákvæmlega sama fylgi og sjálfstæðisflokkurinn fékk í sömu kostningum með heimannrétt. Það var mjög líkt. Það var ekki mikill munur á því. Og sko, þetta var besta útkoma Framsóknarflokksins í áratugi. Reyndar hafði flokkurinn fengið mjög svipað fylgi 1995, 23%. Það voru fyrstu kosningarnar þar sem Halldór Ásgrímsson var formaður og flokkurinn var þá að koma úr stjórnarandstöðu eftir að hafa verið í stjórn ofboðslega lengi fyrir 91. En 91 var það samstjórn Davíðs eða Sjálfstæðisflokksins og Alþýðuflokksins sem að svo kallu viðeyjarstjórn sem að satt. Þannig að þetta tvennt voru bestu sigrarnir í langan tíma. Reyndar hafði Steingrímur Hermannsson í kosningunum 79 líka fengið í kringum 25% og það var eftir mikla rakfarir flokksins í kosningunum 1978 þegar hann fekk einhver 16% og það segir okkur líka alltaf breytta tíma. Þeir myndu þykja það í dag. 16% hjá Ólafi Jóhannessyni 78 var algjört disaster. 17% hjá Sigurði Inga 2021 stórkostlegur sigur. Svona hefur bara umhverfið breyst. En ertu með það í kollinum, Ólafur, eða blaði fyrir fram að þig hve stóran hluta af ef við segja bara lýðveldistímanum eða hvort við förum alveg aftur, hver ríkjandi hefur Framsóknarflokkurinn verið í ríkisstjórn? Ég man nú ekki, ég er ekki með töluna en ég man hann ekki alveg og það aðeins einhver smá munur á því hvort að við tölum sko eiginlega frá upphafi samstjórnarstjórna á milli 20 og 30 eða hvort að við skoðum lýðveldistíman en megindrættirnir algjörlega skýrir að sko Sjálfstæðisflokkurinn hefur langmest verið í ríkisstjórnum myndi gíska á svona 70-80%. Framsóknarflokkurinn næst mest, kannski svona væru kannski á bilinu 60-70 eitthvað svoleiðis sko, eða kannski aðeins meira. Alþýðuflokkurinn kemur svo þar á eftir og þá Samfylkingin með henni en það með innan við helmingur tímans og síðan voru sósíalistarnir langneðstir. Það breytist að vísu svolítið með stjórnarsetu þeirra nefnilega Vinstri græn voru svo mikið í ríkisstjórnum á þessari öld sko. Þeir eru bæði í Jóhannastjórninni og síðan í ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur. Þeir eru í 11 ár sem að er mjög óvinnulegt fyrir þann flokk. Og þurrkuðust út af þingi. Og svo þurrkuðust þeir út, já. Það hins vegar líka áhuga. Steingrímur J. sagði einu sinni við mig að VG væri dæmigerður nei-flokkur. Já. Og hann vísaði þá til þess að það væru erlendar fyrirmyndir af svona nei-flokkum. Já. Og þetta væru flokkar sem ætti að veita ríkjandi stjórnundum aðhald. Og kannski sá hann það ekki fyrir að leið og VG hætti að vera nei-flokkur og fór í ríkisstjórn þá fóru vondir hlutir að gerast. Já, sko, það nú þetta kenning sem ýmsir hafa verið með sko að flokkar sem að eru svona kannski sem að vilja frekar vera svona andofsflokkar frekar heldur valdaflokkar og þeir eru þá venjulega annarkvort út á vinstri kantinum eða út á hægri kantinum og slíkir flokkar til dæmis á Norðurlöndunum þeir hafa engan sérstakann áhuga á því að vera í ríkisstjórnum. Nei, þetta er meira hugmyndafræðileg Já, í rauninni þetta var til dæmis í Danmörku, Svíþjóð og Noregi þannig
að þegar kratarnir voru í stjórn og þá voru vinstri sósíalistarnir voru venjulega stuðningsflokkar þeirra, studdu sem sé vantraust, studdu þá gegn vantrausti, en síðan gerist það í kringum aldamótin síðustu í Danmörku og Noregi að sem sé vinstri sósíalistarnir, systurflokkar vinstri grænna, þeir fara í ríkisstjórnum með grötunum og árangurinn í báðum löndunum var að sá að fylgið þeirra hrapaði og það urðu til nýjir vinstri sósíalistaflokkar sem að fengu umtalsvert fylgi, rauðir í Noregi og einhæðslistan í Danmörku. Og þetta kannski til að því að ég held það sögðu margir kjósendur vinstri sósíalista heyrðu auðvitað eigum við vinstri sósíalistar frekar að styðja krataríkisstjórn heldur en að styðja hægri ríkisstjórn en ef við förum inn í ríkisstjórnina hver þá orðin munurinn á okkur og krötunum við erum ekki lengur það skýra andósafl sem að held, ekki í stjórninni, en svona reynir að tósa kratastjórnina svolítið til vinstri og þetta í rauninni sama átti við til dæmis danska þjóðaflokkin sem hafði engan sérstakann áhuga á því að vera inn í ríkisstjórninni. Hann vildi hafa áhrif á stefnumótuninu, sérstaklega í útlendingamálum, en svona flokkar þeir geta lent í því að þeir missi svolítið erindið. Því að þeirra kjósendahópur, hann bara svolítið öðruvísi. Hann ekkit endilega mjög áhugasamur það að hans flokkur sé í ríkisstjórn. Nei. Hann vill bara þeir hafi hreinar hugsanir og komið þeim skýrt til skila. En nú hafa menn einmitt verið að leita að erindi Framsóknarflokksins. Og það virðist vera svolítið óskýrt. Og þú hefur nú farið yfir það hver 25% flokkur lengi, 19%, 70% kannski sem ágiskun en eftir minni en alltaf því í ríkisstjórnum. Gríðarlega valdamikill flokkur, virt og mikil stofnun og ég sem var alveg út á landi á Norðurlandi. Hann var náttúrulega til dæmis í Mývatnssveitinni, hann var miklu stærri þar sem ég ólst upp heldur en sjálfstæðisflokkur. Já, því trúi ég vel. Það var vísu breytilegt eftir svæðum og landinu. En þeir tveir flokkar voru báru höfuð og herðar yfir alla aðra á landsbyggðinni sérstaklega. Og Framsókn hefur náttúrulega alltaf verið miklu sterkari á landsbyggðinni heldur en á hér suðvesturhorninu. En nú hún snorrabúð stekkur heldur betur og þetta verður mjög spennandi að sjá hvort Ingibjörg eða Lilja fær völdin til að leiða Framsóknarflokkinn til nýrra tíma. Þú ert nú sennilega ófáanlegur til þess að segja mér eitthvað hvorið væri líklegri til þess eða hvað? Já, ég myndi ekki, mín reynsla svo að maður getur spekulerað í því fyrirfram hvort að kandidat A eða kandidat B sé líklegri til að vera öflugur formaður og maður getur talið upp alls konar kosti eða galla á þeim en mín reynsla nú svo að minnst að kosti ég rosalega lélegur spámaður slíkt vegna þess að í rauninni þá sérðu ekki í flestum tilfellum hvort að viðkomandi kandidat mun plumma sig vel eða nái ekki fótfestu í formannsembættinu því að það sem þeir hafa gert áður ekkit endilega mjög góð forspá hvernig þeir munu reynast í formannstornum en hins vegar held ég að það skipti líka Framsóknarflokkinn verulegu máli hvar hann vill svona markera sig hugmyndafræðilega. Hann náttúrulega hefur hefðbundi verið vinstriflokkur, verið miðjuflokkur og unnið bæði til hægri og vinstri. Stundum svona meira til vinstri, það ekki? Jú, við getum séð alveg skýran mun eftir tímabilum. Það að segja, Framsóknarflokkurinn var frá 1927 til 1942 þá fór hann með forsætisráðuneytið allan tíman og lengst af þess tímabils
var hann í vinstri stjórn, annarkvort með alþýðuflokkin inn í stjórninni eða alþýðuflokkurinn studdi stjórnina. Eftir þetta verður hins vegar sjálfstæðisflokkurinn helst í sem sé svona það sem kallað hinn náttúrulegi stjórnarflokkur því að hann var ekki bara lengur í stjórn heldur en Framsóknarflokkurinn síðan á stríðsárunum heldur fékk hann miklu oftar forsætisráðherra en þarna höfum við tímabil þar sem að Framsóknarflokkurinn fyrst og fremst að vinna til vinstri og þaðan kemur hið fræga slagorð sem að Tryggvi Þórhallsson hannaði í kringum 1930 og það slagorðið allt betri en íhaldið og þetta slagorð var svo endurvakið í 1979 þegar að Steingrímur Hermannsson rifjaði upp þetta gamla slagorð og fekk 25% eða flokkurinn fekk 25% en hins vegar svo náttúrulega flokkurinn í vinstri stjórnum hann í vinstri stjórn 56 til 8 hann í vinstri stjórn 78 til 9 og svo Thoroddsen stjórninni og síðan í rauninni síðasta vinstri stjórnin sem var stjórn Steingríms frá 1988 til 91 sem meðal annars samdi nú mestan part aðild okkar að Evrópska efnahagsvæðinu þó að bæði Alþýðubandalag og Framsókn hefur svo snúist gegn því reyndar ekki nema helmingur Framsóknarflokksins sem greiddi atkvæði gegn EES og þegar það kom í þingið en hinn helmingurinn undir forystu Halldórs Ásgrímssonar satt hjá en frá 1991 þá hefur Framsóknarflokkurinn ekki tekið þátt í vinstri stjórn í landsstjórninni og hann hefur verið meiri hluta þess tímabils í stjórn með sjálfstæðisflokknum, annarkvort bara með sjálfstæðisflokknum og svo náttúrulega í 7 ár með sjálfstæðisflokknum og vinstri grænum þannig að það má náttúrulega segja menn gætu náttúrulega sagt að ég sé að sumir andstæðingar ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur voru að reyna að segja að hún væri nú eiginlega vinstri stjórn og það má náttúrulega að því það flokkurinn lengst til vinstri inni hins vegar og það menn geta náttúrulega leikið sem skilgreiningar en venjulega þegar að talað hefur verið vinstri stjórnir á Íslandi þá hefur skilgreiningin hefðbundi bara verið svo að vinstri stjórnir eru allar stjórnir sem að sjálfstæðisflokkurinn á ekki aðild að meðan að hann var stóri flokkurinn og eini alvöru flokkurinn á hægri banknum. Já, það hægt að fletta upp í þeir eins og spjaldskrá Ólafur, kæri þakkir fyrir að koma og fræða okkur og skemmta stundum. Það alveg sérstaklega gaman að tala Framsóknarflokkinn. En það var ég hér í æsku í 6 sumur hjá frændfólki minni og afasískinu mínum og langömmu á Kirkjuból í Bjarnadal í Önundarfirði þar sem voru nú mjög fornir búskaparhættir og þau töluðu esperantó og þau voru alveg gríðarlega miklir Framsóknarmenn. Þannig að ég hef miklar taugar til Framsóknarflokksins frá þessum æsku árum mínum í sveitinni fyrir vestan. Kæri þakki fyrir komin Ólafur. Það verður spennandi að sjá hvernig þetta fer helgina. Ég kann ekki að segja ykkur að esperanto að það verður nýrkabli hér handa við hornið eftir andartak. Þannig ég segi bara á íslensku ekki fara langt. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, komið sæl, þá það reynslu bollarnir hérna við rauðaborðið.
Til mín að komin Þorsteinn Sæmundsson, Erna Bjarnadóttir og Guðmundur Þórnar Ragnarsson. Verið velkomin. Takk fyrir kærlega. Ykkur hafa nú verið saman hérna hjá mér áður. Við vorum í haust eða eitthvað. En förum við í pólitíkina. Þið ykkur hafa svona allan að rætur eða verið nálægt Framsóknarflokknum og þau að fara að kjósa sér formann. Fylgist þið með því? Þeir baráttu? Já, maður náttúrulega hefur aðeins að hlusta, sko. Já. Ég er svo sem ekki tengdu Framsóknarflokknum, hefur svona, en ég er svona, ég er nú svona aðeins svona, mér finnst hún, þannig að Ingi Berg vera helviti svona bara... Já. Þú myndi kjósa hana? Já, frekar sko, heldur en kannski, ég veit það ekki, ég er svona, ef ég ætti svona bara svara núna, 1 og 3 sko, þá ég held að svona, hún er nokkuð sko, stjæleg sko, finnst mér. Já, mér finnst þess að, Lilja sé að ná þessu. Já, ég segi nú svo Guðmundur, ég er ekki í Framsókn og hef ekki verið sko, en ég fylgist í með þessu og það skiptir þetta máli hver eru forystumenn stjórnmálaflokka, það skiptir okkur öll máli, hvaða flokkur sem það er. Ég hef ekkert sterka skoðun á því svo sem hver ætti það að vera, þetta sé báða mjög frambærilegar konur og líklega getur hvort sem er þeirra leitt flokkinni til einhverja nýra svona áhrifa í samfélaginu. En sú þeirra sem eru kjörin hefur verk að vinna. Heldur betur. Þorsteinn, þú varst í Framsókn. Já, ég... Ertu ennþá ekki? Nei, ég var þarna múraður og viður í mörg herrans ár og náttúrulega gamall kaupfélagsstjóri líka, þannig að ég er bæði með rætur í samvinnuhreyfingunni og Framsóknarflokk sem er ekki það sama, notabene. En sko, ég hef fylgst með þess að þó nokkrum áhuga og ég einhvern veginn hef það á tilfinningunni að þetta sé ekki alveg svona klift og skorið. Ég held alveg sama hvernig þessi kosning fer, þá verður hún til þess að skilja eftir einhverjar gjár í flokknum, ég er alveg sannfærður það. Og ef við hins vegar horfum á, sko, nú þekki ég Lilju mjög þokkalega vel, kannast aðeins við Ingibjörg og þetta eru báðar ágætar konur og fínar konur. En það sem ég, sko, myndi segja, þú veist, ef að Lilja til dæmis verður formaður flokksins, þá verður hún formaður stjórnmálaflokks og hún á ekki að sæta á Alþingi. Og það verður væntanlega svo í 3 ár nema stjórnin springi sem allt getur nú gert, sko. En það þýðir það, ég held að það sé mjög erfið staða að vera í, bæði fyrir formann og flokk. Og Sigmundur Davíð byrjaði þannig, en ekki langan tíma svo sem. Nei, ekki langan tíma. En hann var, þegar hann fyrir formaður, þá var hann utan þings. Já. Og svo finnst mér einhvern veginn, sko, ég sá fyrirsögn í morgun í einu vefmiðli sem sagði að menn séu að slást kjörbréf inn á þingið. Já. Og ég sagði við sjálf að mig það hefur ekkert breyst í 10 ár. Vegna þess að á sínum tíma, sko, þegar Sigmundur er kosin út, þá voru alls konar meðul notuð varðandi kjörbréf. Já. Þannig að, eins og ég segi, kemur ekkert á óvart. En hefur ekkert breyst. Nei. En það er sama svo sem hvorið að vinnur að býður heljarinn að verk. En að því að þetta heitir nú reynsluboltar og hérna er stundu fólk sem er komið svona út af vinnumarkaði fyrir aldursækir, þá hefur verið svolítið mikil umræðum hvort eigi að eftirlaun og örorkulaun eigi að fylgja lægstu launum. Ekki að loka bilinu sem er, sko, heldur hér eftir þá takið að hlutast að sögum breytingum. Þetta er búin að vera mikil umræða á þinginu og sérstaklega ef hann var ekki aðtikla sem Jens Garðar Helgason var að formaður Sjálfstæðisflokksins. Alveg harður á móti þessu. En við sem erum komin í þessa skúfuna, er þetta ekki bara sanngjarnt? Já, sko, ég held að þetta mín skoðun er svo að verða eftir svona vera búin að vera hérna í þessu öllu saman að sko, og eftir því sem við erum að horfa svona meira og meira á þetta, þá er þetta náttúrulega bara orðið þannig að maður þarf eiginlega, þegar maður svara svona spurningu varðandi allt þetta sem við erum að gera, hver er geta samfélagsins? Og það er eitthvað bara 100 sem við höfum til skiptana og þessi málaflokkur, öryrkjarnir, ellilaunin og allt saman, þetta er alltaf að stækka og síðan verður bara að spyrja okkur að því svona, hvernig við ætlum að forgangsraða. Ég er alveg sammála því að auðvitað er þetta rosalega
við erum illa stödd með eldra fólki hjá okkur í dag, sérstaklega bara, sérstaklega konur sem eru kannski frá 60 og eitthvað og eru frá upp í 100 sem að voru heima á sínu tíma með börnin og ekki mikið réttindi, að fá tiltölulega lítið út af Tryggingastofnun og þetta svona alls konar óréttlæti. Síðan eru komið með einhverja 20 og eitthvað milljarði í fæðingarorlof skilurðu fyrir unga fólkið og það finnst allir voða eðlilegt og bara skilurðu, en við erum, ég held að við verðum að þegar við tökum þessu umræðu alla, það eitthvað geta samfélagsins, hún svona komin að þolmörkum bæði hér og öllri vestur Evrópu með öll þessi kerfi okkar og þá verðum við kannski bara að spyrja okkur svona miklu frekar hvar viljum við láta peningana lenda. Ég held til dæmis svona miðað við sem að sér til dæmis sem eldra fólkið og þetta fólk að í Noregi það eru ýmis svona fríðindi sem fólk fær í skattum og öðru af því að það bara hort á það þetta fólki sem að skila af sér verðmætu samfélagi og búin að leggja sitt af mörkum og á kannski eitthvað inni hér eftir eru við bara skattpína þennan hóp alveg undir drep svo bara törum íslensku já, bara hægri vinstri bara eins og hægt háborna skammar en auðvitað þarf að tryggja fólki hérna ákveðin framfærslu en ég held að það sé ekki gáfulegt að fara að tengja þetta svona að því að þetta orðið svona ákveðin þetta verður tekið af á næstu ríkisstjórn þegar þarf að fara í fjárlögin og allt í mínusi við þekkjum það allt saman þannig þetta svona bara stundagaman ég hef ekki mikla áhyggjur af þessu næsta ríkisstjórn sem ætlar að vera með loka fjárlögum hallalausum, hún tekur þetta af þessu skot þetta bara, þannig að ég ekkert að velta mikið upp úr þessu en einhverja lágmark framfærslu þarf að tryggja þeim sem lægst eru settir og við verðum að bera virðingu fyrir því þannig að þetta svona mín skoðun á þessu að því að þetta alltaf sama spurningin þetta ég meina núna þetta bara sá hluti sem undir 400.000 þannig að þetta ekki svo margt þetta búið að mála svolítið skrattan og ekki líka þetta kostar samt sitt þetta kostar sitt ég eiginlega mjög sammála þessu sem Guðmundur að segja þetta við höfum eitthvað extraskiptana og það ótrúlegt og ótrúverðugt að einhver 5 milljarða útgjaldaauki sé að fullu fjármagnaður í hallarekstri og ríkissjóði eins og við erum að horfa á núna það bara það eitthvað sem getur ekki staðist og við erum ef við berum okkur saman önnur lönd nú hef ég ekki prósenturnar í stærðagráðunum á þessu í hlutfalli við eitthvað annað hvað útgjöldin eru nú þegar og svo framvegis en þessi málaflokkur til dæmis í Frakklandi að keyra ríkissjóð þar í kaf og þess vegna minnstakosti ættum við nú að reyna að læra af því hvernig þetta að fara hjá öðrum. Síðan það annan náttúrulega samspil almannatrygginga og lífeyrissjóðakerfisins og breytingar sem hafa verið gerðar þar til dæmis að ganga á rétt þeirra sem hafa greitt og enda þar á ellilífeyri og öryrkjar að vera gerði betur settur og kostnað þeirra sem hafa unnið hörðum höndum all ævi. Þannig að þetta svona pínu populísk aðgerð verð ég að segja og ég sé að sestunautum minn kinkar kolli sem að er nú kannu á verkefnishreyfingun aftur og baka áfram. Já, en það líka ég ætla ekki að hafa neina skoðun á þessu Nei, þú byrjum okkar skoðun allavega. Ég var að leita það. Ég ætla nú að nálgast þetta sem pólitíkus. Það var þannig að ég satt í nefnd sem skilaði af sig 2016 sem sagt kjör ellilífeyrisþega og öryrkja. Og Pétur Heitinn Blöndal, hann stjórnaði þessari nefnd til að byrja með og reyndar ein mesta gæfa í lífinu að hafa kynnst honum og geta unnið með honum þannig. Og tókst þú við nefndina? Já, þegar Pétur veiktist og rétt undir lokin. Hann barðist nú eins og ljón, blessaðu kallið minn. En þar fór þetta þannig að ellilífeyrisþegar voru með okkur, eins og maður segir innan gæsalappa, í niðurstöðunni á nefndinni. Öryrkjarnir ekki. Þeir vildi ekki fara í starfsgetumat og svo framvegis. En merkilegt nokk að samkomulagið sem náðust við þá núna hvað í fyrra held ég, í raun og veru þess að við lögðum til 2016. Allt í lagi. Já, líka mannabreytingar hjá þeim. Jú, sjálfsögðu. En það er 20 í þessu sem að ég velti aðeins fyrir mér. Það er nýbúið að setja fram reglur örorku
launatöku í lífeyrissjóðum og örorka orðin mikil byrði í lífeyrissjóðum, þú veist, ekki bara hér í gamla daga var þetta eins og þú náttúrulega þekkir, gamall sjóvari, menn voru að missa því miður fót og hönd og eitthvað svona og urðu sko fyrir lífstíð sem sagt án þess að geta unnið. Nú örorkan eins og maður segir miklu lúmskari, hún er í kulnun og hinn og þessu og að vísu hef ég alltaf sagt frá bara degi eitt sko að sá sem lendir í geðránum vandamálum, kulnur og framvegis og ég ger ekki lítið úr því nema síður sé en þú græðir ekki endilega hönd á mann þegar það sé búið að gera það núna en þú átt að geta endurhæft þann sem lendir í erfiðri kulnun og einhverju slíku en svo ég gerum nú ekki mjög langt mál úr þessu þá þetta farið að sliga lífeyrissjóðina að dátuleiti og það farið að koma niður á lífeyrinu sem greiddur til þeirra sem hafa safnað í hann alla ævi og eitt í viðbót að það búið að segja það, nú ég ekki búin að kafa alveg djúpt hún hérna, en það búið að segja það núna að þessi ráðstöfun komi til með að bitna á þeim sem eru ekki að taka lífeyri í gegnum Tryggingastofnun ríkisins. Og þá segja menn, ykkur ekki vorkunn, eða þeim sem þarna eru, því að menn hafa það góðan lífeyri. Enga síður, þá held ég að þetta sé staðreynd. Og það vill þannig til að ég tók eftir því bara núna dagina því ég að taka lífeyri úr tveimur lífeyrissjóðum sem eru tryggðir með neysluvísitölu. Og það lækkuðu greiðsluna til mín í síðasta mánuði. Og ég fór að hringi í lífeyrissjóðin sem háfaðan af þessum greiðslum og spurði af hverju. Og það svo skrítið að ég fekk lítil svör. En í þeim sama sjóði ég með lán sem bundið neysluvísitölu, það hækkaði. Þannig að það sem menn að segja núna sem sagt þetta. Og ég ætla ekki að taka það frá fólki sem hefur ekki neitt að það þurfi ekki að fá bót sína mála og við lögðum það til á sínum tíma eftir 2016 þegar búið var að koma á skuldaleiðréttingunni, búið að innheimta á slitabúunum að það var Sigmundur búin að segja við munum bæta eldri borgurum eins og maður segir í næsta trukki. Því miður þá höfum við bara ekki komið stað til þess að geta sínt fram á það. En það sé bara, svo ég bara ljúki þessu, þegar tveir afburða hagfræðingar, Gylfi Zoëga og Axel Hall, vara mjög eindreiðir við þessu, með mjög sterkum orðum sem þeir nota yfirleitt ekki, þá verði ég hugsi, ég skal bara alveg viðurkenna það. En það náttúrulega alveg rétt sem þú ert að segja, svo þetta náttúrulega alltaf saman sjóbusinessins, það eins og með þetta frumvar sem var svo keyrt í gegn, sem Guðmundur Ingi byrjaði með að þetta öryrkjafrumvar kostaði eitthvað 18 milljarða, því var fresta fyrst út af því að það var ekki til bara peningar í fjárlögum, en síðan þetta alltaf sama, sko, til þess að fjármagna þetta hjá Hróahetti sem stígur fram, þá það eins og venjulega, það alltaf verið að taka, það ekki verið að bæta einhverjum peningum í, það þá bara verið að taka það einhverjum öðrum, eins og þetta að örorkuframlagið sem að náðist í gegn 2006 inn í lífeyrissjóðina til að jafna örorkubyrðin á milli sjóða, það verið að taka hana af, þar átt að koma 11 milljarðar. Þannig að það alltaf, það ekkert verið að gera eitthvað gott þannig séð, öðruvísi eins og venjulega. Þú ert að tala um lífeyrissjóðina sem verst fara út úr örorkunni. Já, sko þessi lífeyrissjóðina það verið að taka af, sko, þetta nákvæmlega saman búin að horfa hjá í pólitíkinni, menn koma með breytingar á einhverjum lyfjum eða sjúkratryggingum og annað og það alltaf, þú veist, það ekkert verið að bæta í, það bara verið að taka við einum til að láta annan hafa, skilur. Já, sko eins og í þessu tilfelli með þessa lífeyrissjóða sem að sko nótabenni eru lífeyrissjóðar þar sem líkamlega vinna sem að örorkubyrðin þyngst, þú hafa þá á hreinu að þar þetta framlag minka sem Guðmundur að tala um hérna til þess að setja annar staðar og hvað gerist þá? Þeir sem eru að fara á eftirlaun eiga að bæta öryrkjánu það upp innan sjóðana og þessi sjóður ekkert tryggður með neitt í neysluvísitölu, þeir eiga bara ákveðin pening og réttindin í þeim fylgja því hvað mikið til og síðan hver meðalaldur og örorkutíðinu og allt það verður ekki til neini peningar upp úr engu þar. Já, þetta sé gert á þess að spyrja þá, sko. Já, og sko verkalýs og til dæmis samtök atvinnurekenda hafa tekið þetta mál upp á hverjum fundinum og fætir öðrum hjá lífeyrissjóða því ég er fulltrúar á því, við heyrt þessar umræður. Ég var nú stjórnan, og þegar þetta var sett á alveg, þá var þetta 4,5% sem komu ofan á lífeyrir nú gildi, nú er þetta komin í 2,5% og það átt að taka þetta af núna, því var reyndar
fresta þarna, þannig dregið úr því. Dregið úr því. Þannig en auðvitað verið að skerða þarna lífeyririnn og eins og þú segir réttilega að þeir sem eru búin að borga inn í lífeyrissjóð eins og ég og í allan þennan tíma við erum að borga inn í þessu örorku en það verið að taka af okkur núna þegar réttindin eru endurreiknuð. Þannig að þetta svona það verið þannig að þú ert ábyrgur fyrir örorku einhvers í sama lífeyrissjóði. Já, ég borga það. Það bara einhver kaka til skiptana þessi 100 eins og í samfélaginu, það bara önnur 100 í lífeyrissjóðinu. Já, og ef það hefði farið í gegn núna eins og stóð til, þá hefði ég verið að fá núna 4,5% lægri lífeyrir síðan 2011 sem var þá var ígildi sem sagt örorkuframlagsins og ég man það þegar við vorum þá var ég í stjórninu og það var ákveðið að vera með þetta fyrir utan samtrygginguna að því það treysti enginn að pólitíki myndi ekki taka þetta af í framtíðinu eins og komið á daginn. En síðan eitt viðbót eins og ég segi aftur að sko örorkubyrðin hjá öðrum heldur en erfiðisvinnu lífeyrissjóðunum að aukast gríðarlega, til dæmis eins og í VFR. Og þetta kemur ekki bara fram í örorkunni eða örorkubyrðinni, jafnvel í sjóðum bara eins og í lífeyrissjóðum eða öðrum sjóðum hjá verkalýðshreyfingunni eins og sjúkrasjóðum, til dæmis bara hjá sjúkrasjóðum í lífeyrissjóðum ríkisstarfsmanna, þá búið að skerða þar alls konar hluti út af því hvað örorkan, út af kulnun og fleiri, orðið þung. Og það til dæmis bara, ég komst að því einhvern tíðan fyrir 1-2 árum síðan, að hér í den þá fekk maður einhvern styrkaldi að maður keypti gleraugu, það eru sögunni. Það bara, sjóðunir að tæmast út af þessari miklu aukningu í eins og ég segi, andlegum vandamálum. En þú þekkir virk, það ég skynja þannig, það að gera mikið gagn í þessu sem að... Það er náttúrulega það sem var náttúrulega þegar virk var sett á koppið var náttúrulega svakalega mikið framfara spor að því að við vorum ekki með neitt til að grípa fólk ef það datt út á vinnumarkaði og ég man alltaf eftir í þetta leiti sem að virk var að fara á koppin og þá voru við að koma, það var verið að halda svona ráðstefnur og erlendi sérfræðingar, Kanada og Bretland og víða sem voru svona sérfræðingar í þessu. Ég man alltaf eftir því að það voru kanadískur sérfræðingur sem þótti eitthvað rosalegur á heimsvísu að hann var að halda þarna og hann sagði það er ekki um að 25% af fólki sem að búið lengur en 10 mánuða frá vinnu sem kemur tilbaka. Það bara... Og það var þetta sem að virka að gera, það að grípa fólk og reyna að koma í virkni aftur, þaðan kemur orði Hann ekki þannig, það fólk sem fer í það úrræði, það vill fara aftur út á vinnumarkaði. Já, það vilja allir fara að vinna. Ég meina það þetta bara tilgangurinn með því að fara þar í gegn, ekki bara að ná tökum sjálfur á þeim vanda sem að kemur mann í þessu stöðu, þetta stefna, eins og komið segja, allir á það að komast aftur á vinnumarkaði, en síðan hvað gerist, ég meina það getur verið ýmsar fleiri hindranir á veginum. Ég man þetta því á einhverju tíma, ekki fyrir löngu, rétt áður en ég fór út á þinginu, að þá einmitt lengdu við þann tíma sem heitir sem fyrir þá sem í virkniúrræðum. Við lengdum þann tíma ef maður rétt alveg upp í 5 ár. Sko vandinn sá að það tekur stundum svolítið langan tíma bara að komast þarna að. Það getur verið hindrun sem að lengir þetta. En síðan, svo ég hendi öðrum vinklinni í þessu umræðu, á sínu tíma einmitt þannig 2016 þegar við erum að farið við þessi réttindamál í þessari nefnd og öryrkjarnir sögðu nei, við viljum ekki fá starfsgetumat og sögðu ýmsar hryllingsögur af því hvernig það hefði virkað í öðrum löndum. Málið var hins vegar það að þá var þetta einfalt sagt þannig ef þú varst metin minna en 75% öryrki þá fékkstu nánast ekki neitt. Sko fólk með örorkumat ekki virk. En það sem vantaði inn í þessa umræðu þá og vantar enn það að ef þú ert metin með 50% starfsgetu, gefum okkur það, þá engin 50% störf endilega á lausu. Og menn hafa farið út í þetta í öðrum löndum, til dæmis í Þýskalandi, í vissum ríkjum Ameríku, að skuldbinda opinbera aðila til að hafa á boðstólum einhverja ákveðna prósent af störfum
sko hlutastörfum og til dæmis bara eins og í Ameríku þá þetta nú hugsað fyrir menn sem hafa voru fyrir stríðskaða til dæmis, sem við sem betur verið ekki með. En þar voru menn, eins og ég segi, þeir bara sögðu ríki skuldbinduðu sig til þess að hafa hlutastörf til reiðu fyrir þá sem hafa ekki fulla starfsgetu upp að einhverju marki. Og ég held satt að segja að þetta sé eitthvað sem við þurfum að gera. Vegna þess að eins og Guðmund bendi þetta rétt á. Þú veist, 25% koma tilbaka til 10 mánuði. Og þetta náttúrulega út af því fólk einangrast og því þið bara kipt úr sambandi. Þetta eru ömurlega líðan og ömurlegar aðstæður. Þannig að auðvitað þurfum við náttúrulega að tryggja fólki það að það geti verið virt eins lengi eins og hægt er og bara til þess að smellin smá pólitískum áróðri að þá erum við með stefnu í Miðflokknum sem heitir frá starfslokum til æviloka þar sem að æviskeiðunum, það er að segja árunum eftir starf skipt í 5 ára tímabil og það eru mismunandi úrræði og athafnir sem fara þar fram alveg fram að síðustu stund. Þannig að, og þetta er til dæmis eitt af því sem að við höfum litið til Danmerkur til að efla virkni og svo framvegis, að því það er líka eitt gáðið að því, það eru stéttir hérna á Íslandi sem að því við erum með sveigjanlega starfslokatíma, og það er ekki allir sem gera sér grein fyrir því. Við getum byrjað að taka ellilífeyri 65 ára og við getum haldið frestaði til 8 árs. En á sama tíma, og við gerum þetta, þá erum við ekki með sveigjanlega starfslok. Ef þú ert ríkisstarfsmaður, þá hættir þú 70, punktur. Og ég er búin að halda, ég held að ég hafi borið fram 8 sinnum frumvarpum að hækka þetta upp í 73 ár fyrir þá sem það kæra sig og af því að aðrir, 67 ár eru aðal mörkin, en það er fullt af fyrirtæki sem betur fer á almennamarkaðnum. Það er ekki hægt að setja kannski lögum það nema þá í samráði við þann markað sem hafa verið að ráða fólk sem er komið efri ár heldur en þetta og ég nefni alltaf eina tegund af fólki sem hefur verið að vinna lengur og gerir opbóðslegt gagn. Að það er í byggingavöruverslunum. Þú ferð og hittir gamlan málara eða gamlan trésmið og fyrir einhvern svona aula eins og mig sem kann ekki neitt og veit ekki neitt að þá er það náttúrulega bara ómetanlegt að ganga svoleiðis reynslu og það er svo mikið sóun fyrir okkur. Ég tók nú alltaf eiginlega það sem ítti mér fram að þessu að gera þetta og leggja þetta fram. Þetta var gert núna fyrir 3 árum, Willum Þór laði þetta fram fyrir heilbrigðisstarfsfólk. Að ríkið var komið upp í vandræðum heilbrigðisstarfsfólki. Og það fannst mér vera bara skítaretting. Við áttum auðvitað að ganga frá þessu fyrir alla ríkisstarfmenn sem það kjósa. Sjáðu þið bara háskólakennara. Hausinn stútfullur af þekkingu og við bara sendum þessa menn á gras, þú veist. Sól. Já, þetta er náttúrulega bara, og við getum að vera hérna að tala þetta endalega, eins og með þetta virkum, ég var nú í stjórnin og framkvæmdastjórninni, og svo aftur á móti, þú varst við þess nefnd og svo kemur kerfið sem er ekkert að vinna með þessu og vinnur raun og veru á móti, og það var svo skrítið, það verðist ekki vera hægt að framkalla neina breytinga þó allir viti hversu vittust það er. Þannig að eins og með fólk sem er að reyna kannski og hefur á að fara út á vinnumarkaðinn, þú veist, ef þeim mistekst þá kannski er það bara bótalaust í heilt ár af því að það dettur út á bótum og kemst ekki inn aftur og það er alls konar svona endalausar hindranir sem er bara common sense en það verðist ekki vera hægt að breyta þessu og það er eins og stundum eins og með þetta og eins og því ég kom fyrst inn í menntakerfið þarna þegar ég kom inn í þess að 2008 ég sagði, Guð mér áhundi, bara hendur sprengi þetta og sprengjum þetta og byrjum á nulli og það er eins með hitt kerfið að við erum först í einhverjum klöfum einhvern veginn og þó að allir sem við sitja við borði segja, já, heyrðu svo vitnust að það verður að breyta þessu en þá er ekki hægt að breyta þessu og svo skilur enginn á hverju ekki hægt að breyta þessu. En mér langar bara hendinni mér finnst við tala svona notendur þessar þjónustu með svolítið einsleitum hætti, það eru þetta margar ástæði fyrir því að fólk, það er ekki bara einhver kulnun, það er ekki verið ýmsir aðri sjúkdómar sem að verða til þess að fólk fer út á vinnumarkað og
og þarf á þjónustu sem þessari halda til þess að komast aftur á vinnumarkað. Það er bara svona vandaði til haga. Það er náttúrulega, þetta er ekki þetta er náttúrulega bara þekkjandi marga notendur þessar þjónustu. Já, það er alls konar ástæður og meiri segja eitthvað að því vorum að tala um þetta, það er að tala um þetta að bara 2006 sko þegar að lífeyris sjómanna var sett fórin í gildi og gildið var búin til, sko, ég man þess að tölur ennþá, þá var sko örorkubyrðin á lífeyris sjómannas 36%, hún var jafn há og eftirlaunin, en lífeyris verslun, verkfræðingar var með 0,5% örorkubætur, þaðan alltaf kemur þetta framlag frá ríkinu til að jafna eða koma til móts við miklu örorkubyrði í einstökum sjóðum. Sem er hægt núna, er það ekki? Jú, það er búið að breyta því allavega, skerða mikið. Miðflokkurinn, hann er bara annars stærsti flokkur landsins. Já, það er... Hún verða það núna í 2 eða 3 konunum. Já, það er afskaplega ánægilegt. Og við erum náttúrulega afskaplega þakklátt fyrir þetta traust. En það er náttúrulega bara ein skoðanakönnun sem við tökum mark á. Já. En samt er þetta betri en ekki, sko. Já, þakka þér fyrir. Jú, mikilvægt, sko, við tökum þessu fagnandi og það er ánægilegt að málflutningurinn og staðfestan virðist vera að skila sér. Og þessi skynsemistefna sem við höfum verið að bera fram, að hún er að fá hljómgrunn. Og það er ekki bara, sem betur vera, það er ekki bara skoðanakannanirnar, ég meina, það streymir fólk í flokkinn og bara eins og ég segi, en við erum ekki búin að vinna neitt ennþá. Nei. Og ég meina, það er alveg sama, sko, ef við tökum fótboltan, sko, ef þú ert í fyrsta sæti núna, tímabilið er búið í maí, þá ert ekki búin að vinna neitt. Nei. Þannig að... Nei, þetta er samt eru horfundar ágættar. Mjög ánægilegt. Það verður náttúrulega mjög áhugavert að sjá sveitarstjórnarkosningarnir í vor. Það verða svona ákveðin, kannski ekki mæli hverði á fylgi flokka til þings, en það munur samt segja okkur svona hvað fólk er að hugsa í dag, hvert það horfir með að fela sína hagsmuni, sko. Þannig að það verður mjög spennandi. Það er mjög gott fyrirgefum, það er mjög sko kærkomið að fá þá skoðanakönnun, eins og maður segir, núna í maí og sjá svona hvar til dæmis miðflokkurinn er stattur og það er eftirspurn eftir því að við bjóðum fram mjög víð landið og við þurfum náttúrulega að svara því kalli og svo er það annað hitt að ef við tökum mark á því að við sjöum á þessum öldufaldi þá líti ég á þessu skildu okkar að bjóða fram sem víðast og bara, þetta er bara svo Elvis sagði, það er nú eða aldrei. Það er eftirspurn. Það virðist vera sem betur fyrir. Já, það ég veit ekki hvað að segja, það er náttúrulega rosalega eitthvað svona, fólk eiginlega í svona okkur tómur, ég lappið tóru daginn, þá einhvern veginn kom við huga mig, ég var að hugsa um þetta Espens, skjölin hérna í Ameríku og kratarnir í Noregi og þú veist, og ég kom einhver að velta við mér og svona, þá kom upp í huga mig, sko, maður hefur sína barnatrú og þegar maður var í skóla þá lærið maður las maður biblíusögurnar sem maður kenna manni að vera góður, ekki að stela og ekki að ljúga og svona og svo hefur maður svona lifað með pólitík og svona sætt sér við það svona innan gæsalappa eða horta á það í mannkynssögunni að auka vinstrið og auka hægri hefur alltaf þurft að nota ofbeldi til að koma sínu sjónarmiðum að eða komast til valda, sko. Og svo voru við með þessa góðu skandinavísku krata sem gerðu allt fyrir alla eða ætluðu að gera allt fyrir alla. Svo allt sittum við upp með núna á síðasta ári voru kosningar fyrir ári síðan þar sem að svona miðjan og kratarnir bara lugu hér upp í opið og almenningi vitandi það að þetta aldrei og gætu aldrei staðið við eitt eða neitt og maður er bara komin í svona hálfgerða bara einhverja kreppu og skilur og hvað á maður að bera niður sér til ef kratarnir er líkotnir allir vondir og skilur lest bara knefylgja kvið og sagðið úr þeim fólki sem þú varst. Já, ég bara horfði fram á það að þetta yrði bara svona, þetta yrði bara svona eins og þetta var, ég meina, það ætti ekkert að vinna á common sense, ég meina, nákvæmlega sama eins og núna er komið Evrópuumræðina til að reyna að fela allt bullið og vitleysunni stjórnleysi í efnahagsmálunum og meðal annars var ég
hef nú verið fylgjandi því að við ættum að skoða faraðin í Evrópusambandið, en ég hef líka verið alltaf með þá skoðuna að við megum ekki fara á stað fyrir við erum búin að laga hér svo margt heima, eins og vinnumarkaðin. Við förum ekki að taka upp evru og höldum svo áfram að vera að taka út hérna 10-15% launa kjarasamningar umfram sko, getur efnahagslífsins, það endi bara með atvinnuleysi og alls konar vesinni, skilur við, þannig að þetta eiginlega einhvern veginn orðið bara eist alls að bull, það vil enginn fara inn í einhverja svona málefnar umræðu, finnst mér, og svo náttúrulega bara eins og kringum þessu útlendingamál og allt saman, það þorir enginn orðið að segja neitt, ef maður segir eitthvað þá maður lamið niður. Það þarf ekki einu svona að segja neitt til að vera lamið niður, sko. Ég hef lent í því líka. Það sem ég er að lýsa sér til, er nokkuð furða fólks í orðið hár ruglað, skilur. Og svo kemur eitthvað, ég meina, ég var ekki trefan að Sigmundur Davíð þegar hann kom með skuldareiðriteringu og afar vitleysfell sem hefur verið gert í efnahagsmálum hérna á Íslandi í mörg áratugi og en það er margt gott á móti og svona en ég er bara eiginlega að verða hálf bara kjafstopp og það þú þekki mig nú og það er nú að verða helviti erfitt ef ég er að kjafstopp í þessu pólitísku. Ég má fylgja hérna sessunuti mínum á Ístri hönd aðeins eftir sko að það sem, ég er eiginlega sammála sko, hvernig þetta hefur eiginlega þróast eftir síðustu kosningur og það sem við erum að horfa fram á núna. Sko, við erum búin að horfa hérna á ríkisstjórn og forsætisráðherra sem tekur ábyrgð á flokki sem er með 3. óhæfa menntamálaráðherrann í embætti. Ég ætla bara að segja þetta hreint út. Sami forsætisráðherra er hagfræðimenntaður og nýtur virðingar sem slík í samfélaginu en er bara dús við það að þingmenn stjórnarflokkana gangi hér og segja að vextir sé orsök verðbólgu en ekki öfugt. Sko, það verður að vera heil brú í því sem sagt er þegar fólk er búin að segja að ætla að reiða upp einhverju sleggju og reka verðbólgun og kaf. Já, og það vantar. Algjörlega, það er alltaf ekki samræmi í orðum og athöfnum. Það er mínum vandinn. Já, ég verð nú að byrja á því að leiðrétta þennan miskilning hérna sessunetta míns varðandi skuldaleiðréttinguna sem ég held að sé farsælasta hérna aðgerð sem hefur verið farin hérna í mjög langan tíma jafnvel í lýðveldissögunni vegna þess að ég man eftir því á sínu tíma þegar við vorum að karpa þetta niður á þingi og menn sögðu þetta mun lenda hjá þeim sem eiga nógan pening og eru ríkir og eitthvað svoleiðis og þegar maður fór að skoða samsetninguna, það er að segja tekjurnar til dæmis sem lága bakvið þeim sem voru að fá þetta þá voru þetta heimilistekjur sem var gengið út frá og algengasti sem sagt flokkur manna sem voru að fá þetta fór náttúrulega til því hvað skuldaði mikið og menn hafa sagt við mig, ég veit ekki neitt ég sagði, heppin varstu, þú hefur ekki skuldað neitt en þetta tekju við mig sem við vorum að tala ég man að ég lendi í orðanhyppingu við þáverandi formann Vinstri grænna sem að aftók þetta mál með öllu og sagði að það væri að vera auðvelda mönnum að auka auðsinn og ég sagði við hann, já, ok staðan þetta var nefnilega svo að þetta lendi svona vel flest hjá til dæmis 2 BSB félögum sem héldu heimili og ég sagði það ef að menn sæi eftir því að það fólk eignaðist peninga þá er þetta bara að vera svo en málega það að þessi aðgerð hún hafði alls konar afleiðingar og það er til dæmis eitt að því að ég er búin að vera sökka mér ansi mikið niður í málefni fólk sem misti eigur sínar í hruninu og hvað var illa að fara með það eftir hrun það eru dæmi úr þeim hópi það að þó að fólk var búið að missa íbúðina sína þá hafði þetta verið skráð fyrir íbúð á tímanum sem leiðréttingin tók til og það fekk leiðréttingu þess vegna og að ég er búin að tala við fullt af þessu fólki ég þekki þetta fólk sem að þarna fekk peninga allt í hennu og þetta voru náttúrulega ekki rosalega upphæðir á hvern og eitt sko þetta voru ekki 100 milljónir eins og í leiðréttingunni þar á undan sko ekki 100 milljónir á húsald en það voru sem dæmi það að fólk sem hafði mist sínar íbúðir í hruninu það komst á fætur aftur og notaði það sem það fekk út úr skuldaleiðréttingunni sem innborgun inn á íbúð aftur og gáði nú að því að þessir 10.000 sem mistu heimili sín bara út af íbúðalánasjóði
þeir eru vel flestir núna að leigja Ölmu til dæmis. Og hvaðan fekk Alma þessar íbúðir sem þeir eru að leigja út? Að stórum hluta frá þessu sama fólki. Þannig að fólk, þetta er svona eins og að sko vera í ofbeldissambandi og neyðast til þess að ganga undir skyldur við kvalara sinn aftur. Og margt af þessu fólki á ekki möguleika nokkuð tíma að komast í eigin íbúð aftur. Og við gerum ekkert í þessu, ekki neitt. Nei. Ég meina, 23. janúar 1973 mistu 5.000 manns heimili sín. Hvað gerðum við? Við byggðum yfir þau, hjálpuðum þeim á allan hátt í Vestmannaeyjum. Þegar þessi 10.000 voru rekin að heimili sínum á árunum 2009-19, við lyftum ekki hendi. Gerum ekki neitt. Og svo aftur náttúrulega í Grindavík. Akkurat. Ég var kannski að meina að þessi peningar átt að fara þangað, sko, en ok. Já, þetta er alveg rétt, þetta var skelfilegt. Þá var ég miklu samband við Jón Danielsson, hinn ágæta prófessor í London, og hann sagði alltaf að það versta sem verður gert, eða getur orðið, það er það að fólk verið rakið að heiman. Hann sagði sko, þá koma félagslegu vandamálin. Skólaskiptin og allt þetta og vina, flutt frá vinu sínum og annað, og það verður erfitt mál sem það hefur orðið. Get ég hent þá inn svona bara hugmynd hérna, sko? Ég veit ekki að þetta er nú reynslubolta þáttur, sko, þó ég sé nú kannski krakkin hérna í settinu. En sko, ég held að við getum, ég vona að þið séu kannski ekki alveg ósamar mér alltaf, en það er svona polariseringi þjóðfræðin hefur aukið svolítið. Getur verið að svona félagslega undiralda sem skapast að þessu hafi ítt undir þetta? Það getur verið. Bara. Já, akkur ekki. Jú, það er náttúrulega, sko, eins og ég var að reyna einhvern veginn að höndla þetta áðan með þetta svona, það er náttúrulega myndast, það er rosalega misskipting í samfélaginu. Já, þetta er hlutin henni kannski. Það er búið að náttúrulega koma alveg skífulegur auður út úr sjávaröldunum, menn er búin að selja eignirnar okkar og það eru alls konar fyrirtæki sem menn eru að selja og það er að myndast svona mikið stjætta bara skipting eða ójöfnuður og auðvitað verður þá mikil óánægja og sérstaklega þeim sem er alltaf verið að þrengja af og eins og Þorsteinn segja, ég meina hvort sem hann líkara betur en vel og þá til dæmis ef við tökum dæmi við verðum að tala verðtryggingur og verðtryggð lán. Það er kynslóð mín og nú er ég 69 ára þessu ári. Við erum eiginlega búin að vera með verðtryggingu síðan ég kom á vinnumarkaðinn, hún kemur 79. Núna í dag er flest fólk sem hefur svona bara þokkalega farið í gegnum lífið að verða skuldlaust og á sínar eignir en búin að vera verðtryggð lán. En svo er einhvern veginn núna bara, maður skilur ekki umræðina, helst má ekki lána nefn með 20 ára til 20-25 ára og það á að vera á þessum okur vöxtum sem við erum í samfélaginu og þá finnst bara mönnum allt í lagi að einhver fjölskylda sem er á endalösu rakkólum borgið 350.000 í leigu á mánuði í óöryggi í staðan fyrir að hún fái bara að taka 40 ára verðtryggt lán eins og við þurfum að lifa með í handónundu íslensku hagkerfi. Hún kemst í 3 herbergja íbúðina sína í öryggi, lifa með sjálfstýringu í lagi og borga kannski 120 skall á mánuði af verðtryggðarláninu meðan við erum ekki með hagkerfi í lagi. Okkur má þetta ekki eins og er búið að vera að virka í 40 ár fyrir okkur hérna, hvort sem okkur finnst þetta gott eða von, en þetta virkaði allavega. En þá viljum við frekar hafa þetta þannig að hér sé fólk þvinga út á leigumarkaði sem getur ekki, það getur alltaf keypt í matinn þegar búið að borga leiguna. Í stað við höfum þá þennan helvitis gamla möguleika sem að hjálpaði mörgum að vera með sjálfstýringur lægi og öruggt húsnæði á sínu nafni og borga bara 120, ég skil þetta ekki. Geta verið með börni sín í sama skóla ár eftir ár. Já, vel gert. Nei, ég skil þetta ekki, Ég skal viðurkenna það að ég er rosalega klofin í þessu máli. Árið 2013 þá var ég í öðrum flokki og þá vorum við að predika það að afleggja verðtryggingu og vegna þess að, ef við horfum á þetta, nú skilst mér að fyrstu kaupa aldur á fasteignum, hann hefur farið upp. Í gamla daga byrjaði mér upp á 20 og það var flutt inn á steinin alveg sem maður var alveg uppið. Það var eitt herbergi með hurð og það var baðið, restin var bara með tjaldi, en nú er þetta ekki svoleiðis. En málið er þetta,
það sem ekki hefur breyst það að þú segir kannski við 30 mannesku sem að fara í fyrsta skipti að kaupa sér íbúð og sko, það eru góðar ástæður fyrir því að fyrstu kaupa aldurinn komin upp, fólk að mennta sig meira og svo framvegis, mjög gott. Ef þú segir við 30 mannesku, ég ætla að lána þér lán til 40 ára, þú borgar það 4 sinnum á þessum tíma og þegar þú ert búin að borga það, þá ferðu á eftirlaun, þá ertu 70. Og mér finnst ennþá dálítið hart að ein kynslóð í viðbót eigi að búa við þetta. Og ég skal segja ykkur prívat, við hjónin keyptum hús á einhverjum tíma, 25 ára láni, sem við erum nýbúin að borga upp. Og við borguðum það náttúrulega 2,5 sinni og ég man alltaf eftir því að þetta voru 398 afborgarir ef maður rétt. Og einhvern tíman svona í miðjunni þegar það var búið að borga 200 í hverju mánuði, skilvíslega, og ég fer aðeins að horfa á þetta, þá var lánið orðið 1 milljón kall hærra heldur en þegar við tókum það. Afborgurinn á mánuði voru orðið 3-fold og ég man eftir því að ég hringdi í félaga minn sem var að vinna í þessu og ég sagði, heyrðu, er þetta bara svona? Verður þetta bara svona? Og hann sendi mér reiknivél og ég fór að horfa á þetta og það kom allt saman heim og saman sem hann benti á að það ekki fyrir hann að voru, þetta var 25 ára lánin sem ég segi, og það var svona þegar 7 ár voru eftir á láninu þá fór aðeins að sjá að því en mest síðustu 3 árin sjá að því. Og þá eins og ég segi var maður búin að borga 2,5 sinni. Það sem hins vegar sko ef þú ætlar að aftaka þetta algjörlega, sko þá held ég, þetta prívatskoðun, tekar fram, þá held ég að þú verðir að fastsetja hámarksvexti á íbúðalánum, óvertryggðum. Þú verður að segja, það má ekki vera hærri vextir á íbúðalánum heldur en 6% eða 5% eða eitthvað. Og þá verður pólitíkin að þvinga hagkerfið með einhverju móti inn í þennan veruleika. Ef að þessi vextir verða sem sagt, undir verðlagi, bara tough shit, þá borga bankarnir einu sinni. En ég held að það verði ekki gert með einu sinni. Vegna þess að ég held að muni allir fari það að ef þetta er gert, að klemma þetta inn. En ég held að sé ekki að gera þetta, nú er boðið ykkur sleggja inn en þá áramótin. Ég er ekki viss að þetta verði til gæfu með þannig ég er dálítið klofin. Mér langar nú bara að henda hérna inn, við sitjum hérna og tölum eins og það sé bara komin hregar uppgjöf fyrir því að þetta 2,5% verðbólgumarkmið sé yfirleitt nokkuð maður er að stefna að í alvöru nema mögulega frændi minn í Seðlabankanum sem allir skammast út í hvert skipti sem hann tilkynni vexti. En sko meðan að ríkisfjármálin er eins og þau hafa verið undanfarin ár með botlausum hallarekstri, þá lækkar ekki verðbólgan og þar að leiðandi viðhelst þetta ástand sem að Þorsteinn er að lýsa hérna. En ef að menn tækju höndu samanum og tækju til í efnahagsmálum eins og Guðmundur er að tala og gæmu verðbólgunni niður með því það kostar, það verður einhver fyrir því. Þá náttúrulega er ekki sama pressan á að fólk sé að borga lánin sín 4-5 sinnum út af þessu. Má ég þá grípa þennan Já, sjálfsög, ég verður bara að því að nú ætla ég komin á sameiginlegt áhugamál okkar að kannski ógæfan okkar í mjög mörgu efnahagslegu tilliti er fyrirferð lífeyrissjóðanna hér á markaði og þeir eru með meira vægi hér á markaði heldur en olíusjóðurinn í Noregi og þeir hendu honum úr landi bara eittur og bingo á sínu tíma. Málið er það sem ég ætla að koma núna er það að lífeyrissjóðirnir sem slíkir, sko þeir eru að selja okkur olíu og mat og rafmagn og allan fjandann og þeir eru ekki að slá af þar og menn koma hérna núna og ég færi þetta í tal við þá félaga sem ég á í verkalýðshreyfingunni og ég segi hvað er að ykkur? Lífeyrissjóðirnir eiga þessi fyrirtæki, af hverju beitið ekki stjórnarmannunum í fyrirtækjunum? Og svo koma þessi menn núna sem stjórna til dæmis mataladreifingafyrirtækjunum og þeir eru allir með afkomu viðvörun og 3 mánaða fresti. En það er ekki út af því að þeir séu að hækka framlegð þó það komið fram í reikningunni á þeim. Það er út af innlendri hækkun á verðbólgu. Og það kom einn núna og ég áreindar eftir að koma þessu frá mér á pappír sem gengur efrilega sem kom fram núna 2 svar. Hann stjórnar hagkaup eða högum. Hann kom fram 2 svar í vor og sumar.
og hann bara skildi ekkert í þessu, þetta var bara svo rífandi gangur hjá honum og mikill hagnaður, ekki út af því að þeir verið að hækka neitt. En hann sagði að það hefði búin að vera hækkanir frá byrgjum. Og þá segir maður sem stjórnar högum, hann verður að segja okkur hvaða byrgjar þetta eru. Vegna þess að 3 stærstu byrgjarhaga eru aðföng, banánar og ferskar kjötur sem eru merkilegt nokkuð í eigu haga. Þannig að ef einhverjir aðrir byrgjar að hækka, þá þarf að benda á þá. Og það yfirleitt, þegar þessi kallar taka til máls, þá byrjar það að benda á kjöt og mjólk. Alveg ítrekkað. Og hérna kemur nú það þessu sameiginlega. En ég held að séu hvað, eru 5 ár síðan, þú leiðir mig, eru 5 ár síðan að verði bænda fyrir sauðfjárafurðir var lækkað í eina sláturtíð 35% og 10% til viðbóta næsta ára eftir. Það eru hækka aftur. Ég veit það. Já. En þetta var gert með einu perasegi og ég man eftir því, ég var á þinginu og ég sagði við fólk, hvað myndi þið gera ef launatekkin ykkar myndi lækka 35% bara í einu mánuði ársins, bara kæmi launin að lækka 35% frá núna og bara fyrir sjálega framtíð. Hvernig myndum við taka þessu? Og erum við eitthvað hissa á því að menn reyna að vinna þetta tilbaka? Ég hins vegar, og ég ætla að segja þetta einn af einu sinni, viðst að hér fulltrúi frá landbúnaðar framleiðslu á Íslandi. Ég búin að ráðleggja mánum það í 20 ár held ég, fyrir dauðum erum, að setja bara eina auglýsingu, núna skjáauglýsingu, því að það allir hættir að lesa prentmiðla, með mynd af einu lambalæri og setja þessu bara skiptinguna. Hvað fær bóndinn, hvað fær afurðastöðin, hvað fær verslunin, hvað fær ríkið. Það er að gera það sama með 1 mjólkurglas. En að því að menn skilji ekki, skiljanlega, almenningu skilur ekki, það fara milljarðar í þetta kerfi. Og það menn sem segja að við höfum bara afleggja þessar niðurgreiðslur hérna. Þetta er algjört bull. Það tók mig mörg ár að komast að því hvað Evrópusambandið styrkti landbúnaðinn sinn mikið. Þessar tölur lágu ekkert fyrir. Og ég komst að einni tölu, og nú veit ég leiðir eftir ef hún er röng, fyrir nokkrum mánuð síðan, tekka fram, hún var 83 milljarðar dollara. Og það var bara það sem sambandi sjálft var að gera. Já, við náttúrulega getum ekkert séð hvað það er mikið per bóndar. Þetta er bara hátala. Það er alveg ótrúlega margir bændur á bakvið. Það er að fela þetta. Af því þetta er í einhverjum svona styrkjum til ræktunar, þetta er í styrkjum til þess að vera ekki með búskap. En hérna er þetta þannig að menn sjá bara að geta allir flett upp í fjárlögunum. Þú veist, mjólkurbændur fá X. Og svo kemur náttúrulega að því að upplýsingar eru svo til reiðu. Við erum að framleiða svona marga lítra mjólk á ári. Og menn bara farið hérna í síman og reikna út. Aha, ég er að borga hérna 100 kall eða 50 kall eða hvað það er að því ég hef ekki kannað þetta núna nýlega með hverju mjólkulítra. Þú veist. Og þetta er, eins og ég segi aftur, þetta er ógjafan okkar. Að menn geti bent á þetta svona. Þú veist, í staðin fyrir það að taka, sko, þetta er jú 20.000 manna, leiðir þetta með aftur, þetta er 20.000 manna atvinnugrein, landbúnaðar með öllum fylgifiskum. Ég hef ekki tölun á afleitum störfum já, það er auðvitað mörg þúsund sko. En svo kemur inn á þetta sem þú varst að tala um áðan að því þú ert að bólva lífeyrissjóðana fyrir að eiga í þessu sko, að því við erum að tala um þessu verðbólgu, vaxtamál og annað slíkt og það er náttúrulega hluti af til dæmis með svona leyndu gjaldeyrishöftunum sem eru að lífeyrissjóðunar okkar þyrftu bara að vera með svona 85% af sínu fyrir utan hagkerfið, en nota bene, það er ekki hægt að gera það, því þá fari krónan bara gjörsamlega á hliðina, verðbólgan upp og vextir upp og gambamba. Við erum í rosalegu svona spennitreyju með alla þessa hluti og svo kemur þetta sem er náttúrulega bara fyrir alla skynsama einstaklinga að hlusta á það að bæði fyrirverandi formaður minn og forsætisráðherra nú að eins og var gert fyrir síðustu alþingiskosningar að halda það með öll þessi flóknu vandamál sem við erum bara rétt að taka eitt og eitt að það sé að koma bara með eina sleggju og lemja þetta niður. Er fólk bara fíbl, ég spyr sko, að trúa þessu?
Eða er þetta bara einhverja væntingar eitthvað betra heldur við höfum í dag? Þetta er mjög gott sem Guðmundur að segja og mér langar bara að bæta, mér finnst ekki nóg mikið talað lífeyrissjóði, mennum finnst gaman að henda einhverjum kortum í þá merkja sem djöfla og ég meina bestu, bara fyrir áður svo tökum við, það eru 3 bestu lífeyrissjóði heimi að mínu viti, það eru hollenski, danski og íslenski. Hollendingar, olíusjóður er norski náttúrulega allir fyrir utan, hollendingar er með 80% af sína lífeyrissjóð fyrir utan, Danir með 75 til 80, ég veit ekki hvað það er statt núna, þannig að þeir eru að forða það þessi peningar. Við sittum ofta uppi með þetta og eins og núna í dag, eins og lífeyriskerfið er að vaksa hérna bara í fjórðaveldi, hvað á að kaupa með? Það er náttúrulega laga skildur, lagðar á launþega og vinnuveitendur að borga þessa sjóði og það verið að auka það með hækkandi meðalaldri og örorku og öllu þessu til þess að það sé hægt að standa undir þessu kerfi og þá þetta fitna sjóðin, þið fitna ekki af einhverju. Það er fyrst og fremst þess vegna og einhvers stað verður að ávaxta þessa peninga því að við sem erum að fara eftirlaun, við gerum þetta kröfum það að fá það tilbaka og geta lifað af því. Að sjálfsög ég hef verið stjórn á lífeyrissjóði og fulltrúaráðum og öllum mögulega og Guðmundur örugglega líka. Ég veit ekki með þig Þorsteinn, kannski hefur þú gert það líka, en sem sagt það eru ríkar skyldur og síðan er þetta bara mjög mismunandi á milli sjóða. Hvað eru að fjárfesta mikið til dæmis erlendis og þetta fer allt eftir því. Það er náttúrulega samkvæmt lögum, þeir mega ekki nema bara. Já, en sko að hámarki það náttúrulega, en að því frágengnu þá er náttúrulega mjög mismunandi eftir því hvernig þeirra skuldbindingar eru, hvenær þær falla á gjalddaga og hver áherslunar og áhættu sæknin er og svo framvegis. Þannig að það er mjög margt sem að spila hérna saman. Þetta er enda búið að hækka þetta hlutfall. Það er búið komið í 45 núna eða 50. Ég held að vaffar sé upp undir því. Svona þegar ég var á þinginu til dæmis þá lagði ég mig fram um það að hitta fólk í fyrirtækjum sérstaklega sem voru svona hvað ég segja í nýsköpun eða tækni og þá til dæmis komst ég að því hvað stærsta renniverkstæði á Íslandi er. Veistu hvað það er? Ætli það sé ekki Össur? Sko minn, þetta eru þú líklega fyrsti maðurinn sem getur svarað þessu í fyrstu atriðinu sem ég hef hlut. En auðvitað blasir þetta við þegar það er búið að segja manni. Hver annar þetta hafa getað? Þess að það spurði ég. En málega þetta að þið vitið hver eru stærstu eigendur í Össuri. Það eru danski lífeyrissjóðir. Af hverju? Að því íslensku lífeyrissjóðum var boðið að kaupa í Össuri þegar Össur fór á markað. En þeir svo nein, við erum að kaupa í bönkunum og flugleiðum og einhverju svona og þannig það gekk ekki. Nákvæmlega sama og gerðist á sínum tíma og þetta veit ég að er rétt. Þegar HS Orka á sínu tíma var seld eða hlutur Reykjanesbæjar þá veit ég að menn gengur sko maður undir mannshönd að biðja lífeyrissjóðina þetta var rétt í hrun 2009 líklega að biðja lífeyrissjóðina að fjárfesta í þessu fyrirtæki þessu nei, við erum að fjárfesta í flugleiðum og einhverju svona heyrðu 8 mánuðum setna þá keyptu þeir eitthvað í HS Orku af Kanadamannunum sem keypti HS Orku gegnum skúfufyrirtæki í Svíþjóð en þeir gátu ekki gert þetta beint af ríkinu og þá segir maður líka sko, ég veit að til dæmis olíusjóðurinn hann er með siðareglur það, þú veist, í hverjum kaupir og svo framvis þannig að sko ef maður horfir á allt þetta þú veist, þá segir maður býtu hvar væri skynsamlegast að fjárfesta og nú er þetta orðið þannig og ég segi góðu heili að nú eru lífeyrissjóðirnir að fjárfesta verulega í sjávarútvegsfyrirtækjum. Þeir fóru reyndar illa út úr því í fyrra því að þegar veiðigjaldaumræðan og nýja frumvarpið var samþykkt þá töpuðust einhverjir 35 milljarðar á einu degi ef maður rétt út úr kerfinu og að því að menn eru að tala um þessa sægreifa sko, sem allir eru og svo framvegis. Ég held að séu 11.000 hlutafar í síldarveislunni, minni mig. Já, það eru margir. Já, og býtu, hvað á þá að gera þessa 11.000 sægreifa? Þú veist, þetta er ekki orðið svona klift og skorið eins og þetta var, sko. Þannig að menn þarf aðeins að passa sig. Ef að ég á eitthvað lítið hlut í síldarveislunni þá líti ekki á mig sem sægreifa en það eru aftur móti í Sameri, Brimi og við getum við farið sko sem eru virkilega Vestmannaeyjum og sem eru Já, eða með lífeyrissjóð sem á
dálítið góðan hluti í svona fyrirtæki, þá ertu komið 1000 manna þar á baku líka sem hafa hagsmuna því hvernig það gengur. 35% byrjun. En Sigurún ekki sækrifi fyrir það, þá var lífeyrissjóðurinn minni í ykkur. Nei, en ég að segja, þú veist, það þýr ekki að stimpla hann hóp sem einhvern einsleika. Við náttúrulega erum að tala náttúrulega kannski meira og meira sko, þegar við erum að tala þetta, það þetta fólk sem búið að selja svo út úr greininni, og bara að leika sem peningana, það sé nú aðalega, sko. Það kannski vestutan. En við erum bara búið með tíman okkar. Já, það bara, hann flýgur. Það býða fleiri gestir í húsinu. Guðmundur, Erna og Þorsteinn, takk fyrir komuna. Takk fyrir. Takk fyrir okkur. Og Rauðaborðið heldur áfram eftir augnablik. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, við ætlum að fara núna í leikhús, eða ég fór í leikhús helgina og fór upp í Borgarfjörð, þar sem Landónssetrið, það söguloftið, sem hefur margar góða sýningar verið sýndar þar. Nú þar Salka, Ástin og dauðin eða eitthvað. Já, mikið rétt. Og það Unnur Ösp sem leikur þar, segir söguna. Leik smá, aðalega segir. Unnur Ösp Stefansdóttir undir leikstjórn Björns Thors. Herðu, þetta var náttúrulega, með þetta merkileg sýning, sko. Ég sá þetta, ég held að það verið þarna sýningi fyrir frumsýningu eða eitthvað. Maður sá það bara svona á áhörundum, það var svona, allir voru svona þakkláttir og glaðir. Já. Var allir svona glaðir eitthvað. Yfir öllum þessum harmi. Yfir þessum rosa harmi, sko. Já. Þetta ekki verið að bjóða mann upp á eitthvað, og ég get svarað að ég eitthvað búin að vera svona slappu til heilsunar undanfarið. Og ég var alveg svona vöknað undan þessu. Dóttir vísa þegar ég grenjað undan þessu. Hvað þessu? Þá nú tilganginum námaður, ef að Gunnar Smári. Já, en það var náttúrulega, það þarna verið að fjalla hluti sem okkur ótrúlega nærri í dag. Já. Sem kynferðist ofbeldi gagnvart börnum, sem nú bara í öllum heimsfréttum í dag, út af Epstein-skjölunum. En ég segi ekki að það verið að tengja beint við það, en það var samt eitthvað, það var ótrúlega nálað í þessu. Og ég velti fyrir mér að allir hefur verið svona glaðir. Ég hef verið að hugsa Laxness og kannski hvernig hann settur upp, og stundum hef ég sagt það, ég held að mér svo sagt það hérna á Rauðaborðið. Kannski bara best að hann gleymist í svona 2 kynslóðir. Og það komið bara nýjar kynslóðir og getur ekki gert eitthvað nýtt við hann. Þannig að það einhvers þungi í arfleiðinni við að setja hann upp, og maður rosa bjartsýnn á sjálfstöðarfólki fram yfir hlé, og svo kemur bara eitthvað. Þannig að áhorfendur verði að fá Bjart eins og þau vön að fá hann eða eitthvað svona. En þarna fannst mér einhvern veginn bara allt í einu kemur bara ákveðin túlkun, mjög skýr túlkun upp úr sölku, bara ákveðin eitthvað þráður og virkar svona frábælega. Þannig ég ætlaði bara að óska til hamingju með það. Takk fyrir. Ég skrifaði þetta, jú. Ég ætlaði að óska til hamingju með það. Takk fyrir, og bara frábært að heyra að þetta náði yfir tíðin. Einn glaði gestur sem ég hitti var út á bílaplani. Sem sagði, heyrðu, þetta alveg eins og mamma kendi alltaf sölku. Já, einmitt. Magnað. Já, og þá var hún að meina að því að þetta náttúrulega, bókin þetta, en hún líka eitthvað svona rosaleg stjórnmála skýring og staða, maður geti teiknað upp svona hvar stattur í stéttarskiptingunni, sko. Heldur betur. En það ekki þarna, þetta eiginlega fyrst og fremst 3 persónur og svo 2 svona auka. Nokkrir svona ástar tilfinningaþrýðingar. Samskiptaþrýðingar. Alveg finnst þetta alveg frábælega gert. Þá er ég bara að tala þetta, hvernig að ná þessu út úr sögunni. En svo koma allir heim og skrifa á Facebook. Magnað að hann hefði bara verið 28-29 ára að skrifa þetta. Það alveg ótrúlegt. Það ótrúlegt, sko. Við þurfum eiginlega að klípa okkur daglega, sko, í þessu ferli yfir því, að því auðvitað vitum við að maðurinn er snillingur og hann hefur alveg
uppskorið eins og hann hefur sáði gegnum tíðina og skrifað allir þessi merku verk, en hann svona rosalega ungur þegar hann skrifar þessa sterku mæðgnasögu og þessar 2 kvenpersónur sem hafa lifað svona með okkur og að fjalla þessi tabúmál sem eru núna fyrst einhvern veginn og síðustu 20 árum að koma på yfirborðið svolítið. Þannig að þetta alveg ótrúlega merkilegt að standa í dag og fá að skoða þetta út frá okkur í dag. Og það fannst mér strax vera svona aðkallandi eitthvað skonar konsept á leikgerðinni að reyni ekki alltaf að fara þóknast öllum með einhverju sölkuvölku, heldur bara út frá einhverjum innri impúls mínum, af því að það einhvern veginn yfirleitt eina leiðin fyrir listafólk, sko. Alltaf. Fylgja tilfinningunni. En svo var það nú hugmynd frá Kjartani Ragnarsinni sem að er þarna. En þetta meira en þetta getur verið í dag. Já. Vegna þess að þetta verið að fjalla þessa hluti, en hann fer inn í huga Steindórs, hann fer inn í huga móðurinnar. Sem að maður sér alveg fyrir sér eins og ýmislegt sem hefur verið gert þessi mál undanfarið. Það sem að við förum ekki alveg þangað. Það sem hann fer bara inn í alla huga allra og allt í einu þetta svolítið flókið og allt í einu þetta, þetta nú kannski ekki svona einfalt, þetta svolítið inngróið og þannig að hann fer miklu lengra heldur en að fólk eru að fara í dag. Miklu lengra. Ótrúlegur mannskilningur og manngæska í skrifunum. Samúð með öllum, líka gerandanum. Og við ákveðum og ég dreg það náttúrulega bara rosalega mikið fram, þetta kynbundna ofbeldi og líka bara þegar við vorum að leita leiðin í leiknum þá rosalega frestandi að leika vondakallinn, sko. En við lögðum svolítið upp úr því að finna Steindór í mér og finna Steindór segi í mér og finna Sigurlínu í mér og vera ekki að leika þetta fólk, heldur að því maður læri það svona eftir lífsreynslunni og öllu sem maður gengur í gegnum að það eina sem skiptir máli að reyna að skilja sjálfa sig og aðra og hann hafði þennan djúpa skilning eins og þú veist að segja og bæði svona innsæi inn í myrkustu hliðarnar en líka einhverja samúð með því og það það sem og hann lætur gerandan segjast hata sig alveg bara, þú veist, þangað til að kalki verður að dufti á botni hafsins, hata ég blóðið í æðum mínum og þetta magnaða línur og maður þarf einhvern veginn að fara inn í þetta að fullri samúð líka með vonda kallinum, sko. Það fannst mér alveg magna. Og líka Sigurlína sem að teygja sig eftir bara einhverju til þess að geta lifað og hún veit að þegar hún að teygja sig yfir og svo meiður hún eitthvað á leiðinni með það var ævintýralegt atriði. Já, það maður fær alveg ótrúlega sympatíu með sko móðurinni í þessari stöð og reyndar sem persónum, sko, þetta bara við erum að reyna svona einhvern veginn að sjá manneskjuna í þessum erfiðu kringumstæðum sem að Laxness setur þar í, ekki sem einhverja fígúrur, heldur sem bara venjulegt fólk sem svipt einhvers konar sjálfstæði eða jafnvel vilja og reynir að lifa af og það er alveg ótrúlega auðvelt að setja sig í þau spor í raun og veru, sko, ef maður þarf kannski að setja sig smá stellingar en Nei, og þetta svona þema sem að maður þekkir bara úr sögunni og þetta bara fólk frá þau sem að geti verið til í dag. Já, heldur betur og móðir sem að ákveður að horfa framhjá eða bara fórna dóttur sinni til að lifa sjálfa í einhverjum aðstæðum sem að eru henni ofviða. Þú veist, þannig að þetta hann fer inn í alveg ótrúlega mörg svona tabú og ég reyndi að draga það svona hvað mest fram úr þessum fyrirhluta bókarinnar. Ég ætla að segja hann að það hugmynd frá Kjartani Ragnars að taka bara fyrirhlutan og þá losnum við svolítið undan allir pólitíkinni. Stóru samfélagspólitíkinni. Já, sem að ég hef bara minni áhuga og þetta langaði mig líka að fá svona eitthvað svona nýtt teika á þetta og fá kannski yngra fólk til að skilja söguna út frá því sem að mér finnst mest juicy og hittir bara einfallega finnst mér of yfirgripsmikið að fara alltaf að taka alla sögun í þetta form. Passa valla upp á svið. Nei, hvað þá með eitt leikara bara, þú myndir bara held í deguleg. Já, þetta svona einhvern veginn að segja þá sögu án þess að verða breytikarandi eða einhvern veginn verða banal í einhverju pólitík sem svona barsins tíma eða einhvern veginn svona dregin aftur einhverju fornöski, sko. Svo það kannski þannig, að hann var ekkert sérlega góður í þessu hátimbruðu sögum sem hann þráði helst að gera. Stundum sko yfirbyggingin á þeim bara kaffaraðar eins og Íslandsklukkunni og Svömmulettir Solku og þegar hann er náttúrulega með penni, hann er náttúrulega ótrúlega penni og svo þessi skilningur á persónu, sko, Já, þessi djúpa sálfræði og maður eiginlega bara skilur sem er hans stærsti styrkur. Já.
Já, og þessir strengir sem að einhvern veginn allt liggjandi í dag. Þessi stóru mál sem að eru svona í deglunni, sko, ákveðu uppgjör sem í gangi núna varandi bara ofbeldi í samfélaginu okkar, varandi kynbundið ofbeldi og kynferðisbrotamál, svona gamlir draugar sem að koma út úr skápunum sem að þegar maður rýnir í textasölku, þetta er bara út allt í sögunni og fjallað þetta af þessari manngæsku og mildi. Það algjörlega tengt því sem oft bent á í dag að ofbeldið tengt valda ójafnvægi. Rosalega stúdía á valdi og valda ójafnvægi í sögunni. Það er eiginlega ekkert að bæta við þá greiningu sem þarna, sko. Nei. Og meðan að valda ójafnvægi þá er þetta náttúrulega ekki gamli draugar. Þá er þetta draugar sem að bara fæðast á hverju minnsta degi. Akkurat, sko, hringrásin, sko, hún einhvern veginn. Og virðist engan enda ætla að taka og það var svona kannski spurningin sem ég líka legg upp með í byrjun verksins, bara ég spyr ykkur bara, skoðum þetta eins, hefur eitthvað breyst? Höfum við breyst eða er það bara samfélagið eða höfum við ekkert lært á sögunni? Og því miður verður það einhvern veginn svona eftir að hafa sittið þarna í svona áhugi við áhorfendur, já, það hefur nákvæmlega ekkert breyst, við erum ennþá í stríði, við erum ennþá að misnota börn, ég veit það ekki, hvað við breystum að við erum kannski duglegir að tala þetta. En ég ætla ekki að beðið ykkur að taka undir töðumitt yfir hvernig Laxness er annarlega settur upp á svið. En að sömuleyti þá held ég að hafi trublað þetta. Það er alltaf verið að reyna að setja hann í eitthvað sögulegt samhengi. Ég man eftir ég held að verið Salka Valka í Borgarleikhús eitthvað. Og þá byrjaði senan og þá sagði ég við sessunum minn, æ góður, þau eru í stríðabókum. Þú veist, það átt að vera að sýna okkur einhverja örbrigð íslensku þjóðarinnar áður og reist til bjargálna og maður sér ekki alveg af hverju þetta taka þann þráð inn í það líka, sko. Einhverja svona hugmyndum gamla daga á Íslandi. Það er ekki alltaf til bóta í þessu sögum, sko. Nei, og svo er náttúrulega einleikjaformið svolítið briljant, sko. En það eru við svona smá búin að festast í því undan fyrir 5 ár, það var alls ekki planið, en það er svo mikið frelsi í þessu formi, það er svo mikið sannleikur í því, ef maður finnur réttan tón og er í alvörunni í sambandi, í eitthvað skonar frásögn og ég tala nú ekki að fá áhorfendur til að keyra í sveitina, keyra undir fjöllin, eiga smá augnablik, þú veist, fjarri öllu rafmagninu, koma á þetta háaloft, þú veist, í þessa gömlu lykt, það verður líka smá svona baðstofufílingur. Og það er alveg ómetanlegt inn í þessa sýningu, fannst okkur. Það fór alltaf gerast svolítið þegar við komum upp. Við erum búin að vera að æfa bara í æfingarsal við Þjóðleikhúsi og svo bara allt í einu var eins og væri búið að byggja leikmynd utanum konsepti, sko. Og svo þannig að það er líka bara í sjálfu sér einhver tenging við innan tíma og bara með því að kveikja pínu litlu vindhljóði, lækka þess ljósin eins og við séum komin í kertaljós eða olíulampa, þá fer eitthvað að gerast innra með þér. Frekar en kannski að reyna að búa til einhverja 20 manna stórsýningu í einhverjum fortíða ljóma. Já, og svo skrifar Unnur líka sko ákveð svona konsept inn í handriti og það er þessi stúdía með tónlistina. Og fyrir vikið förum við aðeins út úr heimi sögunar og inn í sko ritunarferli Laxness, það er að segja hvernig vinnur hann, hvernig semur hann þessar sögur, hvernig er hans umhverfi, hann leita mjög mikið í tónlist og Unnur finnur, þú veist við finnum upplýsingar sko músíkina sem að Halldór að hlusta á, Guðni Tómas var með þátt á Rás 1 sem að fjallaði tónlistina í lífi Halldórs og þetta er eitthvað sem að Unnur skrifar inn í verkið og fyrir vikið þróast svo sýningin að hluta til í þessa átt á uppsetningatímabilinu að vera með Halldór í svona hliðarsýn í gegnum frásögnuna. Byrjar á honum og við förum aftur og aftur inn í þennan prósess, til dæmis bara með því að taka upp bókina og hún les ákveðna kafla, þessar svona háflegu náttúrlýsingar Halldórs sem er svakalega svona juicy, einmitt, svolítið timbraður textri, sko, hátimbraður og fallegur. En með því að setja hann í bók, nú þá er þetta meiri stúdíu á skáldunni sjálfu, þannig að það verður mikil nærvera Halldórs í verkinu. Já, fyrir utan það, já. Nei, ég ætla bara að segja, það er líka bara, held ég, í fyrsta skipti, mér fannst það svo ótrúlega spennandi að fá undirtekstan með í sýninguna. Af því við erum alltaf bara búið til senur í leikgerðum, þegar við erum með leikhóp. En þarna fáum við bara
hvað hún var að hugsa, hvernig náttúran leit út og þú veist þessar stórbrotnu lýsingar sem að hafa farið fram í okkur hinga til í sviðs uppfæslunum. Akkurat. Þannig en það var auðvitað bara alveg ótrúlega. Það kostur við frásanarleikur, það er líkara bókinni. Já. Og það á betur við okkur Íslendinga, við erum í söguþjóð. Frásanarleikur á sérstaklega vel við okkur. Jú, algjörlega sko, algjörlega. Og þetta er ákveðið homage til sko baðstofunar. Baðstofu loftsins og baðstofu lestursins. Er það þannig að við sem ennþá svona, þá er það að við höfum heyrt á mikið af sögum og margt, þið kannist við þetta, það menn er að útskýra hvað þeim finnst og svona, þá segja sögu og þannig að við fáum inn sko heimspekin okkar ekki ennum sögu, við fáum svona bara tilfinningarlega þroskan okkar ekki ennum sögur og svona. Er það svona ennþá? Ég geti trúið að ég hefði verið alveg upp á þeim tíma. Ég held að þetta sé bara djúpstað þörf í okkur og þessi frekar Íslendingar en við sem söguþjóð. Nei, ég held að þetta sé bara eðli manneskjunar. Ég held að þetta sé, ef þú kannt að segja sögur að þá ertu með bara leinuvopn í öllu sem þú gerir. Þú getur verið að selja tyggjubakka en ef þú kannt að segja sögu þá bara selur fleiri tyggjubakka sko. Þú veist, við vinnum í listum og við höfum sko, þetta er okkar ær og kýr að segja sögur, reyna að finna leiðir að sögum sem að leggja fram með söguna. Það munur að því söguna eða svona segjum bara klassíst leikrit, stofudrama upp á sviði, þar sem allt snýst spennun á milli persónana. Þetta er mjög ólíku frásagnarmáti sko. Já, þetta er það sko. Já, er ekki grunnur svo sami? Ertu ekki að reyna að segja sögu? Þú veist. Jú, en það gerir það með allt öðrum hætti, sko. Því að í svona venju, þú tekur, við prásanleikur sér þannig að sögumaður er svo góður að ég setist í lóana á honum og trist honum og fari bara með að fanga sem að vill. Akkurat, sko. En söguleit er það náttúrulega líka í venjulegri uppsetningu og leikriti, sko. Já, ég meina, ef þú átt náttúrulega geta glemt þér og farið inn í sögun og orðið fyrir einhverju katharsis í góðu leikhúsi, það á ekki að þurfa að vera, sko, en ég upplifði bara eitthvað í kjölfarið á COVID þegar við erum að búa til Úlfinn. Og það er einhvern veginn allt breytt í mínum svona heimi, leikhúsheimi, í haustum á mér eftir það. Mér finnst við ekki komast upp með neitt sem er ekki satt. Auðvitað hafa allir alltaf verið að reyna að búa til leikhús sem er satt. En það gerðist eitthvað við það þegar þetta var allt saman stoppað og við stóðum fram fyrir því að veit ekki hvort við fengjum áhorfendur. Það var alveg ótrúlega lífsreynsla. Þá byrjar maður að búa til listaverksins vegna. En svo náttúrulega færi það engan tilgang hvernig það koma áhorfendur. En þannig að það varð eitthvað svona það var eitthvað svona rosaleg þörf fyrir samband. Allt í einu var það tekið af okkur að fá þessar sögur og svo allt í einu kom ykkur á nokkra hræður inn og svolítið fleiri og það voru allir sólnir í þetta og síðan þá hefur mér fundist svona aðeins svona snúnara þessar stóru sýningar. Bara ef ég tala persónulega út frá sjálf mig, bæði sem leikari og leikstjóri. Að því að einhvern veginn, fjórði veggurinn er bara fallin og sumum tekst þetta bara með leiksýningum að bara vera í algjörum sannleika, við erum auðvitað alltaf að eltast við þetta. Það er ekki margar sýningar sem hafa svona blómstrað á stóru sviðunum undanfarin ár. Nei, það er eitthvað, þú veist, það er eitthvað ástæða fyrir því. Sko, leikhúsinu vilja helst setja þar upp sko svona stórsýningar. Já. Og þannig að það verður svolítið, það er alltaf bestu sýningar undanfarin ár hafa verið í Litlu-Sólunum. Og mikið af innleggjum verið í gangi líka. Já, það er bara alveg uppgangur innleggjana, það er alveg merkilegt. Og sumir eru það eins og þú ert að segja að verða að vera satt, að verða að vísi eins og þið byrjið kannski með Úlfinn og Elsabettu. Já. En það var náttúrulega ekki við Sölku. Nei, en sko satt þá er ég að tala mjög almennt. Þá er ég bara að tala um að þú lifir þig inn í söguna og þú trúir því að Salka hafi lent í þessu í mómentinu. Það er engin fyrirmynd en við erum samt að vinna með nákvæmlega sömu hættu í sannleikunum, í augnablikinu á milli mín og þín, skilurðu, þannig að það er kannski svona almennt. Þú tekur Laxness inn og ég held að taka þig líka inn að, það er svona... Það verður persónulegt. Þetta er í, til dæmis í country og rappi, það verður að fjalla fjalla mig, sko, annars er henni ekki hlusta, sko. Það er ekki að sí lofsi og ég sem er bara almennt rugl, sko, bítlanir henni ekki hlusta á þetta. Ég vil bara hlusta á... Það er pínu triks í því að það er trúnaðarsamband, þú veist, þú býr til trúnaðarsamband og sagan er sönn eða ekki, ég menn hún þarf alltaf að vísa út fyrir sig og ég vona að við höfum gert það í hinnum einleikjunum og við fundum það bara, það voru allir að upplefa að sagan væri þau, þóttu væri með alveg bara skýrar fyrirmyndir og þetta væri þeirra sögur og þá er náttúrulega tilgangnum náð þegar þú ferð að horfast í augu sjálfa þig, sko, sem áhorfandi, en þú veist, þegar ég er að tala um sannleikar, ég miklu meira að tala um bara einhverja tengingu við eitthvað sem skiptir máli. Það getur verið svona eftir COVID og svona að þá komið tími þar sem að í upphafi
þá verði ég að gefa þér eitthvað til þess að segja ég segja satt. Það þurft að búa til svona, þetta trúnaðarsamband, svona næstu í raunverulega. Já. Ég ætla ekki að líka svo saman að við erum svolítið að leika okkur við þetta hérna. Já. Við erum breytt stöðu viðmælandans, þannig að stundu segjum við eitthvað frá okkar eigin lífi og segjum að við erum ekkert í viðtölu, við erum í samtölum. Viðtölu er hvað það er svona þessum að löggan eru yfir einhvern veginn, við höfum ekki dómkirkjuna til þess að standa í því sem blaðamann einhver, þannig að við mætum bara hérna sem ég og Bjössi mæti sem Bjössi og Siggi bróðir sem Siggi bróðir og María sem María og þannig að við getum ekki verið nefnum hlutverki og þá er hugmyndin svo að til þess að geta átt í eðlilegu samskipti við fólk og þá verður þú að gefa eitthvað á móti. Sko. Það er nefnilega nákvæmlega þess að við erum að tala. Og við séum einhvers þar á svoleiðis tíma, við séum að reyna að endur uppbyggja eitthvað svona trúnað í samtali, að meðan að traust á öllum stofnunum samfélagsins er innja, trúnað í samfélaginu sem er eitthvað, þar sem við getum kannski fundið eitthvað nýjan sannleika. En það er líka bara að ná sambandi við hvort annað, eins og þú ert að segja, sko. Trausti og sambandi af því að það er svo mikið skroll í gangi og það er svo mikið hvað er satt og hvað er ekki satt þannig að bara svona samtal hér er mjög þakklátt og mikilvægt. Já, og það líka svona rifjar dálítið upp erindi, þú veist að rifja upp erindi í þessu tilfelli fjölmiðlafólksins til þess að sko spyrja spurningarinnar. Þetta er ástæðan fyrir því að ég sitt hér, ég er svona manneskja og ég er með þessa baksögu og þessa lífsreynslu og þess vegna spyrja þessara spurningar og þess vegna sittur þú hér á móti mér og þetta er auðvitað það sem að sko er innifalið þessari leikgerð. Ég er hér af þessari ástæðu og þetta er forsagan og þess vegna er ég að segja söguna. Og líka sögulegt að sem maður hugsar eftir að dómkirkjur fjölmiðlanna hrundu að við vorum að þessu öllu saman áður. Áður en við fengum predikunar og gáttum sagt sannlega segi yður í fréttum við þetta elst og höfðum einhvern autoritet. Áður en að það kom þá var allt annars konar fjölmiðlun og við erum sumilítið bara að leita henni sko. Hvernig er bara svona eðlilegt samtali í samfélaginu. En þetta, við vorum bara að horfa á Hamnet, Óskarsvöluna tilnefndu myndina í gær og þetta er allt það sama sem við höfum verið að leita í 100 ára að það er þessi tenging við hvort annað og þar er hann að vinna úr sínu áfalli í gegnum listina og hans svona þjáning fær eitthvað tilgangi í gegnum listina og ég bara trúi svo mikið á svona mátt berskjöldunar að þegar að við gefum eitthvað á okkur, bæði sem leikarar, þú verður að gera það, þú veist, annars nennir enginn að horfa að hlusta og alveg eins sem höfundar að þá einhvern veginn, það er ógeðslega hættulegt en það er bara miklu meira spennandi og þá verður eitthvað tenging, það var alveg mögnuð þessi bíómynd og þessi lokasena og maður hugsa bara já þetta er það sem við erum alltaf að reyna í leikhúsinu og þetta var hann að gera þarna fyrir mörg 100 árum sko. Ég hef reynt að fara á þessa myndin, hún er alltaf sýnd klukkan 4. Já, við fórum klukkan 4, það er svo gott, mér var það svo gott. Hvernig byrjaði það? Meðaldra sýningatíma. Já, en það er hérna, má ég spyrja hérna, af hverju sóttuðu Sölku? Já, þetta verður að segjast eins og að var hugmynd frá Kjartani Ragnarssoni. Þau eiga 20 ára afmæli, Sirrí og Kjartan og Landnámssetrið byrjuðu þarna fyrir 20 árum núna í maí með Benna Erling sem slóð þar eftirminnilega í gegn og svo Brák, Brynhildur Guðjóns í kjölfarið. Og svo síðan hafa þau bara verið sýnt alveg ótrúlegt úthaldi að halda þarna upp í skáldakvöldum og alls konar prógrami og gengi vel en þau vildu aftur gera svona svolítið sýningu og hann bara ringir í einhverjum æsingi, búin að rifja upp kynni við bókina og eftir bara í síman sko og ég fíla svoleiðis læti og hann bara þessi bók, þetta er besta bók í heimi þannig þú er að gera eitthvað mér alveg sem þú gerir, gerðu bara eitthvað og ég var bara eitthvað full í einhverjum söngleik í Þjóðleikhúsinu og hafði engan tíma og svo gekk hann á eftir þessu ári síðar og mér þykir svo vænt það, annars sætu við ekki hér. Að því ég bara hugsaði ekkert þetta, hann bara ringir á erfiðum tímapunkti og svo... Já, þetta er alltaf einsæðið, eins og sagðir áðan, en líka hugdættuðar. Já, nefnilega. Og hann hafði ekki losnað undan þessu. Og hann segi, nú ætla ég bara að fara að tala okkur annan, sko, þetta verður að gerast. Og ég bara, heyrði, nú hef ég smá tíma, ég kíkja á þetta. Og þá sagði hann Pollur Ólafur, já, ég veit, þú gerir þetta, þú ert búin að lesa bókina. Og það var rétt hjá honum. Og það kemur, og hann var með þessa hugmynd að gera fyrir bókina og ég fæ strax svona þörf fyrir það því að mér fannst það bara miklu meira juicy hluti og maður sá einhvern veginn strax í einhverja leið og hann hafði bara rétt fyrir sér, ég þurfti ekkert að hugsa og mér langaði bara beint upp í Borgarnes því hann var alveg að bara gefa mér hugmyndina sko, hann var svo örlátur en mér langaði bara aðeins úr þessum látum sem við erum búin að vera í, hann búið að vera nóg að gera hjá okkur undanfarin 20 ár og við erum með 4 börn og svo er bara svona, já, það er svona almennt áreiti á öllu samfélaginu, þannig að ég hugsaði, já,
það eru margir, held ég, listamenn ganga í gegnum þetta, þú veist, Múkisson var núna að fara var eitthvað eitt, bara ekki eins og með hljóðumann bara í hljómskólanum og fór svo í kirkjurnar allt landið og mér langaði bara einmitt svona að mæta svolítið áhorfendum og fara í sveitina og... Þá ertu komin að þessu svona eins og það hafi bara allt molnað hjá okkur og við sem að leita ykkur nýju upphafi. Já, ég var allavega þar, já, svo maður gerist bara persónlegur, þá var þetta bara réttur tímapunktur til að keyra upp í Borgarnes og þessi saga náttúrulega bara öskraði á mig, ég er nú búin að vera alveg á kafi í þessum málum, bæði hafa okkar sýningar fjallað þessa viðkvæmni manneskjunar sem að hann sannarlega fjallum þarna og hvað þetta getur nú verið erfitt að vera manneskja, en svo líka fannst mér þetta þessi ofbeldisstrengur settur fram á svo dramatúrgjan náttúrulega bara snildarleg í þessu og svo fæ ég að draga hana ennþá nær okkur með því að sleppa, þú veist, ég náttúrulega bara tek 45 blaðsjur og bæti ykkur við og svona úr 250 blaðsjum, þannig að ég hugsaði þetta, þú veist, þetta er svo juicy efni fyrir svona kvöld og þegar maður ætlar á staði að skrifa eitthvað, ég tala ekki upp úr Laxness sem er náttúrulega bara galið að því að allir eru með sína væntingar og svona, þá verður að hafa einhverja sýn og ef maður hefur sýnina þá er það mín reynsla, þá er maður svolítið óstöðvandi, þá bara fer maður á stað og hugsaður ekki það fyrir bara í spennufallinu eftir frumsýningu, hvað var ég að gera og akkur er ég lent hér og það er þú veist, það er alveg ómetanlegt að lenda í svoleiðis ástandi, það heitir náttúrulega bara innblástur að ég sá í þetta og mér langaði að tengja þetta við tónlistina þegar ég fann hennan lista frá Guðna og ég vinn svoleiðis mjög mikið sjálf með músík í eyrunum, bæði sem leikari og höfundur og mér fannst magnað auðvitað gera hann það, auðvitað var hann að hlusta á músík, þetta er svo mikið drama hjá hann, þetta er allt of mikið, maður stundum bara, þetta er allt of mikið Halldór, hann fer alveg yfir strikið, næstum því hverju setningu og ég bara elska það, ég er náttúrulega nýbúin að reyna með Elisabethu Jökull sem er líka mjög dramatísk Já, við vinnum aðeins með þetta í sýningunni að stilla saman tónlistavalið í sýningunni er mjög dramatísk líka þetta er mikið drama við fyrir bara í mesta harm við erum svona að dubla við þessa enn yfirdrifna streng Halldórs, þetta næstu í melodrama í því hvernig hann velur alltaf efstu teikn, þetta er svo rosalegi bógar hjá honum að við svona aðeins ítum í það með tónlistinni líka þú verður að svara því. Það er bara gott af því, og ég held að. Já, ég held að. Frekar og svona, já, allir að reyna einhvern veginn að vera svo skynsamir og að fytta inn í eitthvað. Ég held að það kom tími til þess að bara fólk leyfi sem að vera sorgmætt og... Já, við fórum bara með reku í allir bara alltaf verið glaðir, eða bara Nei. Það þýr ekki allar hann hræsleika. Enga meira hræsleika, hann er búinn. Ég finna að maður segjum að það sem að brotin eru og það sem við þurfum að finna er bara húmanismi og þá verðum við náttúrulega að spila á þá hörpu sem að mannlega tilfinningar eru til þess að geta endurvakið húmanismi. Það er svo sagðir á hann líka Það er ekki okkur MBA-námskeið. Nei. Það er svo segir með karakterina. Þú færð að sjá ljótleikan líka. Þú færð að horfast í augu við ofbeldismanninn í Sölku og þú færð að horfast í augu við fórnarlambið og þú færð að horfa í gegnum þetta fólk og það er náttúrulega hreinsandi það er að einhverju leyti... Þú sleppur ekki við að segja að þessi skepna og þetta er... Nei, en skepnan færi líka að horfa í augun að þér og segja það sjálf hann segir það við þig, hann segir ég er sá sem ég er ekki gleyma því, segir Steinþór ég er sá sem ég er og hann meinar það og hann kemst ekki undan því sjálfur þannig að það er í ofbeldismanninum í sögu er þetta djúpa sjálfshatur og bara tortíming í persónunum þannig að það er líka eitthvað sem að við höfum gott að talandi söguspeil, við erum að horfa aftur í tíman þessi strengir sem að hafa sem fyllt okkur lengi við erum í einhvers konar djúpstæðu uppgjöri við sögu okkar í gegnum þessa samfélagsstúdíu Halldórs frá því fyrir næstum 100 árum Það er magalegt. Svo fannst mér líka allir þessi kynusli sem hann er að fjallum sem er allir bara stórmerkilegt að skoða í dag. Já, og var þakka niður á þessum tíma. Þú veist, þetta var allt í gangi þarna og Greta Garbo var bara klædd eins og karlmaður og hann vildi að hún léki hana og svo bara er þetta einhvern veginn smá sem hann þakka niður í áratugi og er að spretta svona rosalega upp núna. Salka er í raun og veru að veltaði fyrir sig hvort hún ég vera kona eða karl. Já.
Það er ekki flóknara það. Það er bara ekki flóknara. Ég skal aldrei verða kvenmaður eins og mamma. Það var Þuríður formaður var náttúrulega hún var kannski aðeins einhverjum áratugum undan. Já, ég meina Salka talar fræðilega afneitun kynferðisins. Að hún muni hvergi gagna. Fræðileg afneitun kynferðis. Það er ekki skynsamlegt að vera í þessu sinni hugsar hún en henni líður samt einhvern veginn eins og þessi strákur. Ég las Sölku í skóla, þá var talað Sölku sem eitthvað svona feminista og hún er svo sjálfstæð, hún er eina strákon, það sem gengur hún í buxum, en það rýmar ekki við þessa skoðun á Sölku sem segir bara, sem talar fræðilega afneitun og kynferðisins og segir aldrei vera stelpa. Við skiljum þetta allt öðruvísi í dag en við gerðum fyrir bara 15 árum sko. Og þetta, akkurat þessar línur eru ekki droslega umfangsmiklar en þessar dreg ég allar fram að því mér fannst þetta svo spennandi fyrir okkur í dag og unga fólki að heyra þetta þetta var ekki kalla skref fyrir 100 árum. Í sumum ættum er það eiginlega hefð að þegar stúlkur fermast að það fáður Sölku. Já, akkurat. Einmitt. Líklega út af þessu sem þú ert að vísi þarna og fleira. Já. Þannig að sumuleyti hún eitthvað svona tákn. Já. Og það var stundu gerir það með svona tákn að þau einhvern veginn tíminn líður alltaf og eitthvað sem okkur fannst kannski 1970, 80 kannski meikar ekkert sens sko 2000 því að það bara breytist eitthvað. En haldið að myndu þið vilja gefa 14 ára stúlku Sölku? Algjörlega. Ég veit ekki hvort þú myndir lesa hana sko en Nei, það er nú það. Það er nú það, en ég finnst það frábær gjöf og tala eftir þessa vinnu, eftir þessu svona djúpköfun inn í hvað merkingu þetta verk hefur fyrir okkur og þá ekki síst fyrir bókin. Ég meina sko við erum að vinna með fyrir bókina og þar eru þessi stóru svona samfélags átök ekki komið fram og þetta er bara þetta er bara ástin og döðin. TV sko, þetta er svo TV-drama sko, þú veist, þetta er svo aðgengileg saga, hún er svo skýr og hún er svo dramatísk og hún er svo falleg. Mér finnst svo margir tala, þú segir glaðir í lokin, mjög margir sem tala fegurð og mér finnst það bara svo stórmerkilegt að því að hún er svo ljót sagan, en við erum að reyna náttúrulega að draga ástin eins og við getum fram á móti en það er eins og það siti í fólkinu þótt að hafi grátið að þetta hafi verið fallegt. Nei, ég meni, við getum talað hér núna, þú veist, sko leikkonan og skáldið höfundur leikgerðarinnar sagði bara, þú veist, 2-3 vikum fyrir frumsýningu bara, þetta er svo, hvað erum við að gera? Þú veist, þetta er svo mikið myrkur. Mér fannst þetta alltaf mikið myrkur. Það er ekki hægt að segja þessa sögu, bara við erum að segja sögur ofbeldismanni og bara þetta er svo yfirþyrmandi. Þetta er bara triggerandi og ljótt og hættum bara við. Þá þurftu að ríkja á því að segja, nei, þetta er saga svo margt, sko, þetta er líka ástarsaga og kannski fyrst og fremst. Og þetta er saga það að elska sjálfan sig og fylgja sinni sannfæringu. Og þetta er hetju saga manneski sem að finnur sinn hljóm og þú veist, á daga hennar drífur alls konar fólk við ofbeldi og kúun og bara og slæsta móti sko fyrir sig flestir eru í því líka vondumæðurinn hann er að berjast fyrir því að verða ekki kúaður ég ræði mig sjálf og eins og önnur talan ykkur viðtali daginn sko, maður les sko Sölku, Salka sem einhver fyrirmynd þetta er bókin Sölku, eitthvað svo lestan sem ung manneski horfa bara, hugsaður Sölku, hún svo frábær svo lestan að 50 og svo bara þú veist, þú sér svo Sigurlínu þessa konu sem er bara að díla við þessa vonlausu kringustæður og maður skilur hana svo miklu betur og Sigurlína hefur stundum verið dregin upp sem hálfgert frík sko, komist frík og kona sem veit ekki neitt og kann ekki neitt og skilur ekki neitt en það er áhugavert að svona að reyna að setja sig í hennar. Sem að er þessi, það er uppsetninga hugmyndin. Já. Það sem að hún eiginlega bregst og heldur ekki uppi eftir verðum manngildum. Þá hlýtur hún að vera vittlaus og vanþróskuð. Og einhver leiti er þetta svona white man's burden yfirstjættar sín. Það sem og sér ekki raunverulega átökin sem að þetta fólk er í og það séu fullgildar manneskjur. Það er kannski það sem að Guð eru komið í stríðabóka. Ég vil menna Halldór hann skilja þetta. Ég vil menna hann hafi séð þetta. Og ég held að hann hafi skilið til dæmis sjálfsagt fólk talandi erfiðleikana við að setja það það sem að alltaf beitt sig undir það að breyta Bjarti í svona skemmtilegan gaur og sem bara passar ekkert
Nei, þetta flókið, ég alveg sammála því, en ég fann strax að mér langaði ekki að gera uppistandsýningu upp úr þessu. Þú veist, og kannski erum við að taka okkur ofalvarlega, en mér langaði bara að finna Sigurlínu í mér og alla mína viðkvæmustu strengi sem ég tengi við í henni, líka í honum, kallinum og svo barninu. Og fyrir vikið þá erum við að reyna að gera þetta á svona ákveðinni nærgætni og ákveðinni framhatgerfingu en samt verið inn í því, þú veist, þannig að við vorum alveg mjög lengi að finna þann tón. Ég gerði þetta vel, því að ég þarf að útskýra þarna að hverju ég sagði orðið glaður. Já. Það verið í merkingunni það að sko fegurðin eins og sannleikurinn uppgötun. Og þegar við uppgötum þá verðum við glöð. Já, þá kemur von. Já, það var ekki svona glaðir eitthvað. Nei. Það var bara barinn stemming, það var ekki þannig. Það var eitthvað svona gleði, mér fannst það. Já, eitthvað hlýja svona. Sem hafi fengið eitthvað. Já, eitthvað tenging. Eitthvað séð eða séð eða. Já, það mikil séð. Það líka eitthvað svona fegurð í því, sko, ég var að tala aftur áðan þetta samfélagsstúdíu Halldórs Laxness á smábæjar stemningunni og þetta auðvitað svona erkitýpur það auðvitað svona erkikapitalistinn og erkipresturinn og erkithessi og þetta einhvern veginn svona hugmyndir og það líka dálítið gaman að fá að fara inn í þá stúdíu og fá einhvern veginn að vera þorpsmaður í þessu litla bæjarfæli Óseyri fá að ganga göturnar og reyna að skilja hvernig næstum því úr hverju við erum gerð. Ef maður lítur á Halldór Laxness sem sagfræðing og sem maður sem hefur stúderað samfélag okkar alveg bara á tímum þegar enginn var kannski beint að gera það. Þegar var ekkert mikið verið að stúdera úr hverju við vorum gerð, þá var hann að ferðast um landið og tala við bændur og búalega og reyna að greina samfélagi eins og var raunverulega. Já, reyna að kynnast fólkinu sem að við komum af. Skræla hetjusögunum utan að því. Já, og kannski segja nýja sögu, þú veist, búa til nýja hetjusögu, en það líka fyrir vikið svo mikil sagfræði í þessum bókum hans og við höfum dálítið gaman að því að fara inn í þann heim sem áhörendur og fá fylgjast með orðræðu fólksins og reyna að greina þessi stéttaátök og reyna að greina sögu, þróun, samfélags okkar, bæði því sem að Halldór að skrifa, menn líka bara henni stóra samhengi, hvar við erum í dag og hvaðan þetta fólk að koma. Og svo fannst okkur mikilvægt og mér fannst það strax í leikaraskrifunum að trúin, hún hefur líka svona smá uppfærslu sögu af einhverju gríni þetta sé allt bara eitthvað svona svolítið lið sem að fer eitthvað í einhverju desperation að leita að Guði en það kom strax til minn þessi sálmur, nú vil ég hann í nafni þínu að það yrði bara, þú veist, sorglegasta lag allra tíma í mínu lífi allavega, það yrði bara það yrði soundtrackið þar hjá hernum sem hefur oft verið gerður svolítið skemmtilegur og fyndin og skrítin og svona að það yrði svona... Það er ekki ósykju, það er stórkostleg hreyfing. Já. Fundu upp áfengismeðferðina? Aldeilis. Já, í Ameríku. En þarna kemur ansi broti fólk oft og finnur einhvern veginn leiðina sína. Já, það er það sem er fallið við herin, það sem engi vil taka við þér. Akkurat. Þá taka þau við þér. Já. Þannig að mér fannst það mikilvægt að þar væri eitt svona fallegasta lagi sem að fær svo þróast. Davíð Þór Jónsson var með okkur átti upptökur af bæði orgelútgáfu og karlakórsútgáfu og svo endur við í svona nútíma útgáfu af þessum sálmi með hugum sem eru ungir raftónlistastrákar og þannig að það er líka svona tenging mín við söguna, hvernig við förum svo yfir í nútíman. En svo verðum við náttúrulega bara að tala það að við vorum ekki tvö að búa til þessa sýningu. Alls ekki. Og það hefur verið náttúrulega okkar gæfa í þessum innleggjum að vera meira og minna með sama teymi með okkur sem er alveg ótrúlegt listafólk, Filippía Elísdóttir og Björn Bergsteinn og Aron Þór hljóðmaður og svo voru fleiri með okkur í hinum sýningum, Elín Hans og Valgeir og Emiliana Torrini og Prins Pólo. Já, Prins Pólo heitinn og það er náttúrulega sem að maður fattar bara á löngum ferli. Að sleppa svolítið tökunum og bara opna faðminn og fatta ég þarf ekki að búta til ég bara ætla að hlusta á hina. Góðu fólki að gera sitt besta. Jesús minn, munurinn að vinna svoleiðis. Herðu, eitt af því svo textan, ég er alltaf að fara aftur í svona uppfærslu sögu Laxness einhvern tímann, þá var kannski bara þetta skríti tungutak sem hann er með það sem hann treður inn í setningarnar hann er alltaf svolítið svona uppátt kannski bara að þýða Laxness þessi texti sem að því að textin rennur bara út úr sér og við vorum að ræða þessa sýningu kom til talsirna í kafla sem er Rauðaborg sem heitir Íslensk menning hafði eitthvað síða sýninguna
var að tala að hérna hefði skilja hvert orð. Og ég segi, það bara svo gott að góða leikara. Þeir eru góður í þessu. Ég meina Bretarnir eiga fólk sem getur farið með Shakespeare eins og þeim hafi verið að detta þetta bara í huga áðan, sko. Og þá það spurningin, þetta texti sem þú hör með, þetta bara Laxness? Já. Algjörlega. Þetta er Laxnessíska. Já, og ég laði mikið upp úr því og ég laði mjög mikið á mig. Láta þetta hljóma eðlilega. Að láta þetta bara hljóma sem ég hef búið þetta til á staðnum og ég náði að selja þér það. Já, þið vinnir við það, leikara. Já, það er víst, en við þurfum alveg að geymast þetta á okkur. Ég sannlega á alveg fullt af efni í þessum ramma sem ég bý til utanum í leikerinni, en svo náttúrulega bara lagði ég allt upp úr því að bæði er ég oft með mjög upphafinn og ljóðrænan texta, en svo stundum er hann mjög casual og flottur, sko. En þetta var eins og að læra starffræði í jöfnu. Þú veist, ég held ég hef aldrei átt svona með þetta, auðvitað er aldrei aðeins að fænast yfir, það hafði eitthvað að segja, en það var rosalega mikil vinna sem fór í það, en loksins á endanum náði því að einhvern veginn láta þetta kvikna, sko. En það er náttúrulega bara stór hluti. Þá er það að tala að þú ert ekki bara að læra orðin, heldur ertu að láta þau. Já, þetta er bara mjög óvenjuleg röð og svo þarftu náttúrulega í grunninn sem leikari að skilja allt sem hún segir og helst bara mjög vel til að það hljómi eins og það komur frá þér. En það er náttúrulega ekstra erfitt þegar þú ert með bundið máli eða mjög mikla ljóðrænu eða svona upphafið máli eins og hann er oft með, sko. Bundið máli er kannski auðveldara, sko, því að þetta er náttúrulega óbundið en svo bara skrifar Laxness þannig að hann er með endalausar einhverja svona litlar dullu endingar og orðaraða svona mix og aðeins svona kveikir í setningum með því að svissa sko, orðaröðunni þannig að þær verða hljóma skemmtilega og upphafnar. En það getur verið djöfulega erfitt að læra 50 blaðsjur af þessu, sko. Og ef þetta virkar ekki, þá verður þetta bara truflun. Fáránlegt bara. Það er bara eins og Shakespeare, sko. Ef þú skilur ekki hvað þú segir, eða ef þú einhvern veginn nær ekki sko, orðan og hljóman rétt, þá bara verður þetta eitthvað skrítið, sko. Algjörð torf og algjörlega furðulegt. En á móti kemur, þú veist, þetta var rosalega erfitt að læra þetta, en sko, það er reynslumanns eftir þessi 20 ári í bransanum, að þegar þú ert með svona gott efni og góðan texta, þá er þetta samt allt auðveldara, allt aðgengja tilfinningu, öll stefna, allur ásetningur, þannig að það er ekkert erfiðara en að leika í vondu leikriti, sko, þú veist, þá ertu bara mjög lélugur. Gunnarsmára, hún hefur skilning á því, þú er svo mild kokkur, þú ert alltaf að tala um uppskriftir. Það er hráefni, sko, með fínt hráefni, þá þarf bara passa þig að skemma það ekki, en það er eins og með góðan texta, sko, þú bara passa að fara vel að þessu og bara krydd ekki á mikið og eld ekki á lengi, þá bara poppar þetta eins og ágera. Það er ekkert amalegt að vera með góðan leikstjóra. Bjóðstu þú að hjálpa mig fullt, sko, því við erum í svo mikill nálægð og mér langaði að gera þetta oft miklu skemmtilegra og starra og fara út í skrýmslið og svona, það var alltaf bara, þú veist, minna og hleypa ykkur frekar inn í söguna, sko, heldur en að fara eitthvað að láta þetta snúast um mig, sko, sem performer, en það er alltaf ferlið og því líkur ekkert fyrir en að við erum búin að frumsýna og svo núna er ég að fara að hefja sýningatímabil og þá heldur þetta áfram að þróast eitthvað áfram pínlítið. Og verður svolítið lengi, ég kíkti á hvort að ég geti fengið ykkur í dag, hvort það væri sýningar. Já. Það eru bara sýningar, bara langt út, svo eins langt og augað þeir. Já, það er víst. Við komum með hann að fólk nennir að keyra upp í Borgarnes, þá mætum við og sýnum leikin. Keyra upp í Borgarnes, þú telur að nútímið sé þannig að það sé mjög gott fyrir okkur að keyra hennar klukkutíma upp í Borgarnes og spjalla í rólegheitunum. Takk eitthvað góð með sér, lenda á trúna og leiðin upp þér. Við hlustuðum ég og dóttir mín á Bad Bunny, því ég var ekki búin að sér henni það. Svo var sýningin í Super Bowl daginn eftir. Ég var algjörlega búin að hita upp fyrir Bad Bunny. Þú varst innstilltur. Og svo náttúrulega tölum við Sölku og leiðinni heim. Sko. Já, hvað er hún aftur gömul? Hún er 18. Ég spjallaði eins við hann í hlénu. Hún var spennt fyrir setjulutunum. Hún hafði verið að lesa sjálfstætt fólk hún hefði ekki lesið Sölku. Sko. Nei, einmitt. En hún fekk hann alveg öruglega þegar hún fendir. Sko. Ég viss á því. Er það ekki? Ég ætla að vona það. Ég bara ekki ráð fyrir því. En hún ætlaði að fara að lesa hana bókina. Nú, frábært. Það er nú svona lint og ljóst eitt af markmiðunum. Ég segi það ekki, þessi Laxness-umræða, hún svona rataði dálítið upp í hendunar okkur. Þegar umræðan fer af stað, þá erum við byrjuð æfingar og þetta einhvern veginn við erum komin að, var boltinni farin að rúlla. En lint og ljóst, þá er það náttúrulega eitt af verkefnum þessa
þessa ævintýris að það er að koma bókin í hendurnar á ungu fólki. Ég hafi svolítið með þetta með að börnin verður lesa Laxness og að því mér finnst stundum eins og ég sé svona síðasta kynslóðin sem að upplýði það að ef ég ætlaði að taka þátt í ykkur samtali þá var ég bara að lesa Laxness og Þórberg og félaga Íslendingasögunar. Annars bara hefði ég ekki eitt málfrelsi. Já, núna erum við bara að reyna að skilja þig, sko. Þess vegna lesum við, Laxness. Bara til að skilja hvað þú ert að tala um. Nei, sumuleyti finnst mér að þú veist svona ég veit ekki. Ég hef báða skoðanir. Já. Við getum ekki kópirað þetta og verið á okkur safni, sko. Nei. Ég er sammála, ég hef báða skoðanir. Þú veist, þú vilt að krakkarnir lesi Laxness, en svo viltu bara aðalega að þú lesi eitthvað, sko. Og þau séu, sko, eitthvað sem kveikir á það. Þau séu læs og séu kynna sér ólíkar hugmyndir og fá fjölbreyttan bakgrunn af alls konar bókmyndum og menningu og listum og áhrifum alls staðar áður heiminum. Laxness bara, þú veist, hann bara einn höfundur og skrifa bara ákveðna bækur, en það er eins og segir, þetta er eitthvað lykill að samfélagi okkar og þetta er eitthvað lykill að okkur söguskoðun og samfélagssáttmála, sko. Aðtilöða, einhvern tíma þegar ég var talningur. Og svo aftur einhvern tíma svona rétt fyrir 30, Já, þá komið tíma án aftur vegna þess að, þú veist, að hann ferðast í áratugum. Þannig að, þú veist, bækurnar eru allt aðrar bara fyrir þér í dag. Þannig að það er bara að hafa allir gott á því að lesa hann á 10 ára fresti, sína uppáhaldsbók í það minnsta, sko, þó að sé ekki allir katalógurinn. Stundum þorðum maður ekki að taka bók aftur af því að, sko, minningin af lesturinnum er svo góð. Þeir eru svo hrættur að eyðileggja hana. Það er nokkar svoleiðis bækur. Og ég, fyrir hlutin af Sölkunni er það. Það er bara, það var ógleymanlegur lestur. Já, sammála. Það var maður gekk að rýnda. Heyrðu, þau eru alltaf að vinna saman, hefur nokkuð að vera að tala um það. Hvað fáið þið þær spurningur aftur? Af hverju eru alltaf að vinna saman? Ég bara skil þetta ekki, sko. Þetta er alltaf svo fyndið, sko. Svo keyrum við á æfingu og kaupum fiskinn og förum að elda og förum í sund. Komum við fiskbúðin að leiðin heim úr vinnunni. Þetta er gali. Ég saði nú, ég má segja það, ég saði svona þegar 3 vikur og stressi var að hellast aðeins yfir okkur og svona, nú tökum við pásu, nú er þetta komið gott, sko. Næst þegar þú biðum næst þegar ég stingu upp á að skrifa einleik, segðu þá, nei, nú hættir þú. Því ég fæ ykkur hugmynd, viltu þetta bara stoppa mig. Þetta gengur vel, þetta er mjög gaman, sko. Þetta er búið að vera mjög skemmtilegt. Ég get alveg sagt þetta er svona orðin. Þetta er 3. stóra svona verkefnið, sko, við höfum nú unnið í ykkur gegnum tíðina, en þessi 3 einleikir eru mjög stór verkefni sem að eiginlega taka allan manns tíma og fókus, en eru rosalega gefandi. En það er ekki síst út af þessum hópum sem við veljum í kringum okkur. Ef við væri nú bara 2, væri þetta verið glæðis meiri. En tekur þetta ekki þessu upp? Er ekki bara stutt síðan þú varst eitthvað að leika hann að verða úlfur? Já, sko, Elisabeth var í mildtíðinni, saknaði Elmur. En ekki tekið þessu upp? Jú, við fórum okkur á leikferð með Vertu Úlf, til Póllands á síðasta leikári. Og hún er tilbúin, við getum tekið hann upp. En þetta er allt búið að gerast á mjög stuttum tíma. Við höfum alveg átt okkar feril í sikkur lagi, sko. Það haldi allir við séum alltaf saman. En þarna upp úr 2020 hefjum við þetta samstarf. Í COVID? Já. Þannig þeir eru bara ennþá í COVID ástættum. Við erum ennþá í COVID ástættum. Við erum ennþá bara lokuð inn í ykkur bunker, sko. Rosalega fáir að vinna einleiki. Nei, en við erum búin að gera 3 sýningar núna á 5 árum og ég 4 verk á 5 árum. Þannig að stundum kemur upp lífið í svona gusum. Það er eitthvað sköpunarkraftur og auðvitað eru algjör forréttindi að geta unni með manninum sínum. Það eru forréttindi að hafa skapandi bolta í uppvaskinu og vera bara að pæla í einhverju tónlist og einhverjum innblæstri og einhverju gleði og fegur, sko. Auðvitað er líka óslega mikið ára. Það getur kannski verið hundleið til börnunum. Eða áhörundu segðu það. Já, áhörundu, ég held að það sé hlegið okkur út allt. Og börnin okkar, sonur okkar, annar tvíburinn sagði hér eru bara tölu leiðindi og leikhús, sagði við matarborðið. Það er miklu skemmtilega að borða í skólanum. Já, hér bara, talar ekki við mann nema bara einhver leiðindi og leikhús. Það eru alltaf í vinnunni, sagði þessu. Það er ég gæti sagt nei. Það er ekki hægt að horfa fram. En við erum ekki góð með mörkin, sko. Nei, það er nú flesti listamenn sem eru þannig. Nema Laxness. Er það? Hann skrifaði fyrir hátíð, svaraði erindum, fór sér við göngutúr með hundi sinn. Já. Og svaraði síðan erindum eftir á því. Hann var allan tíman að hugsa um þetta samt. Trúðu mér, þú losnar ekki undan sjálfur. Við vorum að horfa á þess að mynd Shakespeare, hann var alveg að verða vitlaus í haustum á sér. Þetta er náttúrulega svo obsessíft starf.
þetta það sko. Ég þekki engan, ég veit það ekki, ég þekki allavega fáa listamenn sem ekki með eitthvað skonar þráhyggju fyrir þessu. Eða þráhyggju kannski neikvægt orð, en þú veist, passion náttúrulega bara þráhyggja. Þú hugsar ekki manna og ert að reyna alltaf að reyna að bæta. Já, og finna úr og vinna úr og fá hugmyndir og eins og Unnur sagði líka máta. það náttúrulega fólk á bakvið okkur í þessum verkefni sem eru bestu listamenn þjóðarinnar sko, á sínu sviði. Og það náttúrulega líka bara ótrúlega gefandi að fá að vinna með listafólki, fá að vinna með tónlistafólki og fá að vinna með, sko, vinna við sköpun og maður finnur þetta að því að sko í gegnum, ekki fara að tala eins og sko frelsaði maður hérna, en í gegnum sköpun og gegnum listina þá finnur maður bara Guð, þú finnur bara tengingu við allt og leiðu við finnum þennan streng að þá getur við eiginlega ekki skorast undan þegar það býðst að fara aftur inn í þessa orku og þennan ótrúlega kærleiks ríka prósess að búa til eitthvað saman. Og þegar það gerist þá bara það engu líkt sko. En maður veit aldrei hvenær að gera, mér finnst það alltaf merkilegt sko, eftir alla reynsluna, bara fyrir 2 vikum var ég í frjálsu falli og langaði að hætta þetta allt, skilurðu. En það má vel vera að þú sett bara útbrunnin. Það getur verið. Eitthvað spurði, ert þú ekki komin í kulnun? Ég sagði, ég held ég sé stöður í kulnun. Þannig að þessi kulnun innblástur dreigilega sama. Þannig að fer ekki í kulnun ótrúlega ef maður að elda innblásturinn eða? Nei, ég hugsa ekki. Hann rosalega orkumikill. Þessi innblástur, hann gefur orku. Innblásturinn bara það að vera fastur í vondu leikriti. Þú er ekki kolnun bara á 4. sýningu. Ekkert vera. Það hinn andlitu. En að þegar við tala þetta með listamanninu, þú ert að tala svona tímabil og eitthvað svona. Að þegar við erum með Laxness. Að ég tek stundum hans sem dæmi svona listamenn. Á sömu leyti hef ég reynt að tala þetta stundum við leikara hérna. Því hvernig standa á því að það eru ekki svo margir leikara sem að fara allan ferilinn. Bara, þú veist, og maður sér þetta náttúrulega bara í kannski útlensku leikurum og svona, Anthony Hopkins kannski hættur að leika gamla kallinn, en það eru bara fáir eftir. Það eru margir sem hafa dottið af lestinni og einhver leiti þá finnst mér gaman að taka dæmi af Laxness í sambandi þetta. Menn þess að ef maður tekur bara Jung, þá ertu með æskuna til 21 árs, þú ert með ungmanndómsárin þar sem þú ert að koma svolítið svona fyrir til 42, þú ert með manndómsárin þar sem þú nýtir sko þekkingu þína og getu til þess að búa til eitthvað til 63 og svo ertu wise old man. Laxness akkurat svona sko. Hann á æskuverkin sem eru bara eins og þau eru. Síðan á hann ungmanndómsin sem eru unglingurinn í skóginum og alþýðubókin og svo endar svolítið á Sölku þar sem hann er að koma sér svona fyrir með sitt og svo á hann manndómsárið þar sem hann hefur löngunan til þess að nýta sko þekkingu sinni og getur til þess að búa til eitthvað. Og svo verður hann væsótt menn og hann nennir þess ekkert sko. Þá verður pennin frjáls og sömuleyti sko langt skemmtilegasti pennin sko eftir hann gamall. Þannig að hann svona dæmi listamann sem að fer ekki svona fyrir. Þetta flókið og erfitt. Það eru margir sem að stranda, ungi kallleikarar til dæmis sem að koma fram á sviði með svona ungmanns orkuna og festast í því og svo eldast þeir. Það bara, þeir rati ekki inn á næsta borð eða eitthvað. Og það, að því að þetta rosa erfitt, því að þú þetta endurskapa sjálfa þig eftir þess að þú breytist. Já, og eins og þú segir sko, þetta ávið alla listamenn. Í öllum listum þarftu að gera þetta sko. Sér þetta líka í tónlistinni. Sem að, þú veist, þú þarft einhvern veginn endur uppgötað sjálfan þig og þú veist, þú getur ekki verið að semja sömu tónlist og þú ert að gera 20. Annars endar það bara sem Rolling Stones. Annars endar það sem Rolling Stones eða U2 eða eitthvað, þú veist. En ég held sko að við eigum það öll sameiginlegt að efast okkur á öllum þessum tímabilum sko. Annars náttúrulega nærði ekki neitt endurskapin. Ég held það sko. Við vitum eiginlega aldrei alveg hvað við erum að gera sko. Það það sem eigum sameiginlegt og svo líður mann stundum bara ekki eins og þetta tókst, þetta slapp. Við gerum grína því sko, ég og Gíslaur sem hefur að halda svona stórum sjóm og svona bara, þú veist, þetta maður skilur stundum ekki en þetta úthald, en svo svona fólk, þú veist, eins og Laxness, Krispjör Kjeld, hún dæmi svona manneski sem hefur
enst bara í gegnum heilt æviskeið og þroskast og orðið betri og einhvern veginn nýrri og endurfæðst og ennþá að, þú veist, manni finnst það ótrúlegt, en það ekki margir sem haldið þetta út, sko. Það líka svolítið spurning. Þú segir það gömul og getur ekki mjög að texta reyndri og bara benda þar á það að endurfæðst. Það er líka spurning hvaðan þú færið innblásturinn, hvaðan þú kemur, eftir hverju ertu að leita. Sko, ef þú ert að leita eftir fræð og frama, þá það eitthvað sem að endist rosa stutt, sko. Já, það er að búa til eitthvað sem heldur að þau verið að býða þau. Já, og þú ert líka að eldast við eitthvað, þú ert að eldast við eitthvað glópagull. Þú heldur að þetta sé eitthvað sem að þegar þú ert komin á staðinn þá reynist þetta að vera kannski bara nauða ómerkilegt. Og þú veist, ef að það dræfið, þá náttúrulega endust ekki æfin á enda. Fyrir utan það, þú veist, sá sem allt í lagi. Fólk má alveg finna sér eitthvað annað að gera og hætta að vera leikari, sko, eða hætta að vinna í leikhúsi. Það bara, þú veist, þú getur farið að vinna bara, sko, það að vera leikari ekkit göfura starf en hvert annað starf, sko. En þó mér finnst eins og það að vinna í listum, sko, algjörlega stórkostlegt og listafólk bara, sko, lykillinn að okkar framþróun sem samfélag og það bara mjög mikilvægt að við brýnum það, sérstaklega á þeim tímum sem við lifum núna. Það upptakturinn að, sko, á fasisma þegar að farið að gera lítið úr framlagi listafólks og segja að listir og menning séu eitthvað pjátur og eitthvað skraut fyrir samfélagið sem það náttúrulega alls ekki. Þetta samtali sjálf. Þarna hinn raunverulega lifandi leit að einhvers konar samfélagssáttmála og samtali. Aldrei brýtna heldur þegar við erum á tímamótun og þegar við þurfum á því að endurmeta, sko, sjálfsmynd okkar, stöð okkar í samfélaginu og heiminum. Þá við notum listan í það. Og listin, sko, hún bæði, listin leitin í sjálfu sér, hún kannski að leita að svarinu og við finnum ekkit alltaf svarið, en þarna leitin virkust og þarna hún lifandi. Það brennur hún eins og eldfjall, svo heit glóð. Og svo ég að segja, þú veist, það ekki pólitík í fyrirbókin, þetta náttúrulega svo pólitískt að hálfa væri nóg og þessi pólitík í kynbundnu ofbeldinu og valda að baráttu þeirra mægna og þú veist, þegar hún fer inn til Boisen og hvað eiga allt undir þessum kalli því að þeim út í stallstæðar, þetta náttúrulega bara svo pólitískt að þetta verður ekki heitara, sko. Þannig að þetta allt saman mjög afstætt að tala það þótt að sé líka gott drama. En það það sem listin alltaf að skoða þetta í samhengi. Það margt gert í nafni listarinnar sem það sem hún nefndi bara áðan sem bara entertainment og innihaldslust og svona, þú veist, það bara þannig. Þannig það í öllu, sko. Það kannski bara en ég höfðu eitthvað kjarni sem mikilvægur. Já, það þetta með erindi, sko. Það kannski það sem maður fattar með árunum. Maður náttúrulega bara gerði allt og prófaði allt og léki öllu og sagði já við öllu fyrstu 15 árin og var bara að höfðast reynslu og svona. Svo fer maður kannski smá sem að finna sína rödd eða sína þörf og ég finn bara, ég hef alltaf minna úthald í eitthvað sem að ekki aðkallandi erindi, hvort sem að ég leikari eða að skrifa, þú veist, ef það ekki þessi eldur að þetta skipti máli upp á líf og dauða fyrir samfélagið, þá kannski bara mínum tíma betur eitt bara með börnunum mínum, þú veist, að því að maður að fórna ýmsu fyrir listina, heldur betur. Eins og tvíburarnir hafa bent á. Eins og þeir eru benda reglulega á. Eins og okkur bent á í heimilislífinu. Jesús minn, já, ég veit það, guð mig góður, sko. Ég fekk líka frumsýningakort frá þessum sama tvíbara, honum Stefáni Thors. Mér finnst þetta salka valka hafa tekið allt og langan tíma, en nú þegar þetta komið, þá til hamingju. Little does he know, bara mamma alltaf að vera að keyra upp í Borgarnes. Nú þegar þetta komið, til hamingju. Þannig að þú nefndir það með að vera að bíða frumsýningin að koma og svona óvissan og svona. Jesús. Varstu raunverulega óvissum hvað þetta væri? Já. Aldrei efnið. Varstu ekki hissa þegar þú heyrir viðbröðina? Rosalega hissa, ég held ég hef aldrei verið svona hissa. Þetta var pínu lítil sýning, já, bara, þú veist, maður veitu þetta bara aldrei neitt. En við fálmuðum hérna í myrkrinu, leituðum á tóninum, það helltist yfir mig ótti við þungan í þessu, erindið í þessu, þetta það sem heiminn þarf núna. Þegar þessi skjöl að koma upp út í heimi, þegar við erum að fjalla þessa drengi sem að koma að gráta í sjónvarpinu, það helltist yfir mig, við eigum að vera í von. Og svo þetta bara allt í þessari mögnuðu sögans Laxness
og þú fer glaður út og þú fer uppfyllur að þú ert meir, fólk tala það, það var eins sem þurfti að fara niður brunastegan, hún gréti fyrsta skipti í 15 ár og hún var nú bara ansið tengt efninu sko og þannig að það er náttúrulega tilgangurinn með þessu öllu, það er þegar erindi næri yfir, það er þegar þú lærir eitthvað sjálfa þig, ferð út, líður eitthvað neginn, upp á nýtt eitthvað, uppgötar eitthvað, átt eitthvað samtal við dóttiðin á heimleiðinni. En mér finnst þetta alltaf merkilegt hvað maður í raun og veru hræddur, þó maður sé svona innblásin með efnið. Reykstjórinn svona aðeins utan. Já, þú færði allt annað perspektív verandi leikstjóri. Nei, aldrei. Sko, mér fannst upptakturinn af verkefninu svo skýr að ég sagði bara við Unni þegar hún sagði ok, ég held ég sé búin að finna leiðina af þessu, nú hver er hún? Já, svo sagði hún mér hugmyndina. Ég sagði bara, þetta er komið. Hann sagði bara, þetta er komið. Þetta er sýning. Og það er mjög einfalt. Og það er bara upptakturinn með hennar persónulega líf sem hún segir frá í sögunni í upphafi sýningarinnar. Það er tónlist Halldórs Laxness og það er Sal Galka sem meðleikur. Þetta er sýning. Þetta er sýningin sko. Þannig að bara, þú veist, auðvitað er skapandi ferli er bara, og við vinnum þannig, talandi þennan hóp sem við erum að vinna með, þetta er óvissuferð á hverjum einasta degi og við erum að þrefa okkur áfram í myrkri, við erum raunverulega að bara reyna einhvern veginn að finna einhvern þráð, þú veist, sem er einhvers staðar og sumir eins og Davíð Þór sagði, við vorum í svona smá, tvístígandi punkt á sann, sumir þreifa aldrei í myrkrinu. En maður er svolítið týndur á tímabili, en nei, sýningin var alveg bara, við vorum alltaf leiðin í rétta átt og þetta var bara, grunnurinn var frábær leikari og bara, þú veist, skýr saga, leikari sterk. Hann er mjög hlutur af þessum maður. Þetta átti alltaf að fara enda á góðum stað. Finnst þú að eflast sem leikuna? Já. Og það sem meira er, ef maður fyrir að tala það, Unnur hefur einhverja sérgáfu sem leikona að spila á áhorfendur eins og hljómborð. Spilar á salinn. Og gerði það náttúrulega í Elisabethaverkinu. Bara gerir þetta alltaf meira og meira, talandi meira vaxandi. Hún er eftir stundum eins og að vera, einhverju leyti er eins og að vera á miðilsfundi. Það er að segja, það er lífsreynsla áhorfendana nær einhvern veginn að renna í gegnum leikona. Jæja, en mér langar að tala Laxness. Mér finnst þetta mjög áhugavert sem leikari. En mér langar að segja Þú ert ekki hluti af þessu kafla. Nei, ég ætla að segja þegar ég kemur til minni þessi hugmynd með tónlistina, mér varst líka bara svo ótrúlega heillandi að við sem listafólk í dag sem að stúdera listamann úr fortíðinni sem að hafði þessa útþrá. Hann langaði svo að verða þessi heimslistamaður og pappans hann, þú veist, setur hann í orgelnám og svo hann... Sölka tapir hans, hann fer heim og gerir það. Ég veit það. Og það er líka svo magna og þess vegna fannst mér þetta svo rétt koncept fyrir Sölka. Hann skrifar hann í Hollywood, allar að vera heimsfrægur kvikmyndagerðamaður með þessa sögu, kemur svolítið heim og þú veist, kannski menni til að leita langt yfir skamt, kannski veruleikin ósýri við Axlarfjörð þegar öllur á botni kvöld. Og það fannst mér svo magnað að hafa þá Bach og alla þessa snilling og allan heiminn, því stóra samhengi á móti þessari sögu þessa þýðingalösu konu í þessu þýðingalösu plass. Það er góðsagan Laxness, er náttúrulega að hluta til þetta. Að þú tekur allt sem hann hafi sótt og hann hafi sótt inn í svona mið-evrópskra menningu og tíknaðar þar og svo fyrir til Hollywood og svo kemur heim að ósýri með þetta allt saman. Já. Og býr þá til listaverk sem eiga erindi út. Það er nefnilega máli. Glóbal. Já, algjörlega. En þú gerir það ekki nema að vera með Bach og félaga með þér, Ég held það, Þú gerir það ekki bara í Kaupmannahöfn Óseyri. Nei, hann er með heiðríkjuna bara alveg. Mér langar þangað en ég er hér og hér er kannski bara, hér er hjartað. Allar lífsreynslu heimsins og allar þessar góðsögur með sér en svo svo horfur hann út gluggan upp í jökul og bara... Og þetta er í okkur öllum og í mjög mörgum að þú ert aldrei nóg. Þú þarft að vera eitthvað starf annars þegar hann ákveð lengra, að vinna eitthvað meira, að gera eitthvað meira. Þannig að það er líka eitthvað svona heilun í þessum textans þegar hann kemur aftur að enginn skilur hjartað
og að leita langt yfir skamt og allt þetta sko. Það var náttúrulega með ótrúlega þrá eftir því að gera eitthvað meira á stærri. Já, ég veit, en það dræf. Sem að alveg getur verið sko stórmerkilegi svona ykkur listræn, en allt upp í að vera hégumleg sko. Já, klárlega. Það er eiginlega með stærri svona þrá á öllum sviðum. Við erum það náttúrulega ykkur leitu. Það kemst ekki nefn með þetta í dag. Listafólk þarna allir svolítið í þessu sko. Ég held að þetta sé nálægt öllum listamönnum sko. Það er annars vegar eitthvað svona, við tölum á svona fjálglega hér um erindi listana og eitthvað svona, eitthvað veg sem við erum að, en þetta er náttúrulega hluti af veruleika allra. Og það er dálítið merkilegi tíma sem við lifum með þessa samfélagsmiðla, sem maður sér alla listamenn, alla stærstu listamenn þjóðarinnar, sko næstu því falbjóða sig á samfélagsmiðlum, sjáuði hvað ég er að gera. Kemur lítil færsla, hér er miðar lausir í kvöld, eða sjáuði, ég var að fá verðlaun í útlöndum. Þetta er svo berskjaldandi og hræðilegt og ég tek þátt í þessu, ég er ekki að segja það, en hetjurnar okkar gerir þetta líka og allir, við erum öll í þessu. Og maður tekur þátt í þessu, sko, verandi með verkefni sem maður hugsar, þetta á erindi, þetta er aðeinslegt og þá er þetta komin í eitthvað svona auglýsingamænsku og blúsandi samkeppni að koma sko, það verður engin ríkur að vinna í listum en það verður maður að reyna að koma sögunni á framfæri, sjáuð hvað er verið að gera hér, hvað sem að fólk er að gera, hvort sem það er skáldsaga eða kvikmynd eða hvað, allir einhvern veginn að reyna að veifa verkinu sinni, vill eitthvað koma að sjá, vill eitthvað heyra þessa sögu. Ef það spyrst vel út þá þurfum við ekki að vera þessu, þá selur hún sér sjálf. Nei, það er óskandi, sko. Slökkum við á Facebook. Þetta er fyrir mitt markarsrás. Þú farið bara upp í Zoom-posta. Mér sýnist það svolítið á Facebook að fólk keppist við að skrifa þetta. Sem að láta þau sjá þetta. Eftir klukkutíman í bæinn. Já. Svolítið getur sumi voru eins og það hefur leikt til herbyrgi. Já, við erum með Hótel Vesturland, sko, við erum með díl fyrir leikursgesti. Þannig að það er líka, ef þú vilt fara í romantíska ferð eða vinaferð og gista í Borgarnesi, þá er það bara algjört ævintýri. Dóttir mín nefnilega, hún les heilt herbyrgi bara í eins og bók. Hún átti sig strax á þessu. Já, super að fara gista. Það er ekki allir að fara í bíl og keyra í bæinn. Nei. En það er rétt hjá henni. Ég nefnilega samanlega unni með þetta er svona heilandi, getur verið heilandi ferð sko. Þú veist hvort þú gistir ekki en fara upp í Borgarnes og þetta er svona annað en að fara bara einhvern veginn hoppa inn í eitthvað bíóhús út aftur og út á hverjusgötun aftur eða hvert sem er sko, inn í kringluna skilur. Kemst ekki beint í síman, þarft að keyra. Nei, þetta er svona ákveðin heilun í þessu sko. Mér finnst ég reyni alltaf að skipuleggja heimferðina úr leikhús og svona, það er gaman að fara með ykkur með í leikhús sem er gaman að tala sýningu. Og maður þarf aðeins að hafa heimleiðina þannig að maður geti rætt. Því það er ekki hægt að fara bara og segja bless eftir að þú fara einn heim með sýningu. Nei. Það er að gera þetta upp. Hún fylgir manni. Það er aðeins að tala. Já. Herðu, gaman að tala við ykkur þessa sýningu. Unnur Ösp og Björn. Takk fyrir að koma og til hamingju með sýninguna. Takk fyrir. Svo verða briljant. Takk fyrir að koma. Hvernig alltaf til þess að fara upp í Borgarfjörð og horfa. Takk. En við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborðið. Við erum alltaf reyna að skilja samfélagið og heiminn og okkur sjálf. Næsti kafli er augnablik. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Hvar skrái ég mig í áskrift? Allir þættir Samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl, Rauðaborðið er á fullu skriði, eins og æðilega. Til minni kom Eyþór Eðvarsson, tilefni til að ég er nú öðuntal saman áður. Já. En tilefni þess að ég baði að koma núna var þegar fréttir af því að sko, Svartafjaran, Reynisfjara, hún er eiginlega bara farin. Já. Það sem var vinsalast af henni. Já. Og þá varum við hugsað til þín og þú er náttúrulega áhamaður sjóminjar. Já. Og hvað er sko hækkandi sjávarborð, ógnar það ekki sjóminjum? Já, við hugsaum eins, það er ljóst að það fór að líka þegar maður sá þessa myndir. Já. Ég hef eins og þekkir verið að fylgjast með strandminnum all land. Já. Og sérstaklega minnum tengt svona sjómennsku sem eru eðlismálsins samkvæmt í fjörunni. Og þetta eru margar af elstu minju landsins. Þetta eru verbúðar, naust, svona varir, svona eitthvað þurrkjallar og fleira sem hafa verið þarna úr grjóti og eru bara að fara og hafa verið að fara bara síðustu 30-40 árum og þetta er komið að kríti stig
og svo maður veit bara að maður skoðar þessar verstöðar að það farið að bara að fjara undan bara orðsins fyllstumerkingu og það þarf ekki mikið. Það var hérna óveður 1984 þetta verið og þá fór mjög mikið af minjum í sjóin, bara brotnað undan. Já. Og svo hérna þessi 10 ár sem ég hef verið að fylgjast með þessu svona, ég fer reglulega að heimsækja þessa staði, sérstaklega á Vesturland og Vestfjörðum og þá sér maður að það er að mjalla úr þessu, sum ára gerast lítið, sum ára aðeins meira, en það þarf ekki nema eitt stórt flóð, svona eitt stórt, þá fer þetta mikið og maður sjá þetta berlega svona þegar maður skoða eins og með Reynisfjörðina, hvað þetta er rosalega stórt og krafturinn í hafinu. Alveg, og þegar maður skoðar þessar myndir, þarna dýpið fyrir framan er svo mikið, það er ekki nokkuð leið að búið til vardagar fyrir framan, þetta er bara líklega 20 metrar djúpt, bara hallin á sig bara beint niður og brimið kemur þarna alveg að, þannig að allar aðgerðir eitthvað til að stemma brimið, það er mun ekki leið til neins. Þannig að þetta er bara spurningu tíma hvernig að brotna meir úr þessu. Og við séum þetta á Suðurlandinu, það er mikið hreyfing á sandinum, þetta kemur og fer, en þarna brotnaði mikið úr og vand séð að komið tilbaka eitthvað að því, en það getur þetta breyst. Það er að færast náttúrulega til gríðalegt magn, en sést bara landið upp, það sem er bara ferið með, ef það sér ástæð til að stoppa það, það safnast það upp. En þetta er alveg rosalega mikið, bara, ég deila alveg þín áhyggjum af þessum með strandminjarna því að þetta er svona flokkur minja líka sem að eiginlega það er ekkert að skoða þetta. Það er hérna, við skoðum bara á Vestfjörðum, þarna merkar minjar á Vestfjörðum eins og Önundarfirði. Það er rétt utan við Flatirinn, það er Kálverinn. Var verstöð, elstu heimildir sem þekktar eru frá 1600. Og það var miklu fyrir róið þarna auðvitað. Það var ekki alltaf að vera skrifað niður en það er heil verstöð, bara alveg komplett. Bara allar búðirnar heilar nema þær eru komnar alveg í fjöruna alveg í fjöruna og það er svona hægt að bjarga þessu? Nei, það er líklega bara ekki hægt sko, það er aðstæðan svipuð og þarna Reynisfjörðinu það er mikið aðdýpi, það er vissu sker fyrir utan, hérna kallað Kálfur og það var hugsanlega hægt að gera eitthvað þar með því að setja eitthvað ofan á þetta eða eitthvað slíkt en það er vandséð að setja stoppa þetta. Við fengum einu sinni sérfræðing þegar vorum að ræða þetta minjastofnun, hvað var þetta að gera og eitt sem var með okkur í hópnum þekkti til svona þýsk sérfræðing sem var á Íslandi sem var að vinna við þetta, að setja svona sjóvarnir og hann búin að vinna mikið við miðbaug svona, og var með svona risastóra belgi, svona sandpoka úr hérna plasti. Það gátu verið 10, 20, 30, 40 metra langir, risastórir og þeir eru fylltir af sandi og svo setjast þeir bara. Og svo sest utan á þetta bara gróður og þari og sandur og þetta verður bara rif. En þegar við lýstum aðstæðum eins og fyrir vestan til dæmis í Kollsvíkinni, það heitir Látrabjarg, og þegar hann frétti að því að þetta var alltaf 12 metra háar öldur sem var kæmið þarna fyrir utan, þá sagði hann að mun ekkert stoppa þetta. Það gerir ekkert nema eitthvað risastórt grjót sem hreyfist ekkert. Þannig að það vandséð að setja að stoppa þetta. Þetta er náttúruöflin er svona kröftugustu myndarna þegar að brimið skellur á landi. Já. Sko, eftir við tölum saman síðast, að þá hunskaðist ég vestur á Snæfellsnes og skoðaði hérna Gufuskólavöruna. Já, velgerð. Ég mani þér okkar síðan samtala, gaman að spjalla við þig. Þú hefur verið 10 vertiðar að það fyrir utan, sko. Já, ok. En aldrei leitt hugan að þessu. Já. En ég fór vestur og mér fannst bara mikið til koma. Já. Og þetta er bara sem eftir er. Já, þetta er sem eftir er, já, ég vissi það líka, já. Drottningarhólli sem er þarna, sem er eiginlega sterk vísbending að það verið konur að í verinu og í verum og þarna fundið skartgripi líka, hringar og fleira. En magnið af beinum, það er ekki mikið að sjá þetta, og jarðlögin bara hundruður ára aftur í tíman, fullt af fiskbein líklega í tonnum bara að talið þarna. Og bara restin, sko, svo búið að grafa hitt í burtu, þá náttúrulega var gerð björgunar þarna uppgröftur og það er þannig þegar forðlega fræðingar að grafa í svona tóftir, þá takar allt, bara stein fyrir stein og bara stöð neðar, þannig að allt er búið. Þannig að það er aldrei neitt eftir. Þannig að það var búið að rannsaka sunda þessu en flesta þessu fór bara í hafið. Og það er búið að setja þetta smá varnagarð fyrir framan núna sem á að hlífa síðasta hólnum. Það er svo sem verið ekki að verta, menn eru búin að gera þó allavega það. Því þarna er alveg risa saga, þarna kom menn á vetravertíð. Á Gufuskála, vetravertíð, sko. Svo líka, sko, þá fer maður hugsa líka að
sko sjómennirnir þá, já, þeir kunni ekki að synda. Sko. Nei. Þeir kunni ekki að synda. Já. Þannig að ef eitthvað mistókst í aðsiglingunni, eða landtökunni, þá gætt maður bara drukna bara 3 metra frá fjöru. Og skinnklæðnar líka var þannig að þeirra blotnar þá bara sekkur með honum. Þetta verði alveg nýþungt maður, það er búið að bleita í þessu. En þetta var döðdómur eða átt kvöldi ofta tíðum í lendingunni. Og sérstaklega þetta suður frá brimlendingarnar á Suðurlandinu, það sem hafleysa var. Þar var ekkert auðvelt að lenda. Þá þurfti bara mikla lagni og allir þurfti að vita sitt hlutverk. Hvernig átti að gera þetta? Já, talandi það. Ég hef lesið talsveit útgerð frá Vík í Mýrdal. Já. Þá voru menn að lenda bara upp í sandin. Já. Þetta hefur örugglega verið kunstmaður að gera þetta. Og örugglega margir bátar farið þarna kvöld í lendingunni. Þetta gerir svo hratt þegar þarna, ef þú missir skipið með bátinn. Bara hann er að koma inn kannski þarna renna á þess inn og svo snýst hann kannski aðeins aftur á hlutin, komin á hlið og þá bara hvolfur hann. Og þetta gerist á núleitni eins og að segja íþrótunum. Þetta var hörku erfið og áhættu sem vinna. En núna erum við að tala líka austar við Vík, Kauptúnið, að þar byrjað að brotna úr varnargörðum og þar verðum við bregðast eitt annars fyrir vegurinn. Það er ekki ástæðulausu að menn spá því að eitt stærsti geirinn, bara atvinnugeirin, verði mannvirki gerða á næstu áratugum, tengt loftslagsbreytingum, þar sem það þarf að verja bæi og byggðir og vegi og svo framvegis. Sér bara á höfuðborgarsvæðinu, ég byggði út á Álftanesi og þar kom svo mikið veður fyrir árið síðan að varnargarðurinn bara brotnaði, bara rísa stór grjót bara, kom skörði í þetta og víðar á Álftanesinu, allavega 3 stöðum sem rofna bara garðurinn. Og þarna yfirborðar hækka og eins og var í fyrra, það var svo mikill áhlaðandi. Yfirborðar voru mjög hátt og svo ofan þetta kemur bara brjála veður og þá stoppar þetta ekki. Þetta sér þarna öldut að koma þarna margra metra háar og brimgarðurinn bara, þetta liggur aðeins neðar þarna landið þarna við Kastur og Tjöndun og Álftanesi, myndi hvernig þekkir þetta. Landið hérna vartangarinn hér og sjórn hérna og þú horfir á öldun og koma hérna bara rísastór og brotna bara og fara bara yfir og þetta er bara veruleiki sem við erum að horfa upp á því með loftslagsbreytingum að yfirbor sjávar að hækka. En við erum að tapa menningaverðmændum. Alveg klárlega, þetta er svo sorglegt. Hefðu við getað bjargað ýmsa því sem er nú ónýtt farið? Já, það hefði verið minnsta hægt að rannsaka það. Skráða og rannsaka. Það er ekkert, við Íslendingum við tölum svolítið við þessum sögu eigin og við þessum merkilega sögu og allt þetta sem er alveg hárrétt en þegar kemur að því sem við raunverulega eigum í dag, svona fyrir utan bækurnar, það eru fornleifar og sérstaklega svona fornleifar sem eru ekkert á 3 metra dýpi upp til fjallegsta sem mega vera í langan tíma, en við erum að missa út eiginlega bara sjávarsöguna sem tengd sjávarútvegi, bara þetta er allt að hverfa. Og þetta er bara, í mínum huga þetta er bara svipa á bara bókabrunni bara í gamla daga þegar menn tókst að bjarga í Kaupmannahöfn frá söfnurum sem voru búin að safna og náðu bjarga hlusum út. Þetta er ekkert aftur tekið, þetta farið. Nei. Mikið af sér óskráð bara, og þetta voru ekki flóknar minjar, þetta er gríðarlega saga eins og koma eins og kálverina sem að mér finnst bara vera sá staði sem á að vera forgang bara að rannsaka og skoða og hvað er þetta að gera. Við erum að verja milljónum í þyrlupalla og alls kyns útsýnis eitthvað og hinga á þangaðinu, svo liggja bara þarna heilu verstöðnar sem í 1000 ára voru bara lífæðin fyrir alla bændur og alla sem voru á þessu svæði, fór í verið, voru þarna, sýndu sig og sáu aðra og þarna kynntist fólk og tókst á og vinasambönd og allt þetta. Þarna erum þetta fisk, þarna dóumenn, þarna fór margur í hafið, það voru sorgir og þetta er heimur, en það er bara, ég veit ekki á hverju, það er eins og sé ekki áhuga á þessari sögu. Hún er bara hverfa. Ég held að sé farið með rétt, það var kannski gert fyrir, ég held að sé ekki ennþá búin að skrá kálverina. Það er búið að skrá sumstaðar og í Kollsvíkinni, það er búið að skrá þar og í Látravíkinni,
en á flestum stöðum ekki að byrja að skrá þetta. Við erum Íslendingar eru búin að skrá, ég held ég fari rétt með þetta, svona kringum 25% af fornleifum Íslands. Hvernig hljómað það? Aha. Svíjar eru búin að fara 2 umferðir öllu sínu. Já. Við erum búin að taka 25%. Þetta áhugaleysi bara? Bara áhugaleysi, og sjávarrófið svo svakalegt, eins og Norðurlandi, það eru með mest konur með að skrá minjar sem að fara, og það eru farnir, sem Skagafirði, það eru farnir bara menn sem búa á jörðunum, þeir tala að sé farnir alltaf 100 metrar af þeirra landi. Og ferð á jarðir eins og Hraun á Skaga, sem var yst í Skagafirði, sem Skaginn og Skagaströnd heitir, og það maður sér þegar maður labba þar í rekafjörunni, rísa rekafjara þarna, að það mikið farið á landi og tóftir sem eru þarna hús, þau eru bara komin ón í fjöruna. Þannig að þetta gerast mjög hratt og það stór fornleifafræði búin að vera í höfnum, hann ekkert langt frá, og það bara björgunarleiðangur sem að vinna. Já, til að bjarga? Til að bjarga þeir sem bjarga verður. Já. Og menn oftast eiga bara sem eftir, auðvitað ferða fyrst sem var næst sjónum, og menn voru ekkert að byrja því að byggja eitthvað hús eitthvað upp í 30-40 metrar frá fjörunni, það var gott svæði alveg við fjöruna. Menn unnuð þarna var báturinn og þarna var fiskur verkaður og þarna var allt gert. Já. En það bara verður að segjast eins og vera, það bara ekki nóg mikill áhuga á að bæða á forvörnum, að verja sem að þarf þú að verja og rannsaka það sem að þarf að rannsaka, skráða og finna svolítið bara söguna bakvið, hvernig vorum við að gera þetta. Já. Þetta er stór hlut af Íslandssögunni, bara risa hluti. Þetta vantarlega vest við suðusturhöldina eða eitthvað. Já, sjávarrófið kannski minnst að missa þar. Já, það var svona hafnleysi svolítið mikið í Suðurlandið. Það voru ekki margar hafnir, það bara Grindavíkin sem var svona, þátt að komast inn og Þorlákshöfnina og Stokkseyri. Þetta voru svona þessi staði sem byggðust upp vegna nálaði við sjó og hafnir. En sjávarrófið mest á Reykjanesinu. Það líka land sig, það sígur svolítið niður og hraunið svolítið mýkra heldur en blágrýtið, þannig að brotnar auðvitað. Og svo þetta á vestustu hluta Vestfjarða og Snæfellsnesið. Þannig að Gufuskáldi sem dæmi þetta og öll annesinn á Vestfjörðum, þau eru svona, og þetta hefur að gera með landið, það að bráðna Vatnajökullinn og svo lyftist aðeins upp, það minnst sjávarrófið fyrir austan höfnuna þar og svo fer þetta fer niður aðeins, þetta ekki mikið, þetta 2-3 millimetrar á ári eitthvað, svo fer þetta svo niður og smá saman fer þetta neður og þetta bara nóg til þess að það vera að naga í jarðin alltaf. Sjávarstaðan fer hækkandi þar? Já, hún fer hækkandi, svo bara brimin, eitt stórt brim, það tekur þetta. Já, eins og ótal dæmið sanna, eins og dæmið sanna, eins og sést til þess bara að Reynisfjörunni, þetta var eitt stormur, bara eitt storm, það döðu til þess að taka þetta allt. Og gjörbreytt. Allt, bara gjörbreytt. Já, og ef maður skoða bara fjöruna, þetta sandur og grjót, það engin fyrirstæð í þessu. Nei. Þannig ef þú sprautar bara vatni á sand, þá lekur hann. Og ef þetta eru stórar öldur, margra metra háar, svo gríðlega vassmagn í þessu, þá bara fer allt, bara lekur bara út. Það getur ekkert annað, þetta er dæmt til þess að fara. Bara svo sorglegt þetta. Eigum við einhver aðra fjöru til að taka við af Reynisfjöru, veistu það? Svona sérstakka, svartan sand og... Já, góð spurning, þetta er náttúrulega svakalega fallegt með þarna Stuðlabergið og... Já, og svo það líka. Og Hamarinn og þarna skjólið þarna. En hvernig við Hjörlausaðan, veistu það? Já, hann getur nú verið alveg mögulegur. Þetta er náttúrulega stórfenglegt svæði þarna. Ég þekki ekki nægilega vel þetta svæði, en þetta er fallegt svæði. Koma niður, en þetta er hættulegt svæði líka. Fólk áttar sig ekki alveg hvað hafið þarna. Það Reynisfjaran heldur betur. Já. Það nokkuð mannslið þar. Það nokkur búin að fara út þarna. Já. Fólk áttar sig ekki á þessu, þetta er svo sterkt og bara, ef fólk horfir að myndir að þessu, þá sér maður bara hvað sem bratti niður. Sem því að massmagni kemur á dýpi og þarna það bara þrýstist upp, þetta er feikilega kraftur. Það er bara strax niður í bara hyldýpi, Já, strax niður í hyldýpi, og magni sem kemur svo nálægt, þetta er annað að vera sker fyrir utan, þá brýtur skerað frá
segja til dæmis á Álftanesinu, það var ruddur upp fyrir nokkur löngu síðan að fara út og teki skeri fyrir utan og því var rutt upp og búið til varnargarður. En það þýtti það líka að það braut líka, skeri braut áður ölduna, en nú kemur aldan bara óbrotin inn áður en fer í grjótið. Hún stærri fyrir vikið. Þannig að það svona hlutaði að bróta upp ölduna, það að vera aðeins fyrir utan sker, taka oft svona fyrsta pakkan. Já. En sko, ef við sjáum eins og núna, þessar nýjustu myndir úr Reynisfjöru, það er alveg ljóst ef ykkur svo staðins út með sjó þarna, hann er hvergi fótfestu. Nei. Það er bara ekki að ræða. Nei, bara sandur. Það er bara eins og fara bara í laugina. Já. Það þarf kunnutum til að synda í svona líka. Já, það er alltaf mikið krafta til að syndi. Já, tala um eða er eitthvað veður þá, það sogið svo mikið út, sko, þú hefur ekkert í það. Það er það. Já. En hvað sko, býtu fyrir ég ætla að spyrja þig að ég sá þig og eitthvað fleira fólk í fréttum bara sannlega sumar sem leið. Já. Þá voru þið að víja eitthvað. Já, fyrir vestan. Já, ég er með marga dellu, sko. Landnámið og allt þetta, fornleifarna, þetta er svolítið mér hugleikið. Og ég er í fornminnefélagi Súgandafjarðar sem að byrjaði, minn áhuga á þessu strandminni byrjaði þegar ég svona áhugamar fornleif var afmælisfyrirlestur Kristján Eldjárn í Þjóðminjasafninu. Það sem var að vera að sýna bara strandminni við hættu. Og mér var bara sár, bara reif svolítið í hjarta eitthvað og það bara að missa, það var mikið að tala um þetta og við fórum í fornminnefélaginu svolítið að skoða þetta, taka myndir af þessu og koma svolítið á laggirnar. En hlutaði sem við líka verðum að gera er að gera eitthvað með þessa minja, eins og til dæmis í Staðadalum í Súgandafirði, það byggðuð upp svona verbúð, svona sjóbúð, svona að fyrirmynd sem er líklega 1000 ára gömul úr Kollsvíkinni. Fengum aðalega sem að býr í Kollsvíkinni til þess að tekna upp svona út úr því sem að er nú þegar sýnilegt, því þetta var ekkert, það var alltaf eins og við byggðum eina þar og svo þegar það var búið þá byggðum við líka landnámsskála. Þarna til heiðurs landnámsmanni Súgandafjarðar Hallvarði Súganda og byggðum víkingaskála upp úr sem að teknaður upp svona búið tilgátuhús eftir fornlega uppgrætti sem var í Arnarfirði við Hrafnseyri árið 1977 og stóð á Hrafnseyrinni ég held 890 eitthvað 900 bara landnám. Árni Rauðfeld átti að hafa verið þarna partur á honum og við erum búin að byggja hann eins og við höldum og talið er að skálan hafi verið svona á þeim tíma. Það er skemmtilegt verkefni svo það veit enginn hvort að Hallvarður Súgandi var til. Þetta var maður sem að talar í bæði Hugsbók og Sturlubók. Átti að koma frá Noregi og átti að koma frá Hörðalandi. En svo þegar fórum að tala um þetta og félagar okkar sem búið í Noregi líka í félaginu, þeir fóru líka að skoða í Noregi, þá kemur ljós að það er svæði í Noregi sem að veit alveg hver Hallvarður Súgandi er. Og þeir telja að hann sé frá úr Setesdalnum sem er í Ögðum, syðsta fylki Noregs. Og það gaf svolítið okkur svona byrjandi báða vægi að halda áfram með þetta og klára þetta. Því það er ekkert margir landnámsmenn sem er svona sagt hvað þið bjuggu. Það kom frá Sætrum í Hörðalandi, en þeir vil meina að það verið Sætrum í Setesdal sem að passa alveg svo nýbú og græðupötta fornleifar. Akkord frá þessum tíma, víkingatíminn sterkur. Og ekki nóg með það, ættarnafnið Hallvarður er þekkt á þessu svæði, búin að vera í árhundruði. Svo veit ég ekki með hvort þú hafi tekið svona test í apótekinu sem getur skoða DNA, þetta búin að gera það. Ég gerði þetta, þú köpur í apótekinu bara, tekur munstró og svo stingur þetta bara í svona hulstur og svo sendur þetta út, svo farið tilbaka DNA-ið og það kemur ljós að ég er bara, ég er súfringur í allar ættir, bara af Vestfjörðum, bara alveg Ísland og Íslengaból nær og kemur ljós, ég skildur bara mikið af þessu fólki sem er á þessu svæði. Og þegar Hallvarður sem að tók á móti okkur heimsóttu Setesdalinn í Hittifyrra og þegar fórum Hallvarður heitir kallinn sem var áhersamstur með þetta og hann tekur móti mér og fyrsta sem hann segir þegar hann sér mér sæll frændi, segir hann norsku. Já.
Nei, við erum búin að byggja hérna skála sem alveg mögnuð upplifun. Já, eitthvað þetta kosta? Þetta allt sjálfbávinna. Bara gott fólk og nördar sko, sem við fjármagnum til að byrja með, bara byggum til námski, fengum hlæslu, aðalega til að kenna okkur hlæslu, Kristínu Kjeldal, og seldum minnað og þannig náðu að fjármagna helsta kostnaðinn. En það er bara sjálfbávinna sko, þetta tók 6 ár svona á sömurinn til að koma hérna og vinna í þessu. En svo ég var að segja líka frá því eins og með svona skála sko, þegar búið að kveiki upp í langeldinum. Þú situr inn í svona skála, þetta er 13 metrar á lengd, þetta er svona 6 metrar á breidd og svona tildulega hátt upp. Ekki samt alveg eins og Íslendingar halda hafi verið, þetta langt upp í loft, þetta bara hittast því sko, það er betra að hafa þetta að læra allir upp og hitta stjórnununa. Og þegar búið að kveiki upp í langeldinum, þá gerist eitthvað galdur. Það er bara, ég líði ekki í fyrst skipti, við erum búin að vera djöflast í þessum skála í 6 ára búið til og svo var allt saman komið og búin að byggja allt setið og þilinn og allt eins og þetta var leitt út bara samkvæmt tekningunni sem að vita svo kveiki upp í langeldunum með fullan skála. Allir að kjafta, svo kveiktu upp og þá þagnaði allt eins og skot. Það bara féll svona dúnalogn bara og þá horfðu allir í eldinn og hlusta á brakið í eldinum og reykinn kom upp, lyktin kemur í skálan, skuggarnir kastast á veggina. Og maður skilur við langeldin af hverju mér sögðu þessar sögur. Því þarna er mómentið það sem að allir er að hlusta og ímyndun fara alveg lausan tauminn. Og við erum með á hverju ári á vestfirska fornmyndeinum sem voru partur á svona Aktalónhátíðinni í ágúst og þá fyllum við skálan, bara auglýsum allt ókeypis og þá erum við svona sögustundir. Það kemur einhver aðilar að segja sögu. Sögðum að það séðst frá að tala Grettir Ásmundsson og þegar glímdi við Drauginn Glám. Það náttúrulega alveg bara algjörlega umhverfi sko. Þegar Grettir Glámu kemur inn sko heldur í feldinn og horfir í eldinn og allt þetta sko. Passa svo inn. Ólína Þorvara var að kveða í fyrra. Það er alveg bara magnað og bara hlusta á sögun. Það er ef þú átti eitthvað tíðum ferði í Súgandafjörðinni í ágúst þá voru að kíkja og finna þetta bara og tíminn bara flýgur sko. Þetta er langeldurinn. Horfi í eldinn. Og heyra á mig, ég er alveg heillar yfir þessu fyrirbæri sko, þessi langeldur Þarna er þreyta lekið á fólkinu. Já, segðu maður. Sitja þarna og horfi í eldinn. Það er eitthvað við að horfi í eldinn. Svona. Það er kalt í skál. Það er nú líka að hafa Ólínu að kveða. Já, hún kann þetta maður. Já, ég hef heyrt það. Já. Svo sagði Sigurður okkur frá því maðurinnar. Já. Sagði okkur frá því hvernig þrælihaldi fyrir tíma í Vistabandinu. Já. Hvernig þetta var þetta var ekkert auðvelt. Og hann rifjaði upp hvers vegna Íslendingar voru á árabátum fram eftir öldum að fara á sjóin sko, meðan allar aðra þjóðir voru á skútum. Okkur voru Íslendingar einir á árabátum, allir hinn á skútum. Hvað rugl var það? Fór yfir pólitíkina bak við þetta. Landbúnaðurinn átti þetta. Hann stjórnaði þessu. Það var banna danskan kongnum að sagt bara að mig ekki gera þetta og þetta og lög voru sett og mér mátti ekkert vera að stunda viðskipti með svona fisk við aðra og þannig að þorpið byrjaði ekkert að myndast fyrir aldamótin 1900. Og þá fór þetta að breytast. Þá fór að myndast almennilega svona stemming á Íslandi, borgarastemming. Þéttbýli fór að myndast. Þá kom iðnaðarmennirnir. Fram að því var þetta allir bara á bæjum. Bara vistabandið, þú varst ekki vist eitthvað stað, þá varstu bara sektaður. Þarna byrjaði þetta allt saman sko. Og verstöðuna eins og verið vestan, þær byrjuðu náttúrulega lungu fyrir þenn tíma, en svo byrjaði menn að búa í þessum verbúðum. Þarna eins og til í Súgandafjörðinum og í Bolungarvíkinni sem er þarna á svipum slóðum sko. Og svo fórum menn bara að flytja inn í þessar verbúður og bjuggu þar. Og svo smá saman þróaðist þorpið og byrjaði að byggjast upp. Þetta er svona sama saga aðstarðan á Vestfjörðum og við á Íslandi. Þetta er heillandi saga, afskaplega áhugaverð og mjög pólitísk og Sigurður náttúrulega alveg snillingur að tengja þetta saman sko. Sigurður Pétursson, bara afskaplega gaman aðli sem að skilur algjörlega hvað hann að tala og setur þetta í samhengi og þetta er ekkert í fyrsta skipti sem við upplifa svona pressu á Íslandssögunni, einhver
valdstjett bara á þetta og stjórnar þessu og ræður þessu og við skulum bara halda þessu svona. Já, og svo skýrt með afkomi ykkur sem að eru aftarlega í kokkun á rauðinni. Já, og þá fór þetta alltaf að gerast. Þá komum vélarnar í bátana og verstöðarnar svolítið þarna hörfu. Þá þurftum við ekkert að róa frá Ystu Annesjum, það sem að styst var miðin. Men þurftum bara að hafa einhverjar hafnir og þá komu þau fyrir að byggja bryggjur. Þú komum bátunum á og landa og þarna svo smá saman þróast þetta upp í þessum í dag. En þessi tími þarna aldamóti 1900, þetta var svolítið umbreytingatími fyrir Íslands samfélag. Já, þegar vél var sett í fyrsta bátinn, það var á Ísafirði. Já, Stanley. Já. Og þá voru fólk, hélt þetta að vera alveg glatað, því að vélarhljóðu myndi fæla fiskinn, Já. Já, það er bara. Já, ok. Já. Fólki hélt þetta bara. Eða ekki voru ykkur sem með þessar kenningar, það myndi aldrei ganga. Já, það var alveg örugglega nóg af úrtölufólkinu, það vita, það mun aldrei virka, alltaf róið til fiskjar. Og vélstjórinn sem var aðalmaðurinn í þessu, og svo voru að fara út í Bolungarvík, og hann tók eitthvað 12-13 gamla son sinn með, og hann var bara fordæmdur fyrir þetta. Það verið að setja barnið borðið þetta. Það fólk hafði enga trú á þessu. Nei, já, gaman að ég hef ekki heyrt þessu sög, gaman að heyra þetta. Við erum alltaf svo hræddu breytingar, maður var alltaf betra að ekki að blanda það. Já. Heyrðu, Eyþór, þetta er búið að vera virkilega gaman. Já, bara sömuleiðis, alltaf gaman að hitta þig. Já, heyrðu, takk vel fyrir komuna. Mín ánægum. Og Rauða Borg heldur áfram eftir augnablik. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Við viljum að ræða stöðu íslenskunnar eins og við höfum gert í nokkrum þáttum, en það er langt liðið síðan við tókum það málefni upp. Þetta er svona svolítið krampakent kannski. Ég fæ stundum kvíðakast og þá alveg hamast ég og hugsa mikið stöðu íslenskunnar, eins og róast maður þessa milli. En það er svo margir flettir á þessu. Í gær til dæmis flutti Vísir frétt af sveitarstjórnarfundi á Vopnafirði. Þar segir að sveitarstjórnarfulltrúi hafi ákveðið að gefa ekki kost á sér í komandi kosningum eftir að oddviti minnihlutans gerði athugasemd við að hún talaði ensku á fundinum. Það ræðir þarna mannesku frá Svartfjallalandi sem flutti til Vopnafjarðar 2015. Og hún segir í miklum hita umræðunar tjáði ég mig í stuttumáli á ensku til að koma sjónarmiðum mínum á framfæri. Kjölfarið brást oddviti minnihlutans við með því að hrópa við tölum íslensku hér og krafðist þess ítrekað að oddviti meirihlutans stöðvaði mig þar sem enska væri ekki heimil á fundinum, hefur Vísir eftir sveitarstjórnarfulltrúanum. Hann segir aftur á móti, hún grípur frammi fyrir mér og ég beini orðum mín til fundastjóra að hafa stjórn á fundinum. Þá greip hún aftur frammi fyrir mér og sagði I speak whatever language I want, segir hinn sveitarstjórnarfulltrúan í málfarsdeilunni í samtali við fréttastofu. Nú hversun ég að þylja þetta upp, kannt að spyrja vegna þess að svona árekstrar eru hluti af þeim öru breytingum sem hafa orðið í okkar fyrrum einangraða en ennþá fámenna samfélagi sem áður bjó kannski ekki bara yfir einn tungu en svona að mestu óraskaðri að nokkur leyti í hvað 1000 ár. Heldur íslenska velli eða verður þróunin svo að allir fundir fara fram á ensku, svo þegar raunin í Mýrdalshreppi
og hvað með gæði íslenskunar, málfarsbreytingar, málfræði, einstök atriði gætu við nefnt þessu hvarf, viðtengingarháttar, þolmyndir, hvað með gamla stolt, félagsauðinn, kultúríska kapitalið sem átti greina inn í mörgum fjölskyldum hér áður sem lögðu ekki kapp á neitt frekar en að börnin lærðu góða og skýra íslensku. Ef við missum málið, missum við okkur sjálf, sagði Þórarinn Eldjárn rithöfundur á dögunum í spjalli við mig. Og til að ræða stöðu íslenskunar, tækifæri ógnir, horfurnar er komin til mín góðugestur, rithöfundurinn Guðmundur Andri Thorsson, vertu velkomin. Takk fyrir. Þú náttúrulega það fengur að fá þig í spjall sem þetta. Það ekki rétt hjá mér, þú last handritum áratuga skeið og kannski svona fylgst aðeins eftir í hvernig ritun breyttist? Jú, ég starfaði, mitt aðalstarf margra ára skeið var að lesa yfir, kannski ekki bara handrit en aðalega svona hjálpa höfundum að búa bækur sem til prentunar með öllu því sem að því fylgir. Þetta er kallað ritstjóri, mér er aldrei líka það orð, ég vil frekar kalla mig meðhjálpara. Og þannig að jú, ég hef starfað sem lesari eiginlega alla mína hunds og kattar tíð og alltaf litið á það sem mikla gæfu mín að geta unni við það sem að mér finnst skemmtilegast að gera, það er að liggja upp í sófa og lesa. Já, og þú hefur náttúrulega greint breytingar á tungunni vænti ég í einsendum handritum. Já, kannski sé ég ekki alveg ég sé kannski ekki öll handritin sem eru send heldur ég er hættur að vinna en það var meira þannig að ég var beðin að lesa eitthvað yfir sem var þegar kannski búið að taka til útgáfu af því að ég var ekki í því mikið að velja og hafna heldur bara að ég fekk útlutað einhverju sem að ég var beðin að lesa yfir. Þannig að ég sé kannski ekki mikið af því sem er hafnað og mikið af því og maður hefur kannski ástæðu til að ætla að þar sé kannski meira af því sem þú ert að svona fiska eftir í tungu. En væntanlega hafa þeir sem sáu fyrstir handritin sem var hafnað að mjög miklu leyti velt fyrir sér. Og þetta og þetta bara ofta góma á mínum vinnustæði sem var bókaforlag. Þannig að jú, það er alveg rétt. Já, og þetta er nú svona byrjað að gerast áður en þessi bomba verður. Og það þarf í sjálfu sér ekki það til heldur þetta er svolítið flókið mál og samsett. Það má velta fyrir sér ég hef til dæmis séð bréf sem að langamma mín frá Seyðisfirði sendi móður minni sínu barnabarni og nöfnu. Hún hét Margrét Björnsdóttir á Seyðisfirði og merkis kona og ágæt kona en ekki góð í stafsetningu. Og bara utan á skrifum frukyn fyrir frukyn Margrét fyrir fröken og hún er það sem setna var farið að kalla flámælt talar austfirsku og N og Ufsulon þetta er allt saman í kraut og þannig var þetta. Þar með ekki sagt að hún hafi ekki verið góð í íslensku og hún hafi ekki talað góð í íslensku, hún talaði sína í íslensku og hún skrifaði á sinn hátt íslensku áður en þetta varð svona samræmt í skólakerfinu. Og gömul sendibréf vitna það og raunar líka bara gömul dagblöð áður en þetta varð allt samræmt að það var alls konar stafsetning sem tíðkaðist og stafsetning Halldórs Laxness til dæmis er stafsetning Jóns Sigurðssonar á nýjum félagsritum og er stafsetning sem að margir aðrir notuðu. Og þannig að þetta voru ekki bara stælari þetta voru ekki bara stælari heldur fannst honum og ég er eiginlega sammála honum og hann fannst þetta fallegri stafsetning heldur en svo lögbóna og hver veit nema ég taki upp þessa stafsetningu fyrir en síðar en punkturinn er eiginlega sá að svo kemur skólakerfið og það kemur reyndar
þarna á 3. áratug 20. aldar kemur það sem að kalla þess að blaðamannastafsetningin, þá komur ritstjórar blaðana sér saman samræmda stafsetningu á öllum dagblöðunum. Og síðan í skólakerfinu þá farið að kenna ákveðnar svona reglur sem eru samræmda réttrituna reglur og þetta það sem við lærðum í skóla, það sem foreldrar okkar lærðu líka í skóla og smá saman verða til svona þessi svona bara dálítið stífu norm það hvað rétt að gera og hvað rangt að gera. En á síðustu árum og sko fólk náði kannski misjafnlega miklum tökum á þessu. Og ég átti vini sem voru með mér í gegnum menntaskóla og skiluðu sér síðan í gegnum háskóla af átt farsalan feril á sínum sérfræðisviðum sem voru slæmir í stafsetningu. Slæmir í Upsiloni og I og N og þessu. Og hvað þá setu. Ég er svo gamall, ég lærði setu. Og það var alltaf fólk hafði misjafnlega sterkt tök á þessu. En enga síður þá voru þessar svona stífu reglur, almennu reglur í opinberri umræðu innan dagblaðana, það sem voru hliðverðir sem að lásu yfir það sem barst til dagblaðana frá almenningi og lagfærðu það út frá þessum stöðlum og normum og reglum. Það var mitt fyrsta starf eiginlega, það var að vinna á Þjóðviljanum sem prófarkalesari og það var náttúrulega einhvers konar hliðverður eða ég var svona að hreinsa burt. Já, ég var að koma þessum texta frá blaðamönnunum yfir á skikkanett horfi, svo kallað var. Varstu busy í því djópi svo í sletti nú? Voru margar veiklur? Ég var þarna naut áskaplega góðrar handleiðslumanna eins og Elíasar Mar og Andreu Jónsdóttur sem er nú hennar rokka. Og þau kendu mér það að ég ætti ekki að bera neina virðingu fyrir neinum og ég ætti nema íslenskunni og það væri mitt starf að ég væri gæta hagsmuna íslenskunar og lesenda og þau kendu mér það að ég mætti skrifa upp texta hvers sem væri og þetta lærði ég og þetta gerði ég. En svo fyndið að þessi ferill hafi svona þessum hætti hjá þér. Ég verða að skjóta því inn að minn blaðamennsku ferill hóst einnig sem prófarkalesari á tímanum. Og ég fór í gegnum akkurat þetta líka. Já, þetta er mikil skóli. Já, mikil skóli og einmitt þegar maður fekk hugur ekki til að endurrita. Það var nú ekki alveg frá fyrsta degi hjá mér en hérna það var skref sko. Já, það var mikið skref sko og hérna en allavega sko punkturinn var eiginlega sá hérna hjá mér að það er alltaf þessi svona opinbera íslenska, opinberu mælikvarðar á gott og vont, rétt og rangt. Svo gerist það með samfélagsmiðlum og þá alveg sérstaklega Facebook að allt í einu fara miklu fleiri að tjá sig í rituðu máli en áður hafi tíðkast og þeir fara að tjá sig meira eins og langamma mín gerði og fólki á 19. öld gerði, þar að segja hver með sínum hætti og ekki endilega að fara eftir þessum stífureglum sem að kannski fjöldin kann ekki til hlítar heldur svona meira kannski einhverju sem að vinna við að kunna þetta og lagfæra og svona fólk eins og ég var og þá hnykkir kannski mörgum þegar þeir sjá þennan urmul af vitlausum texta en kannski með ágætri hugsun en enga síður þá erum við ennþá held ég þar að við dæmum svolítið hugsun eftir þessari framsetningu við dæmum fólk teljum að fólk sé einhvern veginn annars flokks ef að það hefur ekki vald á þessum reglum en ég verð að nefna hérna alveg sérstaklega í þessu sambandi mann eins og
Bubba Mortens sem að hefur verið mikill brautryðandi í því að eiginlega að opna þessar gáttir að hann hefur ruðst fram svona eins og hann gerir með sínum mikla krafti og einlægni og svona visku og hann skrifar með sínu lagi og hann verður fólki fyrirmynd. Já, heyrðu, þetta er kannski bara allt í lagi að gera þetta. Og maður má alveg tjá sig, þó maður tjáir sig ekki alveg eins og réttriturnar reglu segja að maður eigi að tjá sig og kannski lítur bara annað fólk ekkert á mig sem fábjana, þó að ég veit ekki alveg hvernig það á að vera 1 eða 2 enn í orði. Þannig að þetta er jákvæð þróun, finnst mér. Mér finnst þetta lýðræðisþróun. Og mér finnst sko þetta að vera í rauninni þetta eflir íslenskuna og valdeflir einstaklingana sem áður þorðu ekki að tjá sig. Já, það gerir það og gefur líka sko gerir samfélagi betra vegna þess að það verður meira margrætta. Það heyrast fleiri raddir. En er þá samt hugurðinn þar stattur á sama tíma að þú gerir miklar kröfur til fagfólks sem starfar með íslenskuna á vopni samanber blaðamenn? Já, allavega ég vænti þess að fólk sem að skrifa skáldskap eða hefur skrif svona að atvinnu að það kunni þessar reglur. Já, ég vænti þess. Sko, það rifjast upp fyrir mig núna þegar þú varst að nefna þetta með Facebook. Ég get flett upp sko viðhorfsbreytingu minni. Fyrst þegar ég fer á Facebook, alltaf ekki 2008-2009 eitthvað sluðis, þá einmitt tíðarandinn þannig að maður bara sýpur kveljur ef maður sér texta sem manni finnst bjagaður, vanti Upsilon sem nefnir eða eitthvað sluðis. Og ef maður var sjálfur staðinn að rangri ritun þá hvarf merkingin og allt sem maður ætlaði að segja það var það aukaðatriði. Það vantaði ekki umvandanir frá sumum. Vantaði ekki umvandanir en þetta hefur breyst alveg gríðarlega mikið og núna hef ég lært að lesa í merkingu einmitt og hvað hefur við komandi að segja og skipti mikið öllu máli hvernig það er stafsett. Já, einmitt. En talandi þessar umvandanir sko, þá hefur mér líka stundum fundist að sko þegar fólk er mikið að fetta fingur út í það hvernig aðrir tjá sig, hvernig aðrir skrifa þá mér finnst það dónaskapur að gera það og fólk virðist einhvern veginn telli sig að hafa einhvern rétt til að gera það vegna þess að það sé að standa vörðum íslenskuna sem að eins og hún þurfi eitthvað á svona málsvörnum að halda sem hún gerir ekki. Þetta er valdastaða þetta er valdataka leið og ég myndi fara sko að petta fingur út í, ég myndi benda þér á að þú ekki að skrifa Upsilon þarna og eitthvað svona þá ég að taka mér valdi við því hvernig þú tjáir þig og ég að setja mig á háan hest gagnvart þér og þetta gleymist stundum í þessari umræðu að þú ert að gera lítið úr fólki þegar þú ert að gera lítið úr því hvernig það tjáir sig og svo má náttúrulega heldur ekki gleyma því sem að Halldór Larsnes sagði að það var verið að tala um orð ég man ekki nákvæmlega hvert orðið var en segja bögumæli nota það orð bara því ég myndi eftir ekkert annað í hug ekkert orð bögumæli eða stendur á réttum stað einmitt já, þetta er vel sagt sko ástæði þess að ég nefndi riskingarnar á sem sveitarstjórnar fundi þar sem rifist tungumál svo að sko það margt sem hefur gerst núna hratt þótt engir væru innflytjendurnir sem mætti nú kannski halda fram mér rökum að sé svona helst okkar verkefni að
hvernig við tökum á móti þeim og hvernig við búum í haginn fyrir þau til þess að þau geti lært tungumálið okkar alveg bursi frá þeim 70.000 innflytjendum eða hvað þetta á frekar skömmum tíma sem augljóslega kallar á áskoranir, þá eru hinn ensku skotnu áhrif sem fylgja internetinu, samfélagsmiðlunum, öllu því sem að unga fólkið les kannski mest. Það mætti líka nefna gríðarlega fjölda ferðamanna, bara þá bombu sem hefur sprungið hér. Að ég heyri foreldra tala að þeir eigi 10, 12, 15 ára gömul börn, jafnvel yngri, og bara í samræðum við kvöldverðarborðið þá séu börnin að ströggla við að þýða ensku sem kemur fyrst upp í hugan yfir á íslensku og svo tjáðu sig á íslenskunni og útkoma verður kannski brotin. Já, það er mikið áhyggjuefni vissulega og það er mikilvægt líka að fólk gerir sér grein fyrir því að það sé áhyggjuefni og að fólk bregðist við því. Þetta eru ungir og frjóir heilar, ung og frjó heilabú og albúin til alls og þau geta þessna lært arabísku og íslenska er ekki útlenska, íslenska er ekki arabíska og íslenska er málið sem að þau hafa vanist við frá því að þau komi í heiminn og þau eiga nú alveg að geta náð góðum tökum á því. Þetta er líka spurningum hugarfar og þar höfum ég fundist svolítið ávanda hjá Íslendingum. Það er eins og þeir gerir sér ekki grein fyrir því að við sem nú erum á dögum, við erum gæslumenn einhvers elsta og merkilegasta tungumáls veraldar. Við erum með geysilegt verðmæti hér í höndunum og við verðum að hlúa að því og við verðum að sinna því og okkur verður að þykja vænt það. Og við erum með okkur sjálf í höndunum, okkar eigin heimspeki, ekki satt. Já, og þessa góðu hugsun sem þú varst að vitni Þóran Eldjárn, ég setti nú einhvern veginn saman eitthvað það sem að endaði á tapist tungan týnist sál. Akkurat. En sko, mér fannst þetta mál sem kemur upp á Vopnafirði athyglisvert og ætla nú ekkert að það reynda kemur svo reynda fram að þessi manneskja talar ágættir íslensku og í hita leiksins þá grípur hún til enskunar til þess að geta mótað hugsun sína betur eins og maður hefði sjálfur viljað gera í svipuðum aðstæðum því að ef við lærum annað tungumál en okkar eigin móðumál þá verðum við náttúrulega aldrei alveg enskan er ekki hennar móðumál. Nei, akkurat, það er rétt. Já. Enskan er hins vegar sko það, nú ætla ég ekki að fara í þessa sögu sérstaklega, þetta er náttúrulega bara fólk að rífast. Og og ég er átaka fælinn maður með afbrigðum og reyna alltaf að halda mig fjarri þar sem fólk er að rífast. En samt þetta segir kannski einhverja sögu það að í samskiptum innflytjenda og svo heimamanna að það finnst engum ástæðu til að tala íslensku. Hvorki innflytjandanum, hann sér ekki ástæðu til þess að læra góða íslensku og tala góða íslensku við þess að hann þarf þess aldrei. Hann þarf þess ekki. Hann getur og Íslendingurinn sem er þarna móti, sem er málhafi íslenskunar, hann vil kannski bara hafa hann út af fyrir sig og sitt fólk. Og hann vil kannski bara nota íslenskuna til að halda hinum fyrir svolítið fyrir utan. Fínt að hinn vinni á sjúkrahúsinu og sé þarna í þessu og sé í hinnu og gera við bílinn og hvað þetta er. Apartheid. Já, einhvers konar svona mjög vinnalegt og elskulegt en samt sem áður og það er svo að ríki gagnkvæmt áhuga leysi að tala íslensku en að mætast í þessi stað kunni ekki allir ensku hér, getur ekki bara notað ensku og þegar sá hugsunarháttur er ríkjandi
á æfleiri sviðum samskipta, æfleiri vettvöngum, ef við mögum nota svoleiðis flertöluorð, þá verður enskan smám saman hið óopinbera mál á Íslandi. En alveg eins og maðurinn þarna á hreppsnefndarfundinum, æsti íslenski maðurinn benti á, þá það bara í lögum að íslenska sé opinbert mál á Íslandi og íslenska skuli vera þar með mál á vettvangi stjórnmála og á öðrum vettvangi sé mál númer 1. Það bara bundið í lögum. Og ég held að þegar við hugsum það, þá við sem erum mælt af íslensku, við sem erum alin upp í íslensku, ég held að við flest viljum það líka. Já. En þá verðum við líka að nálgast þetta af meiri alvöru, hugsa okkur svolítið betur áður en við breytum yfir í enskuna, sem okkur mjög tamt að gera í samskiptum, í búðum og bara í öllum samskiptum. Höfum reyndar ekki val allstaðar. Í bónusbúð sem ég fer reglulega í, þá þarf ég að tala ensku. Já. Á kassanum. Já, þú þarft þess. Já. Og það breytist ekkert frá viku til viku. Jú. Það gæti gerst. Ef þú heldur áfram að tala í Ég held að sé á ákveðnum tíma sólarhrings að þá alltaf einn starfsmaður sem talar enga íslensku. Já. Þannig að ég hef ekki val það þar. Nei, já, maður svo sem og það allt í lagi, maður bara tekur því af gleði og ekkert við því að segja, en almenna reglan samt svo að við tölum íslensku í svona samskiptum, við byrjum á íslensku og ef við komum til biðum mann að tala ensku, þá náttúrulega skiptum maður yfir í enskuna. En maður hefur ekki frumkvæði að því að tala ensku og maður skiptir ekki yfir í ensku þegar að erlendur starfsmaður að reyna að tala íslensku sem að mikið brögð að. Þá varðar mestu að maður haldi áfram að tjá sig á íslensku. Hann vill það augljóslega, hann eða hún eða hán. En þetta sem þú nefnir með þetta slugs, þetta kærleysi, þetta ómikil gestristni, við ennþá svolítið heimóttaleg, okkur finnst svolítið gaman að tilbreyting í þessu. Já, fá að tala ensku. Já, finnast við vera menn með mönnum. Það pínulítið þannig kannski. Það alveg hugsanlegt. Ég hef ekki hugsað út í það. Þetta örgulega eitthvað svona. Gæti verið. Já, og sjáðu mig, ég kann ensku. En ég held að þetta sé eitthvað svona sambland af þessu og fyrst og fremst kannski hugsanleysi og hirðuleysi og skeytingarleysi íslenskuna. Það mjög hættulegt að við líka eftirlátum öfgamönnum og útlendingahöturum þessa hugsun að þykja vænt íslenskuna og vilja halda í íslenskuna. Þetta má ekki verða einhverju svona þjóðurnis ofstopa máli. Mæltu manna heilastur. Já. Og þess vegna mikilvægt að aðrir tjái sig með þessum hætti en bara slíkir menn sem að maður sé svona viðleitni í þá átt að reyna að helga sér þessa umræðu og þessi viðhorf. Þetta rosalega góða punktur. Ég hafði ekki velt þessu fyrir mér fyrir bara núna þú segir þetta efst á stefnuskrá til dæmis miðflokksmanna sem að hafa verið harðastir í útlendinga andúð, ég ætla bara að segja það. Já, algjörlega og þá þetta eiginlega dæmt til þess að verða að minnihlutaskoðun og jaðarskoðun. Þú nefndir áðan að blaðamenn hefðu sammælst
samræmdan rithátt. Var það að frumkvæði blaðamanna sjálfra eða kom einhvers konar pólitísk... Ég man ekki, man því miður ekki þessa sögu, sko. Það kunna aðrir þetta betur en ég, en það voru ritstjórar blaðana. Þeir sem sett komu saman og ákvaðu að þeir skildu komið sér saman um tiltekna stafsetningu. Þetta var kannski ekki svona mjög flókin tilbreyði, sko, þannig lagað, en það voru samt einhver ólíkur háttur á hvort maður nota jóði eða ég og þarfram eftir göttum. Sko, ég held að þessi saga gæti verið staki mengi gagnlegrar umræðu samtímans að ég velti mikið fyrir mér hvort að þurfi ekki bæði grasrótar átak á meðal þjóðarinnar til að snúa vörn í sókn. Vernda, við erum, heimsmyndin er breytt, íbúamengið er breytt, við höfum allans ferðamenn. Við getum ekki látið það bara einhvern veginn dankast áfram og séð hvað gerist. Mín skoðun er svo að við þurfum bæði sem þjóð að blása til átaks en það væri mikil styrkur af því ef það kæmi einhvers konar leiðbeining frá hinu opinbera. Já. Það er náttúrulega til eitthvað sem heitir málstefna og sem var samþykkt á þingi á sínum tíma og eitthvað svona plagg sem enginn kannski gerir mikið veður út af, en við þurfum kannski vera minnug þess, muna það að sem sagt íslenskan er tungumál, íslenskan á sér merkilega sögu og á íslensku er til urmull af ómetanlegum bókmenntum sem er fjársjóður sem að við gætum. Það er ekki í verkarhing manneskju sem kemur hingað frá Póllandi eða Moldóvu eða Svartfjallalandi eða Bandaríkjunum að gæta þessar tungu. Það er hlutverk og hlutskipti okkar Íslendinga og það er verkefni okkar Íslendinga og engra annara að varðveita þessa tungu og ef við gerum það ekki þá gerir það engin annar nema við viljum að hún verði bara töluð af einhverjum háskóladeildum vestanhafs, sko, af einhverjum svona fólki sem að hefur tekið doktorspróf til þess að gera það. Það er ekki lifandi tungumál og það er ekki raunverulegt það er ekki raunveruleg menningaverðmæti. Mér stundum þegar ég er að hugsa íslenskuna þá þetta mér í hug frasi frá Bóli Hjálmari þegar hann var að yrkja tungur okkar og hann orti nú margt ljótt marga og svona níð og klám og alls konar en hann sagði þetta svo fallega íslenska tungu, hann sagði að hún veri orðafrjósum móðir. Þetta finnst mér að vera voðafallegt og mér finnst líka dálítið gaman að hugsa tungumálið okkar þannig. Sjá þetta einhvern veginn fyrir mér eins og frjóa jörð sem er allt getur vaxið, allt getur allt grær í kringum og hún er orðafrjósum móðir og það merkir að það getur nánast hvað sem er vaxið þarna. Það getur verið orð af alls konar uppruna sem að geta einhvern veginn orðið að þegnum í orðið að einhverjum fjólum í þessum garði eða svokölluðu ílgressi og það geta verið fögur tré og stórar eikur og það geta verið fíblar og sólegar og allt þar á milli. Já. Mjög fallega orðað. Sko, en ef þetta er okkar fjöregg að vissuleiti, ef menning okkar heimspekileg hugsun og sjálfsmynd er undir
ætti, sko, þú ert fyrir þingmaður, einu sinni skrifaður líka mest lesnu pistla samtímans, frábær í Fréttablaðinu ár eftir ár. Þakka fyrir. Já, að sko ætti hið pólitíska, ættu þingmenn ekki að láta sig þennan risastóra menningarlega þátt sem allir eru sammála að í óvissu ef ekki hættu, jafnvel stór hættu. Ættu ekki hinni pólitísku kjörnu fulltrúar okkar að ganga á undan með góðu fordæmi og ætti þetta ekki bara vera á dagskrá sem ég hef svo mikla tilfinningar gagnvart tungunni, sko, það bara eins og ég sé að tala lífsáska að verðu við ekki einhvern veginn að bregðast við mögulega með hið opinbera eða pólitíska í farabróti að miklu meiri ákefð og þunga en verið hefur. Jú, það alveg rétt hjá þér og þó að það sé náttúrulega, ég efast ekkert góðan hug þeirra sem að sitja á þingi og þeirra sem að eru við stjórnvölin en enga á síður þá held ég að það sé alveg ljóst að það þurfi að setja miklu meira fé í íslensku kennslu fyrir fólk sem hingað flest. Það áttu nú að skera niður Já, svo var nú hætt við það Þjóðabjarga, sko og en betur má við duga skal þetta alveg rétt hjá þér og þetta þurfa stjórnvöld að vera vakandi og það má alls ekki gera lítið úr því en það ekki hægt að setja lög hugarfar og það ekki hægt að koma með tilskipanir á ofan að fólki eigi að þykja vænt íslensku. Því miður. Já, þetta verður fólk að finna þetta einhvern veginn hjá sér sjálfu og ég hef stundum velt því fyrir mér hvort að við förum einhvern veginn vitlaust að því að kenna íslensku, að við kennum hana kannski ekki sem tækifæri til þess að tjá sig og tækifæri til þess að efla sig í heiminum, tækifæri til þess að verða betri og bara tækifæri. Við kennum íslensku kannski ómikið sem kvöð. Við kennum íslensku eins og hún sé útlenska og ekki bara útlenska, heldur mjög erfið útlenska sem að þú myndi aldrei nokkuð tíma ná tökum á. En þetta málið sem að þú hefur haft í eyrunum frá því þú komst í heiminn. Það að segja ef við erum að tala íslensk ungmenni. Og þetta ekki svona erfitt. Þetta á ekki að vera svona erfitt. Ég var að lesa einhverjar svona skemmtilegar umræður gerplu. Eiríkur Rögnvaldsson var professor sem nú mikill svona leiðtogi í þessum efnum og margir líta til réttilega. Hann var að segja frá því að hann hafi verið að lesa gerplu og honum fannst það voða gaman að lesa gerplu en var svona að benda á að jafnvel hann skilur ekki sumt. Það eru sum orð þarna sem eru meiri sé á honum og við það og hann þarf að fletta upp og einhverja svona umræður það fram og tilbaka hvort það eigi að gefa út einhverja svona einfalda útgáfu af þessari mögnuðu bók á móti stríði og stríðshugsunarhætti og stríðshugar hernaðaranda, einhvern magnaðasta bara bók sem til á íslenski tungu gegn hernaðar hugmyndinni. En ég var að hugsa eiginlega eftir öðrum brautum að sko það eigi ekki það sem ungmenni eru annars vegar og ungt fólk og kannski bara hugsanlegi lesendur Laxness sem ekki hafa lesið hann að það eigi frekar að líta á þetta sem tækifæri en kvöð og þetta sé þarna býðið þín orðafrjósum móðir þarna rétt handa við hornið þá bara sjáru blasa við þér þetta yndislega engi fullt af alls konar
furðulegum gróðri og óskiljanlegum, jafnvel. Frekar en þetta sé sko Esjan og þú þurfur að ganga á Esjuna og þú þurfur að paufast upp brattar og grítar hlíðar til þess kannski eins að standa þarna uppi eftir allt erfiðið og sjá ekki neitt og það er bara þoka. Og þetta finnst mér stundum vera svona einhvern veginn nálgun okkar á menningararfin og tunguna að hún sé eitthvað óskaplega erfið og mikil þraut að tilengja sér hana. Frekar en þetta sé tækifæri og þetta sé eitthvað sem okkur er gefið öllum. Góður punktur. Það var skemmtilegt í þessum pistli Eiríks sem þú vitnaði til að hann komst að þeirri niðurstöðu að Halldór hefði orðið að skrifa þann stíl sem hann skrifaði til þess að ná ádeilunni. Já. Og þetta er sagnastílinn sko sem að vegsamaði stríðsmennina og hann notar sama stílinn og vegsamaði stríðsmennina til þess að rífa þá niður og þannig að það stendur ekki steini við steini. Og þeir eru nú ekki allir kátir þegar bókin kom út. Nei. Höfðingjarnir hér á landi. Nei. Það var illa farið með. Já, þetta var helgispjöll, bara helgispjöll. En Guðmundur Andri, mér skilst að unglingar, og við segjum tlæms bara með mörg dæmi krakka í framhaldsskólum, að þau lesi texta í bútum og langa og þau eru alveg færum að lesa langa og flókna texta, flest eru örugglega, en þau lesa hann í bútum og svo er kannski farið og kíkt á internetið á milli eða eitthvað eða rafhlöðurnar einhvern veginn hlaða batterín með einhverjum hætti og sko þessi geta að lesa mjög langan jafnvel tyrfinn texta í einu eins og þér hefur verið gefið sennilega vegna uppeldis og áherslu og það var ekki sjónvarp og bara útvarp akkurat og vægast að breytti tímar sko þarna er líka eitthvað það hefur orðið svo mikil menningarbreyting í þessum efnum að maður spyr sig hvort við sem samfélag gætum fjölga hjálpartækjum til að koma móts við nemendurna frekar en að og viðurkenna það að heimurinn er breyttur af því að þau vita miklu meira en við vissum á þeirra aldri þau taka það inn með öðrum hætti ein ástæða þess að þau vita miklu meira er svo að það er svo margt sem þau vita kannski ekki alveg heildjúft það er bara svo margt og þau eru svo vön þessum hraða við að afla sér upplýsinga að það þýðir kannski lítið að henda Laxness Nýðþungum eða Þórbergi til krakka sem eru fyrsta bekk í framhaldsskóla og hafa aldrei lesið langan texta áður sko þarna er líka eitthvað sem að Já. Þetta er alveg rétt sem þú segir og maður finnur þetta svo sem hjá sjálfum sér að ég gerir nú töluvert að því að lesa skáldsögur og sagnfræði en ég þarf að koma mér að því ég þarf að leggja frá mér síman og þessi ráftæki sko, sem er alltaf að toga í mig sko, og er með eilíft bling ef ég slegg ekki á hann sko. Til þess að finna frið finna sálarfrið og hugarró til að geta einbeitt huganum að því að lesa sem að og þetta er áhyggjuefni finnst mér vegna þess að ég held að það að lesa samfelldan texta, langan samfelldan texta myndalaust sé ákaflega þroskandi fyrir heilan og þroskandi og skapandi í sem? Já, algjörlega og vegna þess að við erum að skapa við erum sko náttúrulega bókstafnir eru náttúrulega bara tákn, eru bara myndir og K er ekki, þetta er ekki bókstafurinn K er bara bókstafurinn K, ekki eiginlega K og við þýðum þessar myndir
eða þessi tákn yfir í myndir í heilanum. Við sjáum fyrir okkur textan, við sjáum fyrir okkur persónur, við sjáum fyrir okkur alveg ótrúlegustu atvik og við getum sviðsett í heilanum alveg bara þúsundir af fólki á einhverju torgi einhvers staðar og meðan við lesum. Og þetta náttúrulega opnar alls konar gáttir og vítir í heilanum, það eiginlega segir sig sjálft og þetta eitthvað sem að myndin, hinn eiginlega mynd sem að við erum kannski oftast að skoða í græjunum á skjánum gefur okkur ekki. Og hvað þá gervigreindarmyndirnar sem að eru allar einhvern veginn svo undarlega mikið eins. Það eiginlega allar einleiki sko. Þannig að ég hef svolítið áhyggjur af því hvað býður hvernig mannkynið verður eiginlega eftir kannski svona eftir að þessi þróun er farin að setja mark á mennina á fullu leyti. Já, mér líka dottið í huga að það væri aðgengilegra fyrir ungt fólk að það myndi skammta í texta með öðrum hætti heldur en nú gert í svona löngu flóknu textum. Það var náttúrulega þannig sko, ég var með sjálfur sýnisbók sem að Sigurður Nordal hafði tekið saman, þetta var maður að lesa í menntaskóla og þar voru svona stuttir textar. Og kannski sá hann inn í framtíðina? Já, og þetta svo sem líka verið, það voru líka til heima svona hver sem þá riðu hetjur héruð sem að voru svona stuttir kaplar úr Íslendingasögunum og þetta las maður mikið og vissulega og ég öfundi ekki bókmennta og íslensku kennara nútíma sem að þurfa að opna þessar gömlu hirslur, þessar gömlu fjársjóði fyrir nútíma fólki en ég held að það hljóta að vera hægt. Þetta er svo gott stöf. Þetta er gott stöf. Já. En sko, höfum við ekki báðir bara séð rithöfund að beita þessu bragði í seinni tíð? Textin kaflarnir eru styttir. Ég að styttast, já. Og líka svona meiri sviðsetningar og mikil óskup. Og sko, og þetta er svona ákveði bjargarleysi að hneykslast á kennurum, skólum, börnunum, allir hættir að lesa Laxness í framhaldsskólum og við öll höfum við miklu meira að vita því hvernig á að kenna lestur heldur en þeir sem gera það, þeir sem eru að basla við að kenna lestur sem náttúrulega og það alltaf einhverjum öðrum að kenna heldur en okkur sjálfum sko. En að þú nefndir áðan samanburðin á að horfa sjónvarp eða vera með bók. Það eru til ótalmargar rannsóknir á heilalínuriti. Við erum bara alveg flöt þegar við sitjum og horfum á sjónvarp. Já, við notum sjónvarpin til þess og skjáin til þess að hvíla okkur og ef að sko heilin alltaf í hvíldarstöðu þá hann nú kannski ekki líklegur til stórræðana. Nei, en galdurinn við lestur og þetta gagnvirka samband höfundar og lesanda að þú nefndir það við þýðum, við erum með tákn og allt það en svo hefst líka okkar eigin hugmyndavinna sköpunarprósess, hvernig við leggjum út af því lengja vinna úr lestinu sem kannski ef vel ritað býður upp á meir en eitt framhald og fleiri en eina hugsun. Þess vegna það alveg ótrúlega öfundsvert starf að vera rithöfundur. Það að segja, sko, þeir eru rithöfundur og þeir tekst að búa til einhverja senu eða eitthvað bara úr orðum sem að höfðar til fólks þá eru fengið lykil að heilabúum annarra mannesku. Þú ert komin inn í heilabúið með þín orð, þú ert komin inn í heilabú annarra mannesku og það eiginlega alveg ævintýralegur staður að vera á sko. Ævintýralegt aðgengi sko. En ég var að hugsa það áðan þegar þú varst að tala um börnin og lesturinn og þetta saman og auðvitað eru ekki einfaldar lausnir á þessum tímum sem að einkennast af
skjáirnir ekkert að fara. Nei, en þess vegna þurfum að ræða málin, miklu meira en við erum að gera. Já. Og ég held að ég ætla nú kannski ekki mikið að vera svona hælast hér en okkur tókst þó okkur hjónunum með okkar stelpur sem nú eru fullorðnar konur að á hverjum degi var lesið. Það segja, við gáum okkur alltaf tíma til að setjast með þeim, kannski með hvora og með bók, einhverja bók, bara einhverja myndabók með texta, lesa textan, skoða myndirnar og eiga samverustund yfir bókinni. Má ég skjóta núna einni spurningu, kenduð þið stelpunum að lesa heima? Já, við kendum ég gerir það líka. Já. Og ég er ekki það kom bara sjálfkrafa eiginlega. Ég er ekki heldur að hælast en ég held að ég sé hvorki betur né verðgefin en meðal Íslendingurinn. Þetta tók ekkert margar vikur. Nei. Það er bara að gefa sig að þessu verkefni. Svona næmir heilar sko. En sko barn sem að hefur aldrei séð bók, það er náttúrulega ekki líklegt til þess að læra tileinka sig það sem að í bókinni það er að segja bókstafir og allir virðingu fyrir sko iPadi og öllu þessu skjá dótið sko sem að mörg börn fá það sem er mikið svona myndefni að þá er í rauninni verið að ræna þau þessu sko að tileinka sér bókstafina og þegar þú tileinkaði bókstafi eins og þegar þú lærir að lesa þá ertu líka að sko þjálfa abstrakt hugsun og það er mjög mikilvægur eiginleiki og það er ekki til betri valdefling en að kenna barni að lesa. Og þá segja sumir en það ekki hlutverk skólanna og er ekki bara vont að börnin mæta sum full læs og margar sögur hef ég heyrt á læsum börnum sem mættu til leiks 5-6 ára gömul og leið eins og þau þyrftu bara að bíða eftir hinum árum saman og Já, ég þekki það nú ekki sko, ég bara sennilega treystir mig ekki til þess að svara þessu sko því að ég vinn ekki við þetta en ég get mér finnst það öfugsnúið ef við lítum svo á að það sé galli að barn sé orðið læst. Sammála því. Já, þetta er 5-6 ára. Heyrðu, þetta er nú búið að vera svona eins og verður nú oft stórmál út og suður og það er náttúrulega mér að kenna eins og alltaf að ég held aldrei fókus á eitt atriði nema stuttastund í einu en ég þakkaði nú Guðmundur Andri Tórsson fyrir að koma hér og svona hugsa málinu upp átt með mér bara svona kannski blá lokin við rættum það hérna áður en við kveiktum að upptöku að við fengum báðir í arf frá okkar heimilum þessa miklu áherslu að tala vel og skrifa rétt og svo framvegis og þetta var svona eins og ég nefndi í inngangnum þetta var keppikefli mér varst það fallegt í Mývatnssveitinni sko að þetta var leið fólksins til þess að ná máli efnin voru rýr fólk var í vondum sjálfsvirðingin fólk var í vondum fötum gatslitnum, það var aðeins í húsdýralykt og svo framvegis og það hefði ekki þótt fínt í á samkomum menningar elitunar en hvað hafði það á færi sínu? Jú, það gat ræktað íslenska tungu og það gerði það mikið lagt upp úr því eins og þú sagði mér að hefði verið á þínu heimili Ætli þessi tími sé horfinn eða Ég veit það ekki ég held að það sé nú bara mjög misjæmt og en ég held að allir foreldrar reyni að rækta með börnum sínum sjálfsvirðingu og efla þau á alla lönd og þar er stundum ekki að leita langt yfir skamt, það er stundum nóg að setjast bara niður með bók og lesa með barninu.
Við höfum það loka orðin. Kæra þakki fyrir komuna stöðu íslenskunnar. Takk fyrir mig, alltaf gaman að spjalla við þig. Takk fyrir. Og ég þakka ykkur líka, kæru hlustendur áhörfundur, fyrir samveruna í kvöld. Það búið að vera gaman að vera með ykkur eins og öll önnur kvöld hér á Samstöðinni. Takk fyrir að horfa og hlusta, takk fyrir að deila efni Samstöðurinnar, takk fyrir að styrkja okkur með því að fara inn á vefslúðuna samstöðin.is og haka þar við áskriftarhnappinn með því að skrolla aðeins niður, aðeins 2.750 krónur fyrir að halda í okkur lífi. Ef þið langar að auglýsa vöru eða þú þekkir auglýsendur sem vilja færa út kvíarnar, þá eru auglýsingarnar hjá okkur hræódýrar. Við erum ekki bara sjónvarp, við erum líka útvarp, við erum á alls konar öppum, YouTube, Facebook, út allt. Við höldum áfram að berjast fyrir þig. Ég heiti Björn Þorláksson, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.